Вистхуьлуш цхьа а ма вац. Со хезаш вуй, хаийтайша. Хезаш ву. Баркалла, Дела реза хуьлда. Маршалла ду шуьга массаьрга. Тишина ма йолчохь, ма дац дийца. Делера маршалла хуьлда, князь, суьйрдика а хуьлда. Бойсар, оча админ мин ву? Со ву, князь, админ. Хьан включить йина ду кхайи, мел хан яра хӀинца тахана? Яц, ица 7 даьлча, 3 минот ю. Цхьа чу вогӀу, ца вогӀу, вистхуьлу, ца хуьлу, хьовсуш ду-кх вай хьаллатийна, князь. Дистхилайша шайн луург. Аьлла долчо вистхилайша. Цхьа чу вогӀу хьожуш, хӀума дийр ду вай. О, Муслим ву гуш. Давненько, Муслим, тебя не видел. Мун деш ву, балха вай ахь? Бойсар, цхьа а тема объявить йина яц. Уже где-то 19 человек в чате. Кхин теманаш объявлять еш, иштта хӀума вай дан а ца до, хӀу ю иза, князь. Вай хӀинца, например, вай Ӏилма долуш волу стаг иштта цхьаъ чувала, Йо, антитеррор чу вагӀа, царна иштта, короче, как бы, как нейтральная площадка уьш къамел дар, цаьрга къамел дайтархьама, иштта йина ю вай хӀара. Ну, пока вай ваьш иштта шай, на свободную тему шай дистхуьлуш хӀума де, если цхьаъ чу багӀа, иштта хьан хӀу ола а хьаьжжина, иштта дистхир ду-кх вай. ТӀаккха дийцина дуй цара, кхайкхина вуй цхьа а? Вац, аса, короче, по пятницам хьаллатайо хӀара, массо меттехь дӀа а яьлла ду, пятницехь 19:00 по европейскому времени хьаллатор ю аьлла. ТӀаккха шайн по желанию хьан чу богӀур бу. Иштта, башха, иштта договор ма дац, предварительно тахана далале, селхана дала, иштта анонс раскидать еш ма яра. Дис мала нахана. Князь, хьо ма вара история хӀума дика кхеташ, цхьа история хӀума дийцина хӀун дара те, вай пайда яа дара, иза дика дара. Дийцуш, хӀиттуш, хӀун лаьа шуна? Хац, я-то больше привык слушать и адекватными людьми только общаться, спорить я суна дог ца догӀу уже. Не те годы и надоело уже за столько лет спорить, ругаться со всеми. Цундела шуна сайн хуург дуьйцур ду, эр ду. Оцу Украина чу дӀайоьдучу операци муха хета шуна цхьаьна? Ца хезара суна, легенда. Оцу Россия войскаш ма дуй украинский. Цара цхьа жима кусок йоккхуш ю цигахь, тило хуьлу. ХӀинца оцу движени тӀе цхьа 200-тысячная армия юй, Ӏеларе. Как раз нислури. Дика мощная группировка яри. Центр длительный дуй нападение дальше. Ядерный жизни тухур яц, ядерный тухахь, шайна ду царна иза. Любой Украинин атомный герз тухахь, шайна ца хуьлу царна иза. Массо метта царна хьан ца догӀу дӀовш шадерг. ТӀаккха цара дийр дац, уьш чисто войскаш чу тоьхча. Эксперт Маш вогӀийла. Деле маршо. Марш догӀийла, эксперт, Фридом. Кху чохь мел верг, ша верг, ТТ, кху чохь мел верг, марш догӀийла юха. ХӀун ду хьал, де лара дуй шу? Деле маршо. Турта ди аьлла, цхьа погоняло а елла, записать вина боху, так что, если что, со Делах тешаш ву шуна, масане хуьлу. Ца хууш нах хила а ма меги. Чисто нахана подтверждение еш де. Авете сурт тоха, авете сурт ца тоьхча. Хьан верза, хьо Аллахах тешаш ву бахахь, вела Дела а вициг. Хьан верзий, дӀаверзий бохуш, вайшимма къамел да, вайшимма къамел гена гӀур дац. Со Делах тешаш ву, хӀунда боху ахь? Аллах вуй ахь вуьйцург? Дела ву ас вуьйцург. ТӀаккха хьан бусалба вац. Цхьа а проблема яц. А Бог разве не един? Бог разве не един? Можно? Freedom. Freedom, хӀинца хьан нохчий вац эр ду цара, бусурба вацахь. Нет, а Бог разве не един? Обязательно между. Бог един и непобедим. Ерриг вселенная кхоьллинарг АллахӀ вала, милла вала, и бусалба вала, и милла вала, и ницкъ буй, и бу кхин Дела. И АллахӀ вала, АллахӀ вуй, и хӀуъа дала къинхетам бу, и ницкъ бу иза. ХӀукъ даллахь яхар хац сон, бусалба волчуьнга ассаламу Ӏалайкум ухча, ва рахматуллах. Марша долу, марша, фашист. Аша хетара, марша, марша. Нацист зашёл, фашист. Все вы не люди. Все вы не люди. Только я такой. Вот я бусуб, и всем бусуб даю салам. Как раз остальные не люди. Нацистская экспёрка. Да, да. Экспёрка. Да, поменяй букву. Букву поменяй. Там, секунда, дела, давай. Дена, освобождаешь. И цхьа тема юкъе. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Марша догӀийла юха шадерш. И хӀуй иза, и национальный тема, ши уьш ца йийцар дехар ду шуьга, къийсамалош. Чекхвалийтар вара, со вистхуьлуш вара, чекхволун со. И религиозный фашизм бохуш цхьа понятие ю-кх. Шайн болчо кхетам лур барий аша оцу хӀуманах? Ас пример ялор яра, пурба дечу бойсхар, цигахь, ма эр ду. Давайте разберём этот момент по запчастям. ХӀинца таханлерчу дийнахьа, представим, хьо президент хилийта пачхьалкхехь. Аш тӀара а ваьлла, короче, нах хьагулбина, нахе боху: «Ассаламу алейкум, бусулбачаьрга», аьлла, хьайн къамел а теттина, Дала аьтто бойла бусулбачеран аьлла, дӀавахана кхо. Вот представь себе картину такую. ТӀаккха бусулба боцурш ма бай хьан пачхьалкхехь. Церан коьрта чу хӀун догӀур ду? То есть неуважение ма еш ерг, проявить еш ерг. И цхьа нах вовшахкхетта хилча, чу а веана, цуьнан мила ву, мила ву ма ца хаьий цуьнан. Цо чу а веана, «Салам алейкум, бусулбачеран, Дала аьтто бойла бусулбачеран», аьлла, и йистхваьлла, и иза питана дина, йистхваьлла. ТӀаккха давайте рассуждать об этом. Нийса ду, дац, как лучше, как правильно будет. Атта поздороваться дича цхьа да оскорбить вийр вац, беттахь хир ду, мерзало хир ю. Гаранти ма яций, мила ву хууш ма даций, долуш, со наха юкъа ваьлча, тӀаккха иштта муха нисло и тӀаккха? Экспел, экспел, шун лаам хӀубба. Эксперт, но старый анекдот, тогда цхьа ресторан чу, кафе чу ваьлла хилла, чу волуш, «Салам алейкум», аьлла. Цхьаллица салам хьа ца эцна, тӀаккха шайн дагахь, шайн дегехь долийла ша аьлла, вахе шайн хӀуманаш хилла, тӀаккха цхьаъ тӀевеана. Накъост бехк ма билла, ас хьан салам хьаийцира хьуна, аьлла. Хьо дала ваӀа вос, аьлла цо. Иза дина хаттар ма дара, шайн долчо жоп лойша, религиозный фашизм, что это такое? Эдаккхий Freedom нохчий, религиозный фашизм, неуважение к остальным. Кхин случай йийцар яра ас, иштта диканехь вовшахкхетта, веана кхо, веана хӀинца. Шечун мара иккхинай, шечуьнга здороваться до цо дай. Вот так, такой-то случай был, я сейчас точно пересказать лур яц. То есть это проявление неуважения к остальным, понимаешь, даже на этом уровне. Шечуьнга маршалла, то есть диканиг ду цо кхайкхош, то есть буквально со кхетарг, со тӀаьхьакхиарг хӀун ду, шу сагатта ма де аша, ас шу бахамий, шу зударший, шу хӀуманна, шу даьхни кхечу соьх лечкъо оьшуш дац шуна, со мостагӀа вац шуна, боху цо. Вот, к одним людям, к определённым людям он говорит: я не враг ваш. А к остальным автоматом он подразумевает, что он враг. То есть уже питандуй, это и есть фашизм. Натуральный, религиозный фашизм. Да, конечно, там отдельно цхьа община валахьам, конечно, нормально. Уточнять дан ца деза, да. Салам алейкум, ва алейкум салам. Всё. А вот тут салам алейкум бусулбчу нах, это уже совсем другая история. Совсем кхин картина кхоллало цигахь. Ну, этим он не сказал, остальные мне враги. Салам алейкум, бусулба нах, вам мира, бусулба нах, бох, а бисанчан не мира. Ва алейкум салам. Хьажа, маршалла ду бакъ болу нохчашка. ТӀаккха къастабеш хуьлий ас нохчий? Къастош ву. Къастош ву. Вот правильно. Ну, ас иштта ала ма ца олу цкъа а. Ас маршалла ду, ларамца олий, вистхуьлу со массаьрга а. Суна башхо яц и мичча хьаннах тешаш волахь. Ну, тахана Общепринятый, хӀунда аьлча нах тайп-тайпана бу, тайп-тайпана къоман юкъахь хуьлучу аренца валахь, тем более цхьа юкъара лелаш дерг лело деза, а так шен чохь, шен кертахь, шен конкретно мила ву хууш хилчи. Опять же, къастар и нийса дац, всё равно къастар и вайга ца догӀу всё равно. Къастадеш болу нахе боху ас тӀаккха, ас и иштта аьлча тӀаккха автоматически сайна мостагӀий беш ма вуй со. Дера ву, логично, вроде бы. Как вообще правильно нужно здороваться? Или вообще стоит, нужно ли здороваться? Удивительно. А вы можете включить микрофон Мухаммаду? Почему его отключили? Он за языком не следит. Он фашист. И Мухаммад правоверный, ас Я не слышала, чтобы он Ас оскорблениями иштта, короче, цхьа хӀуманаш дуьйцуш ву иза дац тӀаккха. Хьуьлца провокацияш лелош и хӀуманаш вайна кху чохь оьшуш дац. Ас иза хьаллатор вара, иза юха а хьуьлу и цхьа оскорблять беш и хӀуманаш цо лелийча, юха а дӀавай оьзар ву иза дац. ТӀаккха шайн цхьа личный цхьана стагаца цхьа хӀума делахь, меллаша цуьнан зани лички чу а дахана, цхьа къасто йиш ю, а вуьш доккха чохь шу цхьана цхьа проблемаш а текхийна, короче, цхьа. Ну, гӀиллакхехь доцуш долу хӀуманаш хаза дац вайна юккъехь, дуй, сразу с оскорблениями чу гӀерташ, иштта къамел вай цхьаьна догӀур дац. Цу чу ма-валлара, шен юьхь Ӏама гайтаре, он мог бы нормально, да, общий салам делла, чу велла, ладоьгӀчхьана валаре, шега дош делча дош олуш. Но цо ван а ваьлла, къакъ аьлла, дӀа а даьккхина, къаста а беш, уже питане къамел долийра цо. То есть я не думаю, что ему можно слово давать. Ну, мне кажется, эта группа изначально провокационного характера, потому что здесь в первую очередь оскорбляют чувства верующих, и, соответственно, они будут злиться, оскорблять тоже в ответ. Что делать, если твои чувства верующих оскорбляют Чувство верующих оскорблять деш, и не цона чувство верующих вай оскорблять дуьйтур яц кху чохь, хӀара как бы нейтральная площадка. За тобой не раз я замечала, как ты поддерживаешь в основном сторону, когда оскорбляют религию ислам. Так что не надо. А религия... Соьга шариа. А нохчий, ой, у нас тут ещё один Буйсхар есть. Если вот, например, секунду, солдат. Сами сидите, оскорбляете. Инна, если смотри, я верю в чеченскую, хьо хезий? Слышишь меня? У вас какие-то двойные стандарты, получается. Алло, алло, слышишь? Да, я тебя слышу. Дай секунду, секунду, дай. Фрида, Бойсхар, она обращается к Бойсхару, она говорит, что Бойсхар этот канал, она, поэтому пусть они пообщаются. Вистхила, Фридом, вистхилийта, цо хӀун боху. Инна, смотри, ты сюда зашла и говоришь, что здесь какие-то чувства каких-то верующих оскорбляются. Я, например, чеченец, я верю в чеченского бога Делу, у меня есть чувство. И когда мне говорят, что его нет, тем самым человек оскорбляет мои чувства. Кто говорит, что нам с этим делать? Кто говорит, что его нету? Бог единый. Если мне, верующему чеченцу, насаждает арабского бога, это не оскорбление моих чеченских чувств? Что за глупости? Как понять арабского бога? Давай ещё раз, князь, собар дела. Смотри, я чеченец, нохчи ву со. Я верю в чеченского бога. У меня своё представление, понимание бога. Как понять чеченского бога? Ну, у меня вот своё национальное. Хорошо, давай я тебе, понимаешь, что такое национальное? Вот у меня есть своё национальное восприятие и вера в Бога. И что? Да. Дальше что? Ну, Всевышний, он же един, просто Аллах — имя Бога на арабском языке, нет? Всевышний, он один, там мы с этим мы согласны, но у меня есть своё восприятие этого Бога, у тебя своё это восприятие Бога. И как нам друг друга чувства не оскорбить, мне вот интересно. Фридом, оскорбление — это чеченец, чеченка насаждает чужого бога, когда есть свой бог, своя вера тысячелетия. И какие-то там 200-300 лет, и, допустим, 1500 лет какого-то арабского, мне 10 тысяч лет, который мой народ поклонялся Деле, и сидит сейчас, какое ещё дело там, это, какое это, сидит, умничает девчонка. Эксперт, можно тебе вопрос? Эксперт. Эксперт, ты здесь? Цхьа хӀума хатта мегий? Например, Ӏарбой бац уьш, нах бац аьлча, уьш борша нах яц аьлча, ас дин оскорблять деш хуьлий, например? Со бусулба ву, со ламаз, марха деш муссо ду сан, но Ӏарбой нах ца хета суна, например. Уьш борша ца хета суна. Ца хуьлу, хӀунда ца хуьлу, хаьий? Уьш борша хетарг борша ца хета суна, например. ТӀаккха со дин цхьа, суна къа ма дац, дуй? Хьуна цхьа а къа дац, хӀунда дац, хаьий хьуна? Элементарно, даже 100 лет назад хилла болу нохчий буй, уьш тахана, уьш иза нохчий бац уьш. 1500 лет назад хилла болу Ӏарбой, тахана болу Ӏарбой бац. Окхара цхьа Ӏарбой, цхьа Ӏарбой олуш дӀабуьйлу хӀорш дац. Но 1500 лет назад хиларг, тахана нах, это элементарно другой ду иза вообще. 80-е элементарно гӀазкхи зударий одеваться муха до хьажа СССР йолуш, тахана муха до хьажа. Полностью, ша ерг дац, полный менталитет, массо а поменяться. И цхьа Ӏарбой олий хьабаьхча дог эца дац. Цхьа Ӏарбой дин дуй, Ӏарбой дин дуй. Сан цхьа а Ӏарбой дин дац. Сан пайхамар цхьа стаг вуй, цунах теша а тешна со тӀаьхьаваьлла ву оцу цхьана стагана. Цхьа а арабский яц. И дин хьадогӀуш хенахь полностью оцу арабский, полностью церан менталитетана дуьхьал даьлла хьадеана ду и дин, цхьана стаго хьадеана ду и. Тхо цу цхьана стагах тешна, цунна тӀаьхьадевлла ду. Кхин цхьа а хӀума дац цигахь. Нахар, со жоп дала йиш ца хилара хьуна хаттар делахь, ло. Гуфи, цхьа ма алий ас хьоьга, эксперт, тӀаккха хоттур ду хьоьга. Ажан Гуфи, вайн нохчийн Дела а бен, кхин цхьа а пайхамарш хӀума йоцуш хьадаьхкина вай тысячелетие. ХӀунда даьхкина хаьий хьуна? Церан и арабаши 124 тысяч посланников Аллаха боху, пайхамарш хилла боху. Даже всё равно 120 тысяч вайчи, Шаьш мел тупица санна уьш, буьйхамаш санна уьш. Вайн цхьа а пайхамар, цхьа а Деле хӀума дац. Цундела вай цӀенна, вайн Ӏадаташ лелош, нохчалла лелош, адамалла лелош, хьадаьхкина ду, хьадогӀуш ду. А нам щас насаждают вот это, который тупиц, не 24, не 124, а 124 тысяч пророков. И всё равно тупицы остались. Суна со кхоьллина волу Далан ламаз дан а лаьа, марха кхаба а лаьа, сагӀина хӀума яла лаьа. Суна со кхоьллина волу Дала иштта сайн Ӏамал еш суна хӀума лело лаьа. Соьгара и дӀадаккха гӀертачий, короче, цхьа нахагара и дӀадаккха гӀертачий, иштта нах сан хӀунда тӀаьхьабойла ца хаьа суна. ХӀинца элементарно и Freedom вац, просто цхьа хӀума эр ду аса. Ша цхьа зе деш волу стаг вац, ша зе деш вуй, ца хууш зе деш ву иза. И дин дӀадалахь, примерно боху ас, вай цӀахь инзаре боьхалла яржар яра вай, дин дацахьара. Оцу дино хьо оцу боьхаллах сацавеш ву хьо. Примерно нехан йишин, хьайн накъостан йишин тӀе ца кховдарх, цхьа нехан цхьа йоӀ юй, цунна тӀе ца кховда хьоьга, ма кховда боху хьоьга, примерно боху ас. Вай дайша ма лелийний иза. Вай дайша ма ца лелийний иза бохуш дац. А какая разница, вай дайша, если вай дайшкахь телефон ца хилла элементарно, кхетий хьо? Телефон ца хилла. Дика ду, дика ду, ладугӀа, цхьа хӀума алийта. Дика ду. Собар дела, князь, цхьа 100 секунд мо хила дац. Пайхамар Мухьаммадо шен накъост вуй, шен уллера накъост, цунна йоӀ ялийна, 9 шо кхаьчча. Хаза гӀиллакх дуй и нохча юкъахь лелар долуш лелаш гӀиллакх дуй, хаттар дара вайга. Freedom, хӀинца цхьа тестостерон хӀун бохург ду ма хаьа, хаьа элементарно цхьа тестостерон бохург хаьа хьуна? Ца юьйту ас хьоьга. Хаза гӀиллакх дуй и боху ас. Сабарен, са тӀе вогӀу вай шиъ. Сабарен, хаза гӀиллакх дуй я дац ала тестостерон Ӏадайти? Просто хьуна хӀун ю ма хаьа, хаьа, сабарен, са тӀе вогӀу вай шиъ. 9 шо, цунна 9 шо хилли, ца хилли, это никто не знает, потому что даже если прямой Ӏайшо хьаьлли шен 9 шо хилла аьлла, цунна паспорт ца хилла, церан календарь ца хилла, церан цхьа хӀума ца хилла. Если ей сказали, сабарен, цӀа нагӀаш чекхвалта, если ей сказали, если ей сказали, Аллаху акбар. Если ей сказали, хьан оццул шо ду хьуна хьо пайхамарига йоьдучу хенахь аьлла, только тогда они могут это знать, кхетий хьо? Если даже мы возьмём тот факт, что примерно боху ас, ей было 9 лет, это уже был физически взрослый человек, кхетий хьо, психологически. Не надо её сравнивать тахана долу бераш санна. Физически, хӀун бераш, хьо хӀун дуьйцуш ву? Ас хьоьга боху, хьо а нохчо ву, со а нохчо ву. Вай шиъ ши накъост ву. Сан 50 шо ду, хьан 50 шо ду. Сан чохь 6 шо кхаьчча, 9 шо кхаьчча, йоӀ ю. Хьо со волчу чу а вогӀий, ахь олу соьга, суна хьан йоӀ еза, со хьан йоӀ еха веана. Нохча юкъахь лелаш гӀиллакх дуй и боху ас хьоьга, кхин хӀумма ца боху. Дуй я дац? Нохчаш юкъахь вайн и гӀиллакх лело Дала пурба делла вайн цигахь. Цхьа вай именно нохчаш царна вай ца лело. Ас пурба деллий, ца деллий ца боху. Ас хьоьга нохчаш леладеш дуй я дац боху. Нохчаш именно вайн гӀиллакхаш царна вай и хӀумаш ца леладо боху, ас ответ ма делла, кхин ответ деза. ХӀинца ахьа лун ас аьллачун ответ, хӀинца ахьа лун кхин гена ца волуш. ДӀадела и дин примерно боху ас. ДӀадела и. Дальше хӀинца сацавен и до галваьлларг. Сацавен шайн нехан йишина тӀе кховда гӀерташ верг. Суна дицделлера хьуна, дин хин дагадеа суна, Дела реза хуьлда хьуна дагадейтар. И нехан зудчунна тӀе ца кховдий, нехан хӀуманна тӀе ца кховдий, вайна юкъахь вай гӀиллакх ду. Ламасташ ду вай. ГӀиллакхаш ду вай. Тахана дас кӀанте, дедас шен кӀанте дӀа а луш, шен гӀиллакхаш леладеш хьадогӀуш нах ду вай, гӀиллакх бохуш долу хӀума ду вай. ВорхӀе дешкахь дуьйна хьадахьаш. Оцу хӀумано лардеш ду вай къам. Хьан исламо лардеш дац. Хьан исламо лардеш делахьара, вай девешин йоӀ яло мегаш хир яра, ден йишин йоӀ яло мегаш хир яра, ненан вешин, ненан йишин йоӀ яло мегаш хир яра. Накъосто шен накъост волчу чу а вахана, цунна 8 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча йоӀ яло мегаш, еха а, яло а мегаш хир яра, и лела а деш хьадогӀур дара вай. Вайгахь дац и, я хилла а дац, я хир дац. Сабарен, чохь примерно цхьаьна йоккхуш йоӀ ю примерно боху ас. До цхьа Лос-Анджелес, пример, Америке хьайогӀуш боьхалла ю, интернет ю, цхьа къаьхьа актёраш бу, актрисаш бу, инзаре хаза цхьа. Церан цара лелош йолу боьхалла яц, хаза ло-кх царна хета, цхьа чӀогӀа хета царна. Йохк хуьлуш ю те, объясняешь, сабар де боху ахь, хӀан-хӀа, иштта хила йиш яц, вай дайш, вай цара ма ца лелийна боху ахь иза. ТӀаккха цо боху хьоьга, вай дайшна телефонаш ца хилла хӀинца, хӀун де ша, телефонаш дӀа а яьккхи, Ӏе ша боху цо хьоьга. Муха объяснить дийр ду ахь цунна, хӀун мотивация ю цунна, и хӀума боьхалла ца лело? Кхетам буй, нохчий хилар, нохчий назваться дича доуш дац, хьо нохчий хьайн кхетамца нохчо вацахь. Хьан чохь хьалакхуьуш дуьйна, хьан жимий, воккхий долуш, гӀиллакх, гӀуллакх долуш, оьзда долуш, эхь, бехк долуш хьо кхуьуш ваций, хьо нохчо ма вац. ТӀаккха хьо нохчо хилча, хьуна определённый, короче, хьуна определённый тӀедохкуш обязанносташ ю, дозанаш ду дӀахӀиттеш. Цундела оцу бере олуш ду: хьажал, хӀара ма делахь, хьо нохчо вац хьуна хӀара дахь, ас сайн чохь олу и. ХӀара хьоьгара долий, хӀара нохчийчун хӀума дац хьуна, хӀара нохчочун мегаш дац хьуна. Нохчо, хӀара хӀума деш волу саг нохчий вац хьуна, хӀара хӀума хьайгара ма далийталахь, и нохчий вац хьуна олий, ас объяснить до, ас и шега дӀааьлча, соьх кхета а кхета. Freedom, цунна хӀун мотивация ю ала ахь, нохчи ву аьлча? Нохчи ву аьлча, вай дайша телефонаш ма ца хилла тӀаккха, телефонаш, самолёт тӀехь рейс тӀе хиъна дӀаваха йиш ма ца хилла, кхетий хьо? Дукха машенаш ма ца хилла, хӀун мотивация ю цунна? Не, гӀиллакхий, хьажалахь, хӀинца гӀиллакхий, гӀуллакхий дуьйцуш ду вай. ХӀинца хьо ты оттуда переключаешься на телефоны, там, на технику, на современный мир. Если таким образом разговаривать, смотри, если таким образом разговаривать, хьо бусалба динехь, хьо бусалба стаг велахь, хьан кефирский телефон дӀаяккха еза, кефирский машен дӀаяккха еза, кефирский медицина дӀаяккха еза, кефираш мел йина йолу хӀума дӀаяккха еза, пустыне дӀа а вахана, дальше, короче, хьайн пустынехь, короче, дера еза, дера еза. Хьуна ма атта ду, хьуна ма атта хета. То есть кефираш дина долу шадолу хӀума лелада, кефираш кхоьллина йолу цивилизацехь ваха лаьа хьуна, но и кефираш бу-кх, уьш боьха хӀумаш ю, но ас кондиционер латор ю сайн чохь кефиро йина йолу, ас Мерседес хохкар ю кефиро йина йолу. Ма хиллехь, со больнице гӀур ву, кефирский медицина юй, кефирский МРТ йоккхуьйтур ю ас, кефираш йина йолу МРТ аппарат. Кефирский молханаш молур ду ас, вала ца вала, со цомгуш хилча. Шадолу кефираш мел дина долу хӀума суна мегаш ма дуй, а со цхьа паразит ю, который пользуется тем, что умные, нормальные люди создали и создают эту цивилизацию. А я паразит такой, но я считаю, что вот это тело, на котором я паразитирую, оно гнилое, оно плохое. А я вот хороший паразит. Я пользуюсь всеми благами, но я паразит, я хороший. А вот это тело, которое создало всё это, вот это оно гнилое, и поэтому его надо уничтожить. Иштта логика ю-кх шу. Князь, хезна. Бехк ма билла, сан эмоционально вистхила къинтӀера довла. Дин чохь дукха оцу динаца связанный именно арабский культура, дукха хӀуманаш ду цу юкъе. Уьш а хьуна туса муха ло, и цхьа а хала хӀума дац иза. Тахана, например, вай хӀинца вай культура ю-кх вай, вай гӀиллакх ду-кх вай, дин тахана арабский хьадена делахь а, ну, гӀиллакх вай ду-кх вай. То же самое, иштта и гӀиллакх дуй, оцу и арабаш буй, церан оцу керст арабий а ду. Кхетий, оцу бусалбачун долу Ӏадат дуй оцу, то есть оцу вукхуьнан а ду, и керст волу. Вообще, может, атеистом он быть, но национальности араб, то есть то те же самые традиции у этого же, кхетий, церан хьарам дац иза. ХӀинца оцу юкъахь дукха гӀурт буй къуьйсуш болу, ва иза важа бохуш долу. Церан царна хӀунда мега иза тӀаккха, вайна хӀунда ца мегаш ду? Ничего себе, там, примерно. Дукха хӀуманаш ма дуй цигахь, хьежа волавелча дуй, там, цу шинне мегаш дерг, ничего себе, вай шинне хӀунда ца мегаш ду? Чем вай, там, церан гӀиллакх, например, Оцу керстано, оцу керстани, оцу вукху, оцу керста араби ма дуй, оцу бусалба араби долу, цац долу гӀиллакхаш. Святой хеташ долу дин чохь. Святой хеташ дин чохь хилча, то есть они не должны поддерживаться до дехьара деш буй христианский арабаш. Или уьш цхьана бусалба буй, что ли? Хетий? Иштта и вай гӀиллакхаш латтош дерг хӀара дин ду. И вай гӀиллакхаш латтош дерг хӀара дин ду на самом-то деле, дуй. Цхьанна ден ца лаьа примерно тахана хьо дальше лийр валахьа, цигахь дальше конец юй боху аш, цигахь дальше жизнь яц боху. Суна хӀун мотивация ю тахана сайн луъург хьан ца леладан примерно боху ас. Ты мне говоришь. Цхьана дега Дела ма теша. Дела вазло теша, шен луъург Делах теша, шен ца луучо шен луъург ма де. Хьо лаьтта гӀоьлча цига гур ду. Са бала бац, наха а леладора аьлла. Делах теша, теша мегар ду, шен ма лу, я не против. Freedom, хеза? Бачи бази. Freedom. Цхьа хаттар лур дара сан. Хезаш вуй? Хезаш ву, марша вогӀу. Хеза, марша вогӀу. Freedom, Адам хилла аьлла тешаш вуй хьо дуьххьара стаг? Адам, я считаю, это аллегория, Адам, Хава. Но это не физически, ладуан, не физические люди, а это представление о человеке или человечность, иштта эр ду ас. Ну, дуьххьара адам муьлханиг хилла аьлла хета хьуна? Хьайн цхьа хӀума тӀе вогӀур ма веза, цхьа операци деш хӀума хила ма деза. Научный хьо хӀинца и хӀума талла волавелча, хи чуьра хьалайолу-кх, короче, млекопитающие олу цунах, те, кто живут на земле. И в процессе эволюции, да, жоп луш ма ву со, сан ваша. И в процессе эволюции сформировался человек, иштта Дала кхоьллина-кх. Ну, кхета со кхоьллина, просто мила хилла аьлла, цӀе яьккхина хӀара хилла, я цхьаъ хилла, шиъ хилла, хӀун аьлла хета хьуна, цхьа бух буй? Цхьаъ, шиъ ца хилла, дуккха а нах хилла тайп-тайпана, кхолбелла они. В процессе эволюции создаться дина-кх цу наха. Цивилизаци, планета шайга тахана хиндом харцлуьйш вац, дукха хӀума да хиндом харцлуьйш, вообще прав полностью почти массо а хӀуманна тӀехь. Но цхьа хӀума боху ду тахана цу френдомо бохуш дерг, абсолютно простой хӀума ду иза, дӀалаьцна доккха хӀума ца деза. Хьо религи чу гӀолла Ӏача, хьо мичча а Ӏача, Дала кхоьллина хӀара дуй гуш ду, хӀара шера вселенная, хӀара солнечная система. Ну, то есть, цхьа фантастический хӀуманаш дац, Дала иштта дина-кх вай, да, дина, иштта вай хӀун хуьлу а хьош, иштта хьайохуш ю хӀара процесс жизни, вайл хьалха цхьа къинаш хилла, цхьа яккхий костиш карайо, или цхьа яккхий пирамидаш хета, вайл там кхечу агӀор мо прогресс йолуш, кхечу агӀор технологиш йолуш, кхечу агӀор мотивациш йолуш, уьш дӀадевлла, вай девлла, иштта хьайохуш ю хӀара жизненный процесс. Суна-м ца, ва иштта, хӀан-хӀа, дац бохуш, ва сага явна Ӏовдал ву, Дала кхоьллина дуй гуш дац хьуна. Ну, то есть, Дала кхоьллина дуй бохуш хоьттуш ма вац со. А? Дала кхоьллина дуй бохуш хоьттуш ма вац со. Вообще, адам хьакхоьллина хоьттуш вац со. И адам хьакхоьллина, и Дела мила ву, адам хьакхоьллина ца боху. Просто адам, первый адам хилла аьлла теша, ца теша боху, слушай, ца теша боху, всё. Да, всё, дӀадаьлла, и ца теша, хӀун дийр ду вай? ХӀума дийр ца боху, хӀара цунга хӀума довр дац, хилла хилла даьлла. Тете. Хезаш ву. Айла хокхула. 124 тысяч пайхамар хилла. И хьадис кхин ма дала дела, достоверно дац хьуна. Хилла боху. Хилла аьлча, хилла боху. Достоверно дац хьуна, кхин ма дала дела. Но достоверно хӀун ду дийца хьуна хаьа? Достоверно дуккха ду, а дийца волахь вайшинна. Туьар дац? Ну, уьш мел хилла тӀаккха итоге 124 тысячи ца хилла, уьш мел хилла? Бусалба динехь, и церан количество упоминаться, что шадолу хьадисаш, слабый хьадисаш ду, достоверно цхьа хӀума деана дац царах лаьцна. Дала единственное Къуръан чу хьахийнарг хӀун ду царах лаьцна? Ша царах хьахийнарш бу, ца хьахийнарш бу аьлла дукха. И хӀума ду-кх царах лаьцна. Количество юьйцуш яц цхьана меттехь, хӀоккхул хилла аьлла. ТӀаккха хӀинца ван имаме хаттахь, цо 124 тысячи вара эр ду аьлла бахара хӀокхарна, но хӀара бакъ дац. Иштта боху, вуьшта боху бохуш, уьш массарна а хаа хууш дуьйцучохь лаьтташ долу, хӀун оцунах цифр ду-кх. 124 тысячи. Цифраш дуккха, дуккха даьржина хьадисаш вообще достоверно доцуш. ХӀинца хьо волчу достоверно дац олуш саггам ца хезна. Хезар дон шорта, дукха хӀума хезар дац ма дахар. Сиха ма ву. Хьо чохь цхьа масийтта стаг варх, нохчаллингахь оьзда луьйна, овшах, дин тӀе кхийда мегар дац, ша бен лара ма безий бохуш. И антитеррор чохь волчу хенахь цхьаммо аш цуьнга олуш ца хезна, суна цӀанца боьхамаш ма дийца, дин тӀе ма кхийда, оьздангалла дийца къамел дийца, цуьнга хӀунда ца олуш? Цо боьхамаш дуьйцу. Тата, сийна цӀе юха цо ешиг, сийна цӀе юха цо ешиг. Ас али цо хӀун дуьйцу, чохь церан группе чохь антитеррор, Аллах веш Дела вай, бакъ ма ду иза. Цхьанна нанна туьйхира оцу Вован, мила и цхьа русский салаф аьлла, цхьа накъост ву. Цхьанна дас, оцу чохь иза и Тесла вара, ша верг вара, цхьанна дас ца элира, ва сабар де, вай нохчи ма ду, вай нана муха ю аьлла, цхьанна дас ца элира. Галла, цкъа цо нанна олуш, дена олуш хезна дац, суна салаф ву аьлла боху ас. Салаф ву аьлла. Гази, ца гази али, алам олу цо, салаф ву боху аса, цо гази, ца гази боху, аьлла хир дац цо, бакъ дац цуьнан, цо иштта хӀумаш ца лело ду цо, нанна ца дет цо. Нанна ца дет цо, ма дийца хьаш ду цо. Цкъа дуьйцу ца гӀо, цкъа дуьйцу ца гӀо. Алло, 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 алло. Собар, собар, собар. Тата, собар. Гуфи, цӀеллигца, лауреат, салаф, вини вала, дана, нана, дана, хьахида, цӀа. Тебя он может обозвать и Газа, и но никогда он не позволял себе родителей трогать. Цундела хабарш ма йийца оча. Ладно, это всё закрыто. ТТ, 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 хьажа, Адам, Хьава, уьш хала ца хала бохуш хоьттуш вара. Хорошо, были, хуьлуьйту вай уьш дац. Родили они двух сынов. Ну, я продолжить решил. Ну, да, хорошо. Каина, Авеля там родили. Каин убил Авеля, потом там ещё третьего сына родили. А дальше-то как они размножались, как народ-то пошёл? Хьо теша ца хилча, вай дийцина смысл ма яц. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Хьан верси, хьан верси йийца, теша ца хилча. Хьан верси йийца, нах, шуьга ма йийца, нах йийца хьан верси. Сан мила сан верси йийца, ца йийца. Там ала мега. Ва хьайн хуург дийца, хьайн хуург дийца, хаа лаьара кху дуьйна, иштта муха ду те, сан ниса ца хеза. Там ала тас ме дона, дигивар. Хьажаш, я антитеррорист, короче, да, ца хьедо. Наса бохуш, амма иза антитеррорист. Хьан да ю иза, хьан да ю важа, къотӀалла иза бохуш тхуна. Цунна только да, хьайна цхьа ма, цу цхьа вошум да дац. Пич ма Салаф вар вай вуьйцург. Салаф вар вай вийцинарг, антитеррор вацара. А тӀе Абу. Антитеррор, антитеррор, любой ма хьайна. Мухаммед, антитеррор вуьйцуш вацара, салаф вуьйцуш вара, а тӀе хӀинца. Салаф боху ца суна, салаф-малаф, но цо хӀун дуьйцу хаьа суна. Антитеррор. Цо дуьйцу вай, а, окхуьниг дуьйцу. Цо ма-дарра дуьйцу, кхин цӀахь ца дуьйцург дац, кхин цӀахь ца дуьйцург, цо ма-дарра хьан дуьйцу. ХӀинца хьоьга хоьтту, хьайн хууш дерг, хьайн хууш дерг дуьне хьан дийцахь аш дуьйна. Ахьа дуьйцуш дац. Цо пич бу. Цо хьан дуьйцу? Цо пич бу. Цо пич боттахь, цо дийца ма дуьйцу шен хӀуъа хьан дуьйцу. Цо пич бу ала бе, гучудаккха? Гучудаккха? Тысячи раз. Кхета, وكذلك أنزلناه حكما عربيا боху. Закон на арабском языке ду боху, боху. Ду боху, Ӏарбошна даийтина боху. ХӀаъ, закон для арабов ду бохуш, пич ю. И, وكذلك пич хӀунда ю? ХӀунда ю, хьан ладогӀалахь, кхин тӀаьхьа вогӀу. وكذلك أنزلناه حكما للقوم العربية хила дезаш ду, для арабского народа или для арабов хуьлуш, хетий? Пич бу чу цигахь вахий дон. Цигахь дац для арабов. Абу, арабский дуьйцу хьан я балаш? КӀентий, сабар дайша, бойсхар, хьоьга цхьа хӀума хаттийтахьа соьга. Валлахь, нах дуьйна 24 часа на 7 шайн чаташ чохь дуьйна, къамелаш деш, Ӏаш нах бу уьш. Мича вахчий вахча хуьлу, короче, вист ца хуьлуьйту, цхьа жима, короче. Вот амал кхачийна кхара, ба я? Валлахь, Адам, хьо массо а меттехь. ХӀун ю иза? Маршалла ду массаьрга. Маршалла ду массаьрга. Дика бехк бабил, дӀавоьду да, хадике. ДӀа ма во, но нахе ло микрофон. Всё хорошо, дика ду, Ӏатайру. Давай. Ва алейкум ассалам, дерриша а марша догӀийла юха, бехк ма билла хӀун ю вара. Цара оцу чохь дехьа чаташ чохь хиларе иза, Вай хӀара по пятницам 19:00 по европейскому времени иштта хьаллатор ю аьлла, массо а меттехь иштта дӀа аьлла ду шайна луург. Хьан чу веана, короче, вай жим-жим иштта дӀадистхуьлуш. Дика ду аш чу баьхкина, аш чу баьхкича хаза, Вайсхар, маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀун яра? Цхьа хӀума хатта мегар дарий? Цхьа хӀума дуьйцуш хилча, сабар дан мегар дарий ахь уьш? Ца хазара суна, бехк ма билла. Бехк хӀума дац. ХӀун яра, иштта цхьа пятницехь мукъана иштта цхьа вовшийн дӀа схьа а волуш хилча дика-м хир дара, цхьана тобано. Нийса ду, нийса ду. Ния микрофон хьалатеш, хьалаш, шу мумбар чу ба. Разгоняться деш дар, разгоняться деш дар, только чу да свободный микрофон, да, свободная тема. Иштта. Знакомство. СМ, вистхила, микрофон хьенниг ю латуйча. Оцу антитеррорцийн хабар дуьйцучарна, оцу чу а веана, так, например, на боху, хӀинца харцдерг дуьйцу боху, хьажал, примерно, хьажал, хьоьга ладуьйгӀу ас. А харцдерг дуьйцу боху цо. Ладно. Давай встретиться дина, давай Ӏу меттахь, Ӏу меттахь. ДӀо цхьа дӀавали, хьаяли бохуш, чу а ца гӀерташ, эмоцеш Ӏадийтина, с холодной головой дуй, болх беш. Легенда. Доказывать дайш хӀума дац иза. Вала, Ӏу меттахь харцдерг дийцар, анти, собар де олуш. Легенда, легенда, сабар де. Да, СМ ма вара цхьа хӀума ала, ши цхьа раз, раз, да, да. И цхьа о третьем лице, короче, цхьа хӀу олу цунах, о других людях. Давайте не будем обсуждать личности другие. Тем более в их отсутствии. Легенда, Анис, бо, хьовсал, сан метте за канал ду шуна, Альтанета 92 аьлла. Чу хьадуьйла, пожалуйста, сайн цхьа накъост валош, шен цхьа накъост волуш хьавол вай. Честно дуй, цуьнга къамел дойтуш, вай а къамел деш, къамел деза-кх. Хьавалойш. Цуьнан чат чу ван, цуьнга дӀа а воуьйтуш, хетий хьо, цуьнга обзывать воуьйтуш, цуьнан балаган йийр яц. Ва хӀара чат юха цу гӀуллакхана, но меттачу хьавал, хӀара хӀо чат чу гӀуллакх дац, сан чат чу хьавал. Хир ду да, хӀорш дӀа микрофон, дӀа деш дон кху чу хьай хӀума. Абсолютно проблема, я. ХӀунчул дика сан чу хьавал. Абу Мал, тен юш я. И тхуна хьан юш я, лан чат йинаш. Хьуна юш я, та чу гӀай царца дийца? Хьо мал гӀирчу воча сом ца кхийта. Уьш ца хилча, хьажал, хьо ца эша, хьо Ӏад ийчан ваьлла, уьш хӀоч хӀочун бац. Аса хатта ду, бо, хьо ца уьш, хьо Ӏад ийчан ваьлла. Дика ду, СМ хӀу бо хьовсутийша дуккха хана. Со вистхилийтайша, бехк ма биллайша. Абу Мухьаммад, а эли иза, ю хӀинца хьалхо оцу цхьана йоӀа элира, ИНН яра иза, мила яра иза. ХӀокху чохь, видимо, дош ца ло элира цо, я, короче, дӀавой элира цо. Иза бакъ дац. Вай кхуза а, диуза а хӀара йина хӀара эфир. Вай деш хенахь хӀун до, иштта ши стаг билгал а ваьлла, цара къамел дечу хенахь, вукхеран микрофонаш дӀа а йой, цаьрга къамел дойту, йо цхьа вовши перебивать веш, цхьа вовши, цхьа девнаш дохуш, вовши дош ца луш, иштта вариант елчи, короче, ши цхьаьний дӀавой, или цхьаъ дӀа а вой, важа вистхуьлийта, йо важа хьалалатой, важа дӀавой, иштта цхьа нийсо ян гӀерта вай, короче, массо а хӀума нис ца лучух тера ду, дехьарчара а бехкаш боху, сехьарчара а бехкаш боху, короче, цхьа дукха чӀогӀа иштта цхьа, дукха даздайкхи кхин иштта цхьа бехкаш ца дохуш дац. Иштта хӀума дайтайша вайга, цхьа уьттаренний гамонний. Может, ненамеренно, не знаю, может, ненамеренно деш, может, и антитеррор вадан хуьлуш деш хир ду. Ца хаьа суна, может, цуьнга хьахир ву, Аллах дика а ийца ба вай. Ас боху, хӀун ду дона? Ам, и дийцина а ваьлла, ша дийцина ваьлла а волуш, вай жоп тур велчарахь. Со ваьлла а вац, цуьнца со бади, дӀа а вай, юкъа лелош стаг уркегош, болуша дона, и дӀа ца вой, дукхахвала дона, Абу Джаъфар дӀавой, дин дуьйцу дукхахвала дӀавой уьш. Предвзятый йолуш санна го хӀара со стороны. Абу Мухьаммад, иштта ма дийца, ма дац. Иштта дийцчи, Абу Мухьаммад, иштта дийцчи, цхьа проиграть дина, цхьа ущемлённый волуш санна, и позицию ма лаца, ваша, буквально. Даже иштта хилчи. Ма ущемлённый дац, да, мол, а проигравший дац, сайна хетарг дуй, сайна гуш дерг боху. Цхьана агӀорара а хилла и бехкаш дохуш, вукху агӀорара а хилла и бехкаш дохуш дац, ас шуьга маситтаза а дӀа а беана, со чохь мизан терза а хӀоттийна, цхьа гуттар а чӀогӀа справедливость ца яло, но вай ницкъ кхочуш кепаре, вай ницкъ кхочуш барамехь, вай деш ду иза, цхьа бехкаш ца дохуш, вай кегий дацара иштта, короче, дистхилайша, Делан дайша. Бойса, хьоьга бехк дохуш вац ахьа. Цо хӀокху йийр ву аьлча, ас сайн хӀокху ца а дера, сайн мнение дӀабоху. ХӀета хьоьга бехк баккхарч, хьо юьхьӀаьржо тухуш вац со. Не лаьа, со бава, хи ма ца боху. Хьавула алаш антитеррорига, цуна васига, вай чачу. Аша вовшашца къамел дичи, иштта и хьо волччиги чу веачи, и волччиги чу вахчи, вай кхин против долуш хӀумма даци, иза антитеррорса а, кхечара ша дӀавой а боху. Иштта и долу дела, короче, ас нейтральный площадке чу вогӀур вара хьо аьлла, антитеррорига а аьлла ас дац, кхиболчаьрга а боху ас дац, вайга долуш дерг нийса хетачу агӀор иштта дан а гӀерташ лелаш ду вай, нийса кхетачу агӀор вай. ЧӀогӀа интересно хир дара, дика хир дара, брат, валлахӀи хир дара. ЛадугӀа интерес, ола а дугӀур дара. Интересно хир дара. Чисто эмоцеш дӀаяхьа, шиммо, чисто с холодной головой дуй, шайшин теорему доказывать деш, чисто шайшин хьа а дуьйш. ТӀаккха ладугӀа дог догӀур дара, интересно хир дара иза. Да не, ну, это же например, вот он, Абу Мухаммад личной жизни, антитеррор личной жизни интересно ма яц вайн. Вай юкъара хӀума ду цхьа, бала бу, сингаттам бу, иштта цхьа хӀуманна арадо лелаш ду вай. Цундела иштта цхьа. Алла, ас тӀехь совца а совцуша, кхетам вовше билгал боккхуш. Бакъдолчунна тӀекхаьчча, мела а. НеӀ каро там бар вайн, цхьа жимма собаре хилча, да, цхьа тӀехула хьеший, буххула хьеший хӀумаш ца лелош. Аьтто бала. Ассаламу Ӏалайкум, я салам, маршалла дуккха бусулбачу нахе. ХӀун массанхьа могуш хьайла дой шу. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам. Делера салам маршалла хила. Шу а догӀийла дерриш. Дела, хӀокху чохь. Марша вогӀийла. ХӀокху чохь вай ган даиме къамел дахьа. Цхьа хӀун ю вара, сайна гуш дерг боху со стороны. Цхьанна группе чу а ваьлла, цхьанна группе чу а вист хилла, цаьрга ладегӀа а вац со, иштта хӀокху чохь цаьнга, иштта оцу антитеррориг ла а доьгӀна ас. Иза цхьанна хӀуманах кхета лууш вац, и сомнение ю шуна ас юьйцург. Кхета лууш вац иза, хӀун аьлла ша цхьа вон болх, хӀун аьлла цхьа боьха лержор яра сан, иштта цхьа хӀумаш лехьа а деш, цхьа хӀумаш ду оцу стага дуьйцург. ТӀаккха шега хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду аьлла шена и цхьа нийса агӀо дӀайийцича, цунах кхета лууш вац иза, цунах пайда эца йина группанаш ю аьлла ца хета суна, цо и санна болу цуьнан тобанах болчу наха. Вай а вай хӀораммо ша Ӏаш шига доӀанаш деш хета, бусулба нах нисбе бохуш, доӀанаш деш дӀа Ӏе деза кхой. Суна лично, суна интересно, да? И нис, не, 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 хьажуш кӀентий. Самый бессмысленный спор — это исто верующий человек. Никто в истории, никто не переубедил друг друга. Цундела, хӀун олу цунах, со Делах тешаш накъост ву со. И сан внутренний, сан переживанеш ю уьш, сан ощущенеш ю уьш. Я их не могу другому человеку взять и, короче, сделать так, чтобы он тоже, короче, как бы душа, так же уверовал, как я, валли. Ну да, короче. Цхьа да вац суна хьаетарехь, берге бу теша. Не, бац, бац. Не, къамелц гуш ду. Бусалба динехь собар де, бусалба динехь, бусалба дин тӀекхуьучу бохуш дуй, давай, пускай, хӀокху кӀант ваша аьлла боху, тахана давай. Хьажа, собар де, йо, алло, алло. Алло, алло, цхьа ши дош аьлча, тоьаш дара дуьйхьа, ваха ца луш. Хьажа, хӀун олу цунах, хьо, если ты даже, не знаю, короче, веришь какому-то Будде, неважно, если в тебе есть что-то духовное, короче, этот стержень, если в тебе есть, то ты не будешь вот такие разговоры вести, кхетий, осуждать дийр дац хьуна, инкарлонаш йийр яц. Дуьнен тӀехь болу нах, кхин группам лиц. Точка, точка, ахь вовшах кхета со. Валлахи, ахь вовшах кхета со. Цундела здесь верующий бохуш вай сан. Верующий человек духовно как бы немножко кто имеет стержень внутри. 24 часа на 7, короче, сидеть и осуждать какую-либо там группу, неважно, мусульман, христиан, короче, и хьагӀ чу а яьллина, иштта вехар вац и стаг. Нохчо вехар вац. Нохчо антитеррор ву-кх ахь вуьйцург, антитеррор ву-кх ахь вуьйцург. И саннарш бу, иза а ву. ХӀун олу цунах, и ас лелош делахь, со а ву. Бе яц цунах. Цунна меттиг йолуш и боху шаьш, аьлла боху цунна, давай, короче, дуьйцу вай. Давай цо харцдерг дуьйций. Полностью цхьа хала хӀума дац иза, тахана хьан вон харцдерг дуьйцу, хала хӀума ду, хала хӀума ду. И хӀума тӀелоцуш ма вац иза, и хӀума тӀелоцуш ма вац. Точка, цхьа масал да дойту ахь цуьнан, сан 5 секунд, аса суна намус, хьарлан. Дайон, шу эфирехь, хьукман арабийян бохуш дерг. Любой тафсир хьадели, боху антитеррор, любой тафсир хьадели. Цигахь маьӀна хӀун ду хьажан суна эли нохчийн маттахь. Ша хьадиллина, ниспослан на арабском языке хьадийци цо иза. Цу юкъе 5 минот яла юха Ӏарбой хьукм ду иза бохуш дуьйцу иза. Кхетий, бакъо езаш стаг и хӀума ца лела ду аьлла хета суна. Те, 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 а чӀогӀа нийса хилира. Абу Мухьаммад. Цхьа шо, цхьа ма, цхьа шо, да? То же самое, иштта признать. И так, цунна доказать, цунна ца долуш, так, доказать, да, дин, а цхьа шо хьал доказать дина цунна, хӀинца доказать, даим доказать деш цунна, на новую наживку рассчитывать деш бакъо лоьхуш вац. ХӀун дина ша дона, мир дика элари, ша хӀун дина, короче, новкъа луьйра ца хууш, цхьа зацепляться деш, исковырять деш, искажать деш, цхьа хӀумаш йовш стаг вуй. А Меркел тоьхча, соьга признать ду со, кхана опять же хечун иза дуьйш хӀу. Цхьа таг чай деза суна. Кхин цхьа а ма дара, са боху, Абу Мухьаммад, цхьа дош чекхволу, хьан лугӀа до. А хьалани. Нохчалла юьйцахь. Иггар хьалха, хӀокху чохь болчарна масийтта стага либо пуьчаш битта, либо цуьнан эфире ладоьгӀна вац, цо чу чохь Делан а боьхамаш дуьйцу со, пайхамаран а боьхамаш дуьйцу со. Хьо чу ваьллачунна а боьхамаш дуьйцу со, хьо либо эфире хила вац, хьо либо харцдерг дуьйцуш ву. ШолгӀа нохчалла ю бахьа. Нохчалла муха хуьлу? Во-первых, боьхамаш дуьйцу нохчалла яц хьуна. ЦӀена а боьха, майра меттиг, беркате меттигаш хьаийца. ШолгӀа, аз а хийцина, шайга хийцина, хьуна чохь еза дара, иза а нохчалла яц хьуна. Со нохчалла лелош меттиг йийца, чӀогӀа интересно дара, со мичахь йитеш и нохчалла, а массара а кху чохь юьйцуш дац, Дийцари, и хьадис хӀума дийцари, и Ӏарби хӀума ду, и ацунна реза ду тхо. Тай, тай, соьга бахьа, ас ца боху, нохчалла, цуьнан нохчалла хьаза бац, цуьнан дегӀаца дац. Ас ца боху нохчалла лелош. Трубачалла хабар дуьйцуш, нохчалла дац. Бахьа, нохчаллица доьрзур ду вай, нохчаллица доьрзур ду вай бахьа цо. Дика ду, тхо доьрзур ду. Но хьан нохчалла охьайиллина я ма яц цхьана метте ахь тхуна, хьайийца кхетий хьо. Хьо нохчалла, хьо дика ду бахьа. Смотри, нохчалла ма яри, Зударий идбар, примерно боху, масалан. Тептар дац нохчалла тӀехь йолуш, хьагайта ала, тептар вай. Дац тептар, хьан нохчи бу бохуш ма вари, арабы. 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 Примерно, масалан. Арабы, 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 арабы. Да, арабский части, Абу Мухаммад, арабский части, Freedom, Хьо нохчийн хабар дийций туш, араб, шара доли, лешай, Князь, князь, хьо воккха стаг ву, хьо воккха стаг ву, короче. ЧӀогӀа, чӀогӀа ледара къамел ду хьуна, хӀинца деш. Дела, дела, ас дуьйцу, сон ца хилча, хӀун юьйцуш ду, арабский мотт буьйцу, ас дуьйцу. Хьо ледара къамел деш ву, хьо ледара къамел деш ву, хьо товш дац. Нохчо, нохчо, нохчо маьрша, сабарне, сабарне, алита, нохчо маьрша хила везаш ву, хьагӀех, ямартлонах, тешнабехках, завистех, и массо а боьха йолу ойланах маьрша хила везаш ву. Антитеррор хӀунда вац маьрша? Антитеррор хӀунда вац маьрша? Сабарне, сабарне, со дуьйцуш вара со. Князь, хьо маьрша вац, хьан даг чохь хьагӀ ю. Хьо иза хьагӀий лай ву. Ахь суна бехк ма билла. Ну, иштта ду. Хьан хенахь, тебе это с возрастом не соответствует такое. Мегар дара, боккъала доккха дегӀар дара. Я, надеюсь, буду хайран. Ты хоть сам понимаешь, что говоришь. Ты понимаешь, когда ты говоришь «нохчий бабу», ой, чё, боже, и ёрничать, да, и ты понимаешь, когда ты себя так ведёшь? Ты это нормальным считаешь вообще? Так, мегар дарий ас? Пусть что дог ца дора суна ду, десант. Князь, князь, хази. Ло цхьа арахь лаьтташ болу богӀам бац. Цуьнан тӀе а вон хьо хӀокхахь хӀунда лаьтташ бу бахар, гӀоле доккху, да, цхьа хӀума объяснить дан гӀертачул дуй. Ва объясни, мы, я Дела слушаю лично тебя. Манис эле, дела манис эле. Болтает, сам не знает что. Вообще, цхьа пусто хӀума шуьйцу аш хӀокху нахаста. Он обидел. В чате обижает. Мегар дарий, бисмилла. Евродоллар, как ты? Нормально всё у тебя? Точка, не фонтан, но брызги есть. Шуьгахь цхьа нохчалла дац? Давай, давай, давай. Бехк ма биллаш, бехк ма биллаш, дукха дагӀаш, цхьа хӀума хаттийтийша. Леладеш долу дин дахьаш веана пайхамар Ӏарбо ву. Аша леладеш долу священный ду бохуш долу тептар Ӏарбошна даийтина, Ӏарбой маттахь даийтина судебник ю. Аша хьажа цӀа доьлхуш, аша шу святой меттиг Ӏарбоши латта тӀехь Ӏарбой меттиг ю. ХӀун ду цигахь нохчий, сан хаттар дара-кх. Муьлхачу меттехь хилийта лаьара хьуна, ахь къобал дийр долуш, нохчашкахь хилийта лаьара хьуна? Назрани. Китайхь хилийта лаьара хьуна, Китайца дукха ма буй, ахь къобал дийр дара, сан Ӏовдал ца хета хьуна, Дела да. Вай, сан хета дера, хьажа, хьажа, сабар де. Допустим, Индия Ӏаш индуш бу-кх. Шай Делах тешар, шай та. Оксфорде гӀур вара дийш нохчо или Хасавюрт колледже гӀур вара. Ас цхьа шайга цхьа хаттар дича, короче, цхьа вообще цхьа кхечу агӀор дӀа ма доьлху шу. Не, ца доьлху. Аш боху, и Ӏарбой дац боху аш, собар дайша, аш и Ӏарбой хӀума дац боху. Вай Ӏарбой маттахь яздина а долуш, Ӏарбошна доссана а долуш, пайхамар Ӏарбо а волуш, Ӏарбоша йоккхуш йолу Делан цӀе именно иштта бен ма йоккхийла аш аьлла а долуш, охьадиллина долу хӀума Ӏарбой маттахь, Ӏарбошна, Ӏарбо пайхамаро, святой меттиг Ӏарбоши а йолуш, охьадиллина долу хӀума Ӏарбой дац муха боху аш, со ца кхета. Ас жоп ло йогӀун, соьга далийтийша кӀентий цуьнан жоп догӀун. Хьо хьажалахь догӀун, Freedom. И хиллехь нохчийн маттахь, Ӏарбоша иза эр дара. И хиллехь китайский маттахь. Нохчийн йоза хилла ма дац вайна. Йоза хилла. Нохчийн йоза хилла дац, аьлла тан ваша. Адамаш ца хилла, вообще нохчий бац, Ӏарбой бен бац. ЛадугӀа, Freedom, ладугӀа, йоза хилла дац. И Freedom, и нахал, и вообще у него совсем уже голова, мне кажется, едет. Собар де, Абу Мухьаммад, жоп луш вара. Чекхвалуьйтий аса, дика дара шу. Муьлха меттахь хиллехьара, этот приём ко всему применимо, хетий? Любой хӀуманна алой. А хьохкашал цхьа машен нохчийн машен юй. А тӀедугӀу духар цхьа нохчийн духар дуй. Вай хӀунда зубной паста нохчийн юй. А массо хӀуманна применить далуш хӀума дуй. Хетий? Муьлха маттахь доссинехьара, хьанна алуш дуй. Далуш дац, далуш дац, Абу Мухьаммад, далуш дац, далуш дац, далуш дац, хьо харцахь вуьйцуш ву, далуш дац. Хьажа, хьажа, разница олу соьга, чекхволу, разница алита. Хьажа, и муьлхачу маттахь доссинехьара, приём любой хӀуманна алур. Хьан логикаций ойла йича, ша верг нохчийн мотт хууш хила везаш ву, или ша верг Ӏарбо хила везаш ву, хетий? И цхьана маттахь доссо дезаш ду. АллахӀа ша массо а адаман доссина боху, Ӏарбошна доссина ца боху. Чекхдаьлла хи. Аса ала мегий? Хьажалахь. Оцу Ӏарбошна доссийна ду и Ӏарбойн маттахь, Ӏарбо пайхамар ву, Ӏарбой Делан цӀе аьлла ду цигахь. Нохчашна и нохчийн маттахь иза а хила деза, важа а хила деза элира-кх ахь. Нохчий бац хӀокху ша долу адаман, хӀара нохчалла ду шуна, хӀара нохчаллий тӀехь хилалаш, нохчаллий тӀехь нислолаш, нохчалла бен дац шуна, нохчий Дела, нохчаш Дела олу шуна, Деле бен ма алалаш бохуш, хӀокху дуьненна и ший-ший хӀума тӀе а диллина, и дуьне дӀахаьхка гӀерташ лелаш бац нохчий. Нохчий шайн хӀума лела а деш, шайн Делах тешаш, шайн Дела а везаш, короче, Ӏаш нах бу. Хьажалахь, Freedom, хӀинца. Хьажалахь, цӀа далахь, цӀа далахь. Соьга аьлла тийша цхьа хӀума хӀинца оцунна дика ладугӀуш вара со, Freedom. Дика ду тӀаккха хӀинца, нохчий Делах тешаш бу, нохчий шен Ӏамал-Ӏибадат цхьана агӀор цхьа суна дан дезаш ду-кх иза. Муьлхачу маттахь дан деза иза? Вай хӀун аьлла дан деза? Ахь муьлхачу, хӀинца ахь Деле ламаз дан дӀахӀоьттина хьо. Ахь хӀун аьлла, хӀун доьшу ахь цигахь, хӀун аьлла деза? Нохчийн маттахь дийцахьа тхуна тӀаккха. Нохчий далахь шуна хаа деза-кх аша Деле хӀун доьху. Хьо Делах нохчи ду, тхо нохчи ду, тхуна тхай бийца бух хӀуш нохчи ду. Цхьа хӀора хьан мел волуш долу, шуна цхьа дуьхьал цхьа хӀуманаш ца дуьйцуш, хьан аьлла хӀинца? Иштта вопрос луш Ӏаш ма ву йо, иза вопрос ду хьуна дӀалуш дерг. ХӀун аьлла дан деза и ламаз нохчийн маттахь дийцахьа тӀаккха, дуккха а чунах тера ду хьуна. ХӀаъ, суна Дала делла, вахьйе дина суна аша ма-аллара. Аса Делиг доьху-кх, везан Дела, воккхан Дела, хӀара а, хӀара а ло ахь суна, хӀокху меттехь нисве ахь со, хӀокху хӀуманна тӀехь аьтто бе ахь сан, иза хилийта ахь, важа хилийта ахь бохуш, доьху-кх аса Делиг. Сайн маттахь, со кхечу маттахь доьху-кх аса Делиг. Сан Делаца зӀе ю-кх и. Цхьа ши дош алийтийша со царна дӀаваха везаш вара, бехк ца бо, дуккха а нисса хьоьжуш Ӏаш ву. ДӀавахийта и таг ма хилийта. Маршалла ду шуьга массаьрга. Тахана хӀокху чохь и Абу Мухьаммад, Миру Мир, тӀаккха кхин разный бу-кх уьш. Тахана цхьана хӀуманна тӀехь реза хилий со шуна, дац. И ден деттар нохчий дац эли-кх аша. Дац, и нохчий дац аьлла, массара чӀагӀо йи аша. Оцу тӀехь бакъо, и кхидолу хӀума ша дерриге а нохчашна тӀекхоьссий аша, дац, хетий аша. Делахь а, таханлерчу дийнахь а, сайн даггара, аса дӀабахьа шуьга, аса бахьа шуна и нохчий дац. Иза ислам динан дӀалур ду-кх вай иза тӀаккха, шу реза делахь. Хьамид, хьажалахь дона. Ден тоьхчий цӀа далахь. Нохчо волчу дӀа ца волу, нохчо гӀиллакхехь ду, Ӏарбош дӀаду, Ӏарбош дӀаду, церан ду иза, вай дац и, нохчий дац и. Ладуан, ладуан. ТӀаккха Ӏарбош нохчо вац тӀаккха, ваций? Валита, иза Ӏарбош дӀало вай, дӀаделли-кх вай даггара дац, и церан ду, вайгара дац и, нохчийчу ваьллера хӀинца, жоп ло, хьажа. Дела да, хӀокхул Ӏийна, Ӏийна и аьлча ваьллера, Дела да. Ма екъало ца Ӏийзо шу. Дела, эса ма нийса эле, таг бокъона, къонах вокху, Дела вокху. Жоп дала а веш, без комментариев, короче, ум духи. Со кхоьллинчу Аллах Делора, нохчалле цхьа хӀума долуш нах ма дац чу, и нохчалло дуй, вахевшина и ейса къамелаш еш йолу. Со кхоьллинчу Аллах Делора, нохчашна тӀе хӀуъа бала беача, кхетайо ара а бевлла, и бала юхато цхьа хӀума дийр долуш нах ма дац чу. Просто хӀара дуьне цхьа суна цхьа иштта. Цхьа хечиш лело, дӀадисина хир ду-кх шу. Ден деттар, хьо новкъа де. Ца де, ас хӀума ислам динан дӀалур дуй, Ӏарбош дӀалур дуй. Ӏарбош вай тӀаккха, Ӏарбой хӀума дуй, вай хӀума дац. Шена дитта кхетайо, багахь боьха мотт ца лелош, ца лелош, хӀораммо шена дитта, шена дитта деза. ХӀораммо шен багара хьадолуш дерг шен кийрахь дерг бен дац. Нохчий шен паргӀат болу тӀом бинарг хьадоккхуш хилча, и ден деттар шайн дитийша барасам дац. КӀентий, цхьа а ма литайш, цхьа а ма детта, дена а ма детта, аса а ма детта. ХӀора стага шен кийрахь дерг бен дац, хьан олуш дерг, хьан Ӏеттош дерг. Мир, миру, мир, миру, цхьа хабар дийца дац, цхьа бессмысленный, цхьа бераш дац, цхьа наброскаш еш, цхьа дийца. Субах алиш соьга, чу а дел. Цхьа буьйцу, цхьа кӀур бух хетта, цхьа бессмысленный, цхьа беру дуьйцу дац, а дуьйцу. Цхьа бух бац, лаца цӀам бац, а дуьйцу хетта, кӀур буьйцу. А дуьйцург иза до, Мухаммад. СМ кхетар бац уьш, кхетар бац. Уьш хӀумаш кхеташ бац уьш, кхетар болуш бац. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Аллах акбар, аьлча кхетар бу. Муртаж, Дала хӀаллак бойла, дай, Амин. Ва алейкум салам ва рахматуллах. ДаӀват дӀадоладайша, цхьамма дӀа ладугӀур дара. Князь, князь, ахь стенгахь деш, хьо ма хьекъал дош ву. Князь меттан цхьа хӀума алийтиш, суна и князь пайхамар хилар воле хир вара, хӀунда аьлча хьекъал ду цунна, корта бу цо, вон хӀума хьегӀар дийр дац цо, вон хӀума хьала доккхур дац цо. И гӀоле ву кхунна любой пайхамар Ӏарби махкара араваьллачул. Дела да. Дела, Дела да. Шен ца хуа дукха ца дийца. Аллах Дела. Галдевлла нах ду шу, я Аллах, я Рабби, везан Дела. Цо дика ма эли. И пайхамар хилла, гӀоле хир дара вай хьал. Евро-доллар. Делахь ма дика хаьа хьуна, ас мичахь деш, маса диплом ду, со мила ву, стенна хоьттуш ву хьуна цо чохь. Делахь дешшам хир ду, хьекъалам дац со я жалин. Хьо ву тхуна, хьо тоьуш ву тхуна, хьекъал долуш. Ас хӀун цуьнан хьекъалан? Образованный воцург хӀокху чуьра араваллиш бу. ТӀаккха ладогӀа, хьекъал долчуьнга ладогӀа ма деза. Перебивать ма деза. Доккху да, доккху да. Аллаху акбар. Адам, хьо реза вуй, дӀадалар ден товар царна? Иштта ваьсса ца лела, дера ву, дӀаву. Тоххара, дӀадала хила дезаш ма дара. Но и нохчий дац бохуш, юкъа яьржа хилча, и нормально ду-кх, дӀалуш ду-кх. Дела, шу законна дуьззина къонахий хир дара-кх, юьхь дуьхьал ваьссина, дӀадала шу нах. Лоьхиге ала аьлла, путёвка выписать еза маца цара, ца хуьтту шайгара хӀумаш лело. Это мерш бац ас. Шайгара хӀума ца лело кхаьрга. И Делах бевлла бу бохучуьнга ала луур дара суна. Хьажал, аса хӀинца сайгара дуй боху хьуна. ХӀинца и Абу Бухарис хьаяздина ду бохуш, вайн интернет чохь хьадуьйцуш долу хӀумаш, уьш ас бакъ дац боху. Ахь уьш бакъ ду бахий? Ас уьш бакъ дац бахахь, уьш дац бахахь, со Делах ваьлла хуьлий? СМ. Будулак ву гӀо, кто лучше, Будулак или Лохчи из партии Хьармата? Скажи мне, пожалуйста. Лишь бы не ты, Евродоллар. Не, ас боху, ну, и ас къобал ца до Бухари, пример, хьадеш, и кур бац оцу чохь бу, ас бакъ дац боху, аша и бакъ ду бахий? О, хӀун боху хаьий хьуна? ХӀоранна Царна ца хаьа хӀума, цара хӀума ца, просто тешаш бу, цара хӀума дац. ТӀаккха нахала просто тешаш. Миру мир, ас лично и бакъ дац боху хьуна. Ахь и бакъ ду бахий? Ва хьайн луъург баха, хьайн луъург дан йиш йолуш ву, но хьайн хӀума цхьаьна навязывать дан ма гӀерта, вахе, хьайн хӀума цхьаьна навязывать дан ма гӀерта, со вац, ас и бакъ дуй хьоьга хоьтту, ас хьо деш стаг хилча. Пурбон вистхила. Со деш вуй хаьа хьуна, со деш ву боху. Миру мир, цхьа хаттар долуш вара со, цхьа пайда еш, цхьа дерза дай вара харши, дӀа аса, тати ко. ХӀинца вай дукха даьржина ду ша дерриге, да, аш цхьа жим, да, узко, цхьа темин тӀе направить далара со, да, актуальный тахана, селхана тахана иштта юкъадаьлла хӀума дара. И Деньгах Халитов олуш цо, и дина къамел. Цуьнан хезний хьуна, цуьнан хӀума хаьий хьуна, цо бохуш, хӀун боху иза дагӀосто нохчашка, хӀун аьлла хета хьуна. Нохчий, короче, еврейш куьг кӀел балийна, шайн гӀуллакх деш бу уьш, къематде бохуш, цхьа пал буьйцу цо. Ну, простой так вац и, ма-дарра дийцича, и тайпа къамел деш волу, серьёзный анализ ю цо йийриг. Ставка нохчийна, Кавказ нохчийна дӀаелла, суьйлийн гӀуллакх галдаьлла, меттахдовла деза, арадовла деза бохуш. ТӀаккха хӀун де вай хӀинца, еврейшна коча даха деза вай, хӀун дан деза вай? Эксперт, цо вуьйцург цигахь главный а деш юкъал далахь, Соловьёв я Апти Алаудинов ву, цаьршинга хатта деза хаттар. До тебя не дошло и вряд ли дойдёт. Сабр, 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 сабр. Извини. СМ, хӀун дан деза эли, СМ, хӀинца юкъа ма гӀерталахь, кхидӀа дистхир ду тхо. Мегаш дуй? Бехк ма белахь, СМ. Теме юкъа ма волалахь, хьайн мнение аьлла хьуна. Дела, хӀун ю хӀара? Эксперт со, цхьанне чу дуьйцу, цхьанна дега ладоьгӀуш вац хӀокху чохь. Я цхьанне оцу чохь хьекъал дала гӀерташ вац, я со деш стаг вац, я со политик вац. Со ахь дуьйцучун вообще даже в курсе вац, я цхьа а хӀума кхеташ вац даже ахь хӀун дуьйцу. Бехке цхьа а хӀумана дац, курсе ву, вац, ну, далахь цхьа тидаме. Эксперт, ас ала мегий хӀинца? Дера мега, ала. И муьлха сери юкъара ду хаьий хьуна? И до, тахана аца, шуна гинехь, ца гинехь ца хаьа суна. Оцу сайта тӀехь чукхоьссина муьлхий лауреат волччехь цхьа Рика дара-кх цхьа зудчо, хӀара хи мичахь ду бохуш, хоьттуш дац. Иштта хаттар ду-кх иза оцу. Иштта, субах хаьий шуна? Дац, нагахь санна, бала кхаьчча, ладоьгӀнехьарий, цу де къамел хьан курсе воцун дела хета хьуна. Ну, ты, походу, не в курсе, но Аллахь, бехк бац, сан тидаме а лаьтташ йоху, кхана хӀинца Аллахь, и темаш ца юьйцучу хенахь курсе хилла, Аллахь. Эксперт, а то, что я увидел, можно я скажу? Да, пожалуйста. Там претензия, Там я увидел. Тема вай общий проблема ю шуна, цундела юкъаяьккхина, нагахь санна вай подробность изучить дан деза, хьовса деза, вай анализ ян еза, хӀара ма ша-ша волу-волчу агӀор, шен-шен кхетамехь, шен-шен Ӏекъалехь хӀун дича, хӀун ду, муха кхета веза со. ТӀаккха любой. Хорошо, я сейчас в двух словах скажу быстро. Хорошо, эксперт, я увидел дагестанца, который испытывает чувство ущербности, который имеет претензии за то, что ставку сделали, вот, в общем, суть такая. Я могу ещё долго рассказывать, но одна из, ставку на нас почему сделали? Почему это мы оказались в турбинах, которые искали евреев, а не чеченцев? В общем, короче, иштта коррупция, сам, это как обида была. То есть, Делла ма хала тош ю кхаша микрофон ям. Куьйги ца хаттар дайтин шайн чохь кхо бе вистхуьлуш вац. Чохь шорта адам ма ду, дисталийтин ш, наха бисталийтин ш. По теме. Сажим коротко. Са ца хаттар дар массарги да, ца хаттар ду сан чохь. Нохчалла ца дезаш, цхьа а вуй хӀокху чохь, бакъдерг алийша просто. Нохчи, ша нохчи хиларна воккха вуьйш, воккха ца вуьйш, нохчи, нохчалла ца дезаш цхьа а вуй хӀокху чохь просто. Цхьаберш болам бо, наггахь. И хӀу ю ца хууш, цхьа часть ю, и ца дезаш, цхьа часть ю, цхьа со санна, цхьа Делан пекъар ву-кх боху. Аса-м нохчалла ца дезаш волу стаге ахь хӀун къамел дийр ду вообще просто, представить ден ши просто. Нохчалла ца дезаш волу стаге просто ахь хӀун хабар дуьйцур ду цуьнца вообще? Цхьа а дац дийца хӀума. Вообще, суна вообще адам ца хета, вообще адам ца хета суна, суна цхьа а дийца хӀума дац вообще просто. НаӀна бу просто, нана бай, и бу. Муха билгалонаш муха ю стага, адам нохчалла ца езаш волчун? Доцург кхоллуш. Ва нохчалла ца езаш, нохчалла боху, хӀун цхьа собар ден, нохчалла билгалдоккху вай, гӀиллакх, оьздангалла, яхь, доьналла, эхь бохамаш ду-кх уьш, нохчийн дешнаш ду уьш, кхин цхьанне маттахь да дац и дешнаш. Стаг, воккха стаг тӀевеача хьалагӀаттар, деца гӀиллакх, массо а, ну, оьздангалла, да? Массо а дика мел дерг чулоцуш шен. А? Исламо деана ду уьш. ХӀан-хӀа. Аса-м ислам ца боху ас, кхин ца боху ас, просто со-м бусулба ву, со кхин ду, ламаз, марха ду, кхетий шу. Ас бохург хӀун ду, со нохчи ву. Со нохчи хиларна воккхавеш ву со. Со АллахӀ Далла хастам беш ву, со нохчи кхолларна Ӏарбо ца кхуллуш цо, дай? АллахӀ Дела вай, цунна хастам беш ву цо, цо со нохчи кхолларна Ӏарбо ца кхуллуш. Цо со Ӏарбо кхоьллина, хӀун дийр дара? Мегаш доцу ма хаьа. Не, не, не. Ма да, да хӀунда дац и мегаш хьай? ТӀаккха хӀун мегаш доцу? Дала со нохчи кхоьллина, со Ӏарбо кхолла мегаш ву. Нохчи кхолла мегаш ву. Бусалба хила йиш юй вообще? Я бусалба, просто нохчи хила йиш юй? Нохчи чохь хила дезаш ду-кх хьажий, нохчи главный хила дезаш. Нохчи главный хила безаш бу дуьнен тӀехь. Дуьнен тӀехь нохчи, нохчи боху главный хила дезаш ду. Ӏарбой вай боху хила дезаш ду. Ӏарбой вай, и вай боху дезаш ду нохчи чу. Нохчийчо бохург деш хила везаш ву массо а, кхетий, хӀунда аьлча нохчий санна хаза гӀиллакх, нохчийчун санна хаза оьздангалла, массо а адамалла йолуш цхьа а къам дац цо дуьнен тӀехь. Вайн нохчаш бохург деш хила дезаш ду хӀунда. Хьадис хезна дац тера дона, иштта мегаш дац аьлла. Ӏарби вай лай хила безаш бара. Ну, иштта и мегаш ду-кх, можно сказать, аса-м бохург, ну, вай нохчий всё равно цхьа лайш, и цхьа и де бохург дийр хӀумаш дац вай. Цхьа и цхьа оццул цхьа кӀорге гӀертар дац вай, но нохчий боху ма. Нохчалла ца дезахь, йистхилла веза, тӀаккха цу гӀиллакхашах йистхилла веза, цу гӀуллакхах йистхилла веза, шен деца йолу, шен ден, нана. Главное, хила дезаш, масал, Ӏарбой бай уьш, масал эца дезаш бу-кх вай нохчашкара. Кхетий, вай борш боцчу Ӏарбойгара нах боцуш болу Ӏарбошкара вай хӀун масал эцар ду? Вай нохчий санна оьзда, вай нохчий санна хаза гӀиллакх долуш. Амма мичахь ду дуьнен тӀехь гайтайша? Дуьнен тӀехь любойчун масал ду вай гӀиллакхо. Инзаре благородный хуьлу. Дела дуьхьа, АллахӀ Дела, АллахӀ Дела шеко ма яц оцу тӀехь. До такой степени боьрша кхетам бу-кх вай, кхетам. И бац бохуш волу стаг нохчи яц, и хӀума я яц, вообще дӀа а яьлла дийца кхин къамел. Вообще, и къамел даже деш кхетча оцу Ӏарбошна дӀакхаьчча, оцу Ӏарбошна хетар яц и хӀума. Вай шен нацина и дуьйцуш волу стаг хьан хӀун хетар ю? Лох хетар ю, и вообще я яц хӀума, на самом деле. Ала олуш, дӀадахийти шу хӀара, ау, аленца цхьана агӀораш цхьа. Эксперт, бехк ма билла. Ча кел чу баьхкинарш бу бара, бистхилуш, уьш бистхилийти вайн, дистхилча Ӏаш ду нах хӀу, кхеча хӀу хьовси вайн. Йистхила, Айша. Можно я скажу? Кафирш тӀаьхьахӀотта деза вай нохчалла дитина. ХӀунда аьлча кафирш холодильникаш йина, кондиционераш йина, пылесос йина. Дени, кхузахь ву йо? Хьан дика аьтто бинчул тера ду цара кафирш. Нохчалла сен дуьтуш ду иза? Хорнет богу, лаха хьала. Нет, ну тут же кафирш возмущать деш дуьйцуш къамел хилча. Ну, почему вы тогда рассматриваете только... Кафирш, шен вара ден неӀалт хилийла, кафирш. Кай айше, хьалатто лууш, вай хьалатор ма ву вай кигайна. Хорнет богу, хьалатве. ЧВК, маршалла, муха ву ша? Да, маршалла, нормально, ша, шу муха ду? И ден чуьра дӀаделина вай Ӏарбошна. ЧВК, хьо волуш ву, сом хьо до, мила вара? Ас сайга муха тӀе таӀийна, аса. Всё, так, всё, баркалла. Мы на ваших похоронах ещё простудимся. Путлерин тӀе дӀабаха беза шу, Путлер бусалба наха цу бохуш вац. ДӀабаха беза Украине тӀе Ӏарбо. СМ да, хьан ваш век, таг вац, кху нохчи вац кхиз, ма-дарра аьлча. Да, вай хӀинца и дац, нохчи дац бохуш дацара шу? Ну, таг вац, таг вац, ма-дарра ала. Таг вац, эр дац ас хӀинца, таг вац бар. Хьо хьажа веш ву, нохчи таг ву вац дац, и хуур дац вайн. Это хийла таг ву бохуш век, таг воцуш, таг вац боху, таг волуш меттиг нисло вайн. Но и нохчи дац аьлла, оцу ман чӀогӀа реза ву-кх со. Всё, тӀаккха хьармато ден да хьан но тӀаккха хӀинца тӀелаьций вай иза? Со бу де, со и Ӏарбошкара хьан ду аьлла хеташ ву-кх лично, хӀинца ахь соьга ву бах. Хьан пайхамар ву хьан гӀина хьуна? И дешнаш са хьан пайхамар ву аьлла. Хьо дийчу, ас хӀун боху, ас да хьан хӀинна ас таг вац аьлла, таг вац аьлла дац хьуна, и суна хьайгара тӀе ма кхисса, ас боху хӀинца хьуна, кхеттий хьо ас муха бах? Ца кхетта вообще. Подставить ви, СМ, СМ. СМ, хьо, хьайн лохчий аьлча, хаза хӀунда хета хьуна, ала? И объяснить. ХӀунда ца хеташ дара суна, хатта ахь? Лохчий, ба, СМ, не нохчий, а лохчий. ТӀаккха хӀун хилла дийца кхидӀа? ТӀаккха хьо нохчий ву ца бохуш, хьо лохчий ву бохуш, дӀа хӀунда ца лело? Точка, ой, Мухьаммад, православный. Ӏарбой маттахь къамел ма дайта, Ӏарбой гӀиллакх тӀе а вала, ӀаттӀар гӀоле ду хьуна, дац хезий хьуна? Лохчий маттахь де тӀаккха, лохчий маттахь. Хьо нохчий боху ду ца? Лохчий маттахь де. Къамел деш ву. ТӀаккха хӀинца ас и Ӏарбой маттахь хӀинца къамел жоп дала мегар дарий ас? Со нохчий ву бохуш къамел деш ву. Вит, вит, ча, вит, ча, вит, ча, метто ру ма вит, эрга ма вит. Я нохчий ву. Евро-доллар. Хьо къастош ву, хьо къастош ву. Кхо тӀол йолуш ма вац хьо? О, лохчий хабар ду, ахь лохчий мотт иштта бу буй? Лохчий. Ӏарбой къамел ду, и нохчий къамелаш дац уьш. Ӏарбой къамел ду. И дош ду Ӏарбой маттахь. Энти, собар дешта. Вай хӀинца къуьйсуш дерг хӀун ду? Цхьа оьзда ца довлуш, цхьа вовшийн подкалывать ца деш, вай дуьйцуш долу къамел, иштта цхьа нормально къамел де вай. Можно, пожалуйста, ба, я? Да, да, дит, дит, дит. Цхьа иштта, цхьа серьёзно, иштта бусалба динехь дерг иштта дийца хууш, иштта цхьа а вуй хӀокху чохь. Цхьа хӀара ву аьлла, иштта цхьа билгалваьлла, иштта цхьа хир вари вайна. Бисмал алий, даӀват дӀадоладайтийша, бехк ца буьллуш, да? ДаӀватиг ладогӀа баьхкина бара кхоккхе нах шор. Баркалла шуна. Бойсхар, цхьа хаттар дара. ДӀадела хаттар. Хьажаш яра, чохь болчара маситтано олуш, юкъадаьллар Делах, АллахӀ Делах тешаш дац бохуш. Вот цунна цхьа противоречие санна гуш яц цхьаннона. ХӀинца АллахӀ, и хӀинца гӀазкхи меттехь аьллачхьана, это имя Бога на арабском языке. А Дела — это имя верховного бога, ну, древности, хӀинца-м дац кхин, и дицдина массарна чеченцев. 1400 лет назад это было ещё актуально. А хӀинца таханчу дийнахь АллахӀ Дела алар цхьа противоречие санна-м дац, это же шиъ разный хӀума ма ди иза. Вай хӀинца, если цхьа объединяющий хӀума олуш делахь, цхьа нейтральный, можно сказать, верховный, муха олу, Всевышний, Всевышний аьлча мегаш дара. Но АллахӀ Дела алар иза цхьа бессмысленно хӀума ду-кх. Вообще, оно, и ши дош, это два имени разных, они вообще никак не сходятся. Делах тешаш дац олу, Делах чохь бегаш, ну, тӀебеанчарна, хаьттинчун Делах, Фридомс аьллара, ша муха тешаш ву, ша Деле муха доьху, яра там практически все атеисты чохь ба ма бац. Просто хӀаране шайн понятие. Но АллахӀ Дела алар, и вот и маьӀна, как вот это можно связать, муха связать до, объяснить дан мугу ди цхьаннона? Ас сайн хууш кепара ала хьоьга. Да, кхин сайн долу хьекъал царна. Цхьанна ца хаьа. Духас. Ахь тоьшалла дала ду хӀума. Не для средних умов. Аслан, да, лет 10 назад вайн маьждигаш чохь, вайн цӀахь Дела ма ала, Дела ма ала, АллахӀ ала бохуш долуделлера. ТӀаккха по всему это и в соцсетях тоже, я тоже там маленько участвовал. Со всего мира сильнейшая атака пошла. ТӀаккха вайн нохчий Дела туда-сюда, муха ца олу Дела бохуш. ТӀаккха всю жизнь, тысячелетия Дела олуш лелла ду аьлла. И наши эти мечетях, которые имамаш бу уьш, муллаш бу уьш, муьлш бу уьш, они маленько испугались, АллахӀ Дела ала мегар ду аьлла, дитира цара. И вот после этого лет 10 АллахӀ Дела, АллахӀ Дела. АллахӀ Дела реза хила хьуна, АллахӀ Дела реза хила хьуна, иза хила хьуна, важа хила хьуна, АллахӀ Дела бу. Иштта дӀадолаелларе. АллахӀ тешаш болуш бу бохучара, цара Дела олийла, Дела — это совсем другое понятие. Они могут это подразумевать под этим именем. Но не, подразумевать они могут, но это вайн истори хезаш ма йий, в любом случае, и бӀаьлдигаш буьйцуш балахь, всем это грузят, но мы-то историю знаем, откуда имя Аллах пошло, мы знаем. И Дела, Аслан, Дела, вот наши боги, которые были, мы их тоже знаем. Хьан микрофон скрипеть деш, хьан хезаш вац хьуна. Хьан микрофон хезаш яц хьуна, евро-доллар. ХӀинца хезий со? ХӀинца хезна. Тезисна къамел да, Ӏамий вай тезисна, дукха Да, да. Эксперт. Аслан, ла илаха иллаллах, дош меттигехьа. Хьажиш, Адам, кӀентий, хочу вас обрадовать хорошей новостью. Нохчий къам под покровительством Хабата ду. И никакой ислам, ни арабский мир нам не грозит. Так что успокойтесь, не беспокойтесь. Хьалхаваьлла Соловьёв, Апти Алаудинов ву шуна. А тебе какая разница, хьалхаваьлла? Ву шуна. ХӀинца церан и нир яьлча хенахь юккъуьш бу акхар уьш, дац, кхетий шу, дац? Юкъ ма къиза, это серьёзная тема, которая стоит... Сиха ма ло, къийса вала цхьа а гӀерташ вац. Он свою точку зрения высказать, любой другой скажет. Собар дайша, хӀара лохчий бу чохь берш, я. Ара яккха ма йица ю и тема, а дита лохчий, не нохчий. Дехьа чу вахьа а хиъна, 24 часа Ӏабади бохуш. Цхьа назрановций тӀаьхье ю. Нохчех ваша а ца веш, нохчий бепа а баха, нис баха, нис баха. Нормально. И воцу кхин цхьа а вац, и цхьаъ ву ша вайги, массара а ца веш, и цхьаъ ву. Кхин цхьа а вац. Оцу Ӏабадис хӀун элира хаьий шуна, шу дерриге хезча? Шайн Абадиев ду вай ала деза шайн Кадыров сацве боху, хедий? Лохчий ю, цхьаерш лохчий. Журзакета, давана палца буьйцу, хьайн къамел. Хууш ду вай, хьайн къамел, и повестка ца ю, Мухаммад, правоверный, Сабади, сабади. Цхьаболчарна юкъа вахьа а хиъна, меттачун ник, Зурзукети, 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 кхидӀа ерш хӀунда ца кхуьссу оцу чу? КхидӀа ерш хӀунда ца кхуьссу? Со абсолютно ас аьллачун эхь хеташ вац хьуна. КхидӀа ерш ма яра Мухаммад, правоверный, ас хьоьга бахьана, Ӏабади яц. И Ӏабади санна яц, хетий, ас и егге яздинарг кхосса ас, ахь ца кхосса ас, нохчех вешаш вац. Нохчех вешаш вац Ӏабади. Ца вешаг вита, кхидийци шай, къакъар ошибка. Да, да, да. Перебивать ма ве. Сабар де, перебивать ма веш, ма яккхийша паник. Зурзукети, сабар де, Асем, хьо дукха ваха, сабар де, собар. Вай дац, дай, цийна стигала вала тӀаккха. Цийна стигала вала. Хьо хӀинца хӀун ала вала, хӀун йист вала хьо хӀинца, Дела да, перебить. Ва кхин ма оле. Сабар, сабар де, цхьа жима гӀиллакхе вала, дакъа цхьа ма валаг, сабар де, дукха хан ма ю, сабар де. Дика ду тӀаккха, дика ду, хьатта. ХӀинца хьо хӀун динчун юкъа лелах цо, Дела, чувака. Сабар де боху, понимаете, сабар, понимаете? Сабар боху, кхетий хьо хьоьга, хьан сабар де боху, вицволуш. Паузу 3 секунды сделайте, пожалуйста. Муха? Сабар де, дахар, ага, да, сабар де, вздохните спокойно. Нохчалг, нохчалг, ца веши, ца веши, эй, отбитиш и нах. Оставьте хотя бы на час время, забудьте про них. Давайте нормально, серьёзно, тем юкъо или каждый выскажет своё мнение, и потом делать выводы будем из этого. Ма хилийша иштта, шу леладо. Давай, иштта, базар хуьлуш хилахь, да ма дац, чун овш детта дела вай, лучше редко, но метко волу. ХӀара, хӀара, хӀара базар, это уже чересчур. Пал бу шуна. Не, ош до буьйхамаш юьйцуш ца хилча, хӀара интерес яц. Динан лелуьйтуш буьйхамаш ца йийцича, кхин тӀе интерес яц. У них это уже нейронные сети в мозгу. ХӀинца ас ала мегий? Сабар, юху сабар, юху сабар. Пхиъ делла кхунна. Не, хьо ведущий вац, прерывать веш, хьо халахеш ву. Цхьаммо ма олий? Хьо халахеш ву, сабар де. Кто-нибудь возьмёт это, ёлки зелёные, микрофон, хотя бы тему затронет, а мы обсудим, эй, ма хилийша иштта. Хьай ецийша микрофон, да, КӀентий, кӀентий, йо, собар дел, собар дел, кӀентий. Дела лела шу, марший, могуший лелийла шу, Делахь. Собар дел, кӀентий, вай хӀинца девнаш дӀадогӀур ду. И тема яц, и лохчий, хӀун а динарг, и темаш Ӏаддайти, короче, вуьшта дистхилайша, кӀентий. Цхьа ши дош алийта, вайсхар дац, хӀинца экспертега бац, экспертега бац, Зурзукетега бац, тӀаккха Мухьаммад Правоверный боху, гӀалгӀай цхьа юххум юкъ дац, Давай, дӀайо. Бахар, бахар, ладогӀа, хӀун боху? Хьайн темела юкъа йила, тема, хӀара тема юьйцу вай аьлла, юкъа йила, цхьа жимма къамел де, цхьа жимма, иштта, иштта хета суна, хӀара тема юьйцу аьлла, юкъа йила. Чё ты жаловаться, пожалуйста, в личку жаловаться де. Нашим къоман ничего не грозит. ХӀара кхо накъост вуй, Мухьаммад, шу правоверный, шу муьлш ду ца хууш верг вуй. И цхьа боьха, и хӀума ю дац, кхетий? И Мухьаммад проверенный, и Ӏабади верг ву. Один в один. И шу доттагӀа вуй, вот шу доттагӀа вуй, кхетий? Шу доттагӀа ву. Велино, велино, велин аьлла, велин ши. Ӏабади виций, Мухьаммад вицар баьхки бала бац шу, Дела дуьхьа. Эхь ца эца шуна. Къанделла нах, эхь ца эца шуна. Нет, ас цхьа хӀума ду, и нахара вуй, закон. Есть у тебя тема на сегодня? Есть? Тема ю, яц. Яла ю, яц, гучу ца доккхуьйтуш, дац, давай, дитта, так, дитта. И нахара тема яла ю, законный, свободный, и нахара вуй, законный национал-патриот ву шуна, са союзник ву шуна, са накъост ву шуна, цхьаьний Западный фронтехь держаться дина ду шуна, когда некоторые с Льяновыми и другими потомками назрановцев 19 века яшкались в этой Европе. Мы держали оборону на Западном фронте в 2017 году. Нахар, дӀакхечи а погода. Да, вы ветеранский, да? Ветеранский. Зурзукети, йиснаш дӀайохкуьйтур вегаш, егге йохке оце. Нохчалгаш ю бохуш. СМ, давай, короче, хватит. Нохчалгаш ю бохуш, нахар бен вацар. Нохчалгаш ю ца бар. Нохчалгаш ю бар. Иштта бар. Дети Буданова. Дети Буданова бар. Точка У Х аьлла дон, я хьажа и юш. Цхьа хӀума дон, цхьа хӀума дон, Зурзукети. И новый термин юкъаяьккхинарг нахар ву хьуна, хьуна бакъдерг деза. Ацун, ацун. Ас шуна аьлла ду, ас хьажа, сабанеца. Шуни, ца шуни дон, аьлларг бен дац, дон, дахал даьккхина. Цунах цхьа фраза а йина дац. ХӀинца и вай кхерч болчарна дийца хабар ду, хьайгара ду, дина къа. Хьан ву цунна патент йолуш, хетий? Хьан дисна дац, дети Буданова. Патент йолуш. Иштта шайн патент хӀиттош дац. Да, и дукха шу йон, ди, хьа, лохчалгаши, нохчалгаши бо. Зурзукети, сабарне, Зурзукети, сабарне, сабарне. Адам, Адам, хьуна ингушо аьлча, новкъа ма ца догӀу хьайх, лохчалг, лохчалг. Ца догӀу. Дала, новкъа а делла, ала аьлла, айса ала дезачохь, сайн хезчахь, дуьхьал аьлла. Дац, ас иштта до дац СМ хӀума. Ца догӀу, новкъа ца СМ-на, тахана, уже дукха дийцан, забар е даьккхина, пайда боцуш даьккхина дац. Абади, дӀа ца ваккха, со ара ваьккхира. И Абади, ара ца ваккха, со ара ваьккхира. Дукха дахьаш битей шуьш, цхьа вайна тӀехь выехать дан гӀерташ нах бу уьш, цхьа пекъар хӀинца цхьа холдала гӀерташ къам ду. Пекъар хӀунда бу уьш? Битей шуьш, цхьа лох, цхьа гӀалгӀай, цхьа аьлла бохуш, хӀара санна хӀума, хӀара санна хӀума шуька Абади дац, кхетий, хӀара санна хӀума шуька цхьа а ма яц. Шуна юкъахь хьажа, тергал муха вийр ву гӀалгӀай, представить, гӀалгӀай вуй, Дела дӀа, пекъар битей шуьш. Абад с нами сотрудничает. Ваьсташ царна чорпан кеча душ, Ӏаш дац? Причём тут вайн тӀе гӀерташ, вайн тӀе вогӀуш волу? Вай гӀазкхи, гӀазкхи вуй хьара вай. ГӀазкхичо, гӀазкхичо, цхьа Буданов. Чу веана хьоьца, чу веана хьоьца салам маршалла хоьттуш Ӏаш волу стаге хӀун дуьйцур ду вай? И чу еана йолу змея ю, и ю опасный. Абади змея ю, аш и змея. Вай цу чохь змеяш, хӀун до хьайна хаьа хьуна? ХӀума ца до, те коьртах куьг хьоьхуш, Абади хала ма хета. Абади хала ма хета. Зурзукети, на личность ма кхийда, хӀун ахьа хӀун леладо те, Дела дӀа, хӀун там шуна. Личность. На личность, Абади бу, хьо дуьнен тӀехь проблема ца гина хьуна. Но он где-то повторил чьи-то слова, он хочет это повторять. Обращайся туда, кто это пишет. Абадиеви книга оправдать йира цо. Абадиев книга, Абадиев сац хӀунда ца вац? Именно слабо защищал свою позицию. Значит, ты слабо защищал позицию свою. Давай, короче. Восточный фронт, а со вон, а союзник, Зурзукети. Суна хаьа, шу гӀовгӀа мохк вай, союзник, что это проблема яц. Но оцу дуьхьал Европехь болчара мийра яц, хьуна цхьа хӀума, Эксперт, давай. Кадыровн хӀума аьлча чу хьовзар ма кхета хьуна, а хӀун леладо? Кадыровн хӀума аьлча чу хьовзар, свисток йо, натуральный свисток йо. Кадыровн хӀума аьлча чу хьалазар, Кадыров хьахийча чу хьалазар кхеташ берш. Европехь берш бу, ингушиш бу, аварциш, лакциш бу. Шу цхьа группа ю-кх шу дуьхьал, шу брататься а деш, интернационал бохуш дуьхьал. Ӏаш ду-кх шу цигахь дуьхьал. Горская республика. Шух бешаш бац ИльяновгӀар дон. Ильянов вуй дон, жуьгташна эфираш, шух вешаш вац цигахь. Цу миш бу буьйцуш? Зазаке динж, хьоьга дукха хаттар. Хьуна цхьа хӀума гучудаьлла, хьайн гучудаьлларг билгалдаккха хьуна, Дала хьо. Хьуна хи хӀума дан гучудаьлла деза, 18-й года, митинг. Довусе бух боцин, перепалка. Цул тӀаьхьа истинаг дийца, Зазаке, за это дён дац, истинаг дийца, хьо ялх шарахь хӀун нисделла хьоьга? Нисдина, ийнира дӀаихийтина. Аватаршим ниц. ДӀаяттийтина динан дуьхьал дац, хи а ца тоьуш Ӏаш бу кхин нах. Ага, иза а ца дуьйш, серьёзно дийца. Зузуке ди хаттар ду. Сабр, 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 сабр. Сих ма ву, ваши, ваши, сих ма ву. Сих ма ву, пауза хаьржина, лаьрина, гӀиллакхе ваьлла. ХӀинца Зурзукети юкъа ваьлла, хӀинца со воккхахь, юкъахь аьлла, дерзайте меня аьлла. Цундела спокойно, шай-шай долчу претензи олуш, шай-шай долчу хӀума олуш, хаттар деш хӀума дай вай. Зурзукети, хьоьгара хӀинца вай, давай, раз так получилось, хьо юкъахь ву. ХӀинца у меня вопрос тебе. И динга Халитов, цо йина йолу анализ, цо дина долу къамел, вообще ты в курсе, что это, с чем его едят? Оцу Кадыровех нире оьхуш, сабар дой, за вопрос задать деш ма ву, дукха вахар. Научись слушать вопрос сначала. Научись слушать. Сабар дой, вопрос чекхдалийта, му, ма ца. Вопрос не закончен. Вопрос не закончен. Ты в курсе это аудиосообщение, где Динга Халитов? В курсе, это я раскидывал сегодня по всем пабликам. Я в курсе. Вай дика ду, вай хаттар дела валита, дела, да, давала, да. Дог, дог. Ас хьоьга бан ма боху. Субханаллах, субханаллах. Яичник со ву де. Зурзук, сабар де. Отводи ребят, Зурзук, чуть-чуть отведи, подожди, пожалуйста, по-братски. Единственный, кто сумел успешно угомонил эксперта Зурзук. Хорошо, Зурзукети, так, хӀинца дийцахь микрофон, кӀентий, кӀентий, Делан дуьхьа пурба дац шуна, цо хӀинца перебить вахьа, цо ша дерг хиъш дан бах, нагахь санна хьо эцу рамки, эцу хьайна хаа боху ахь цо дина къамел. Эцу рамки чуьра ара а ваьлла хьо доккха, къахшул дӀавода, тӀаккха разговор вай тема дӀайолуш ю хьуна. Нагахь санна хьо хууш ву-кх, ты даже, ну, не дослушал мой вопрос, ладно, сделаем вид, что ты, хорошо, хьуна хууш ду. Ты рассылал, ты в курсе, что о чём написано, а текстовка йина еша а ца еша, цхьаьнгге хатта а ца хаьттина, но ты услышал. Хорошо. Кратко, хӀун боху цо, вот твоё мнение, очень кратко, тезис, хӀун боху цо, нохчашка хӀун де боху цо эс къамелехь? Эксперт, не задавай сложные вопросы. Аватар де йол, аватар гуш ю. Яц, гуш яц, гуш яц, гуш яц. Гуш яц. Динга Халит, не, сабар де, хьо хӀун дуьйцу, хьо палма бийца, Динга Халитов, со дина къамел хьо курсе ву бара. Ас хьоьга хаттар делла. Хаттар луш ду со. А хӀун боху цо нохчашка? При чём тут нохчий? Ты можешь сказать? Нохчий жуьгтий бу боху. Для начала и мова хотя бы. Турбинаш чохь леха беза боху нохчий, нохчий жуьгтий бу боху. Ну хорошо, ладно. Ставка шайна хӀунда ца Ладно, всё понятно. Цундела гой хьуна, ты не в курсе, ты не читал, не слушал, ну ты сказал, а со левир, хьайна хаьа аьлла, со перебить вар вопрос, цундела. Кратко пересказ. Стенга хьажа мегар ду цунна, бехк ма билла. Проблема яц, и канал тӀе йолуш ю, и голосовой, текстовка ю цу дина къамел. А, хорошо. Просто не все в курсе, просто хотелось узнать каждого мнение. Цо дийцарехь, короче, суьйлаш обиженный бу за то, что нохчашна тӀе ставка елла, Кавказ нохчашна дӀаелла, хабатти ша дерг, короче, гӀучу кегош берг. Дагестанчу шайн арми ца йойту, гой шуна, короче, нохчашка арма а яйтина, Хабат рулит, Хабат евреи, короче, одним словом, полностью, короче, жалоб ду-кх цо деш дерг. На нас делайте ставку, боху цо, он просит насилие, как всегда, как былые времена, шайна де ставки е, тхо обидеть дина аш, мы верно служили, плюс к этому кхин хӀумаш ду шорта тӀаккха, гӀалгӀаша, гӀалгӀай ца олу ас, и на территории Ингушетии палестинский беженцаш аракхийсина гостиницера, идите гуляйте аьлла. В общем, иштта дӀабоьдуш цхьа кура бу, цундела, чем это нам грозит, что это значит, хӀун ду, как всегда, нохчий хӀинца еврейша лата деза вай, то есть по их рассуждению. То есть что, с чем? Эксперт, хӀинца ахь соьга ала элира, хӀинца ахь айхьа элира, арми муха бара динга ас, арми кхуллуш ю бара, бара Нохчийчохь? Кхоьллинчу яьлла шайна. ХӀун арми ю? ХӀинца собар де, хӀинца собар де, секунду. ХӀинца хӀун арми ю цо юьйцуш ерг? ХӀун арми ю Нохчийчохь? Нохчийчохь хӀун арми ю кхуллуш тахана? Ну, цо подробно хьадалош ду цу тӀехь, хӀун арми ю. Ца яьккхина, хӀун арми ю? Хьенан ю арми? Ичкери ю, я Кадыровн арми ю тахана? Ну, как обозначим Кадыровн? Кадыровн республики арми ю, я Чечне, Ичкери арми ю? Цо дийцарехь, частный арми хуьлуьйтуш ю. Кадыровн ю, ма дарра ала, Кадыровн арми ма ю цо юьйцуш ерг тахана? Нет, нет, я не могу такое говорить, потому что он такое не говорил. Цо хӀинца динга Халитовс дуьхьал, Кадыров 10 лет ву цигахь власти, цо дина долу голосовой дуьхьал, цунна зат оцу 10 шо юкъахь хир ю, может, год назад дина хир ду и, свежий хир ду и. ТӀаккха цо Нохчийчохь тахана арми кхуллуш ю аьлча, ма дарра ала, мила ву эксперт, эхь ца хеташ. ХӀинца тахана Кадыров ма ала, сайгара ма ала, я ссылаюсь на его. Тут уже сам ответ. Нира оьхуш бу уьш Кадыровс нохчий милитаризировать. Не, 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 сабар де, хьоьга и ца боху, хьоьга и ца боху, эй, сабар де, нира оьхуш. Сабар де. Дела да ма тамашийна адам до, дам май, бохум до вега, дег дам май. Эй, хоп, хоп, ала, тӀехула эх, кеч ма ло, хьо. Ну, всё, короче, дӀадели, короче, всё, короче. Не, сабар де, как это понимать, ну, понятно, факт, кхийца перечислять ца йо. Ну, цо хьаде къамел, вот как это понять, бахьве, хьуьмаца боху. С чем это нам грозит, боху? А на что они готовы, чтобы это вот церан обида вот реализовалась? Зурзукетти, массара йийша яц, им грозит или нам грозит? Объяснить давай полностью, разложи по полкам. И мало что он говорил, да. Эй, и голосовой, дӀасакхийсар массо а чу а ма ю иштта. Суна лички чу вала, я. Своими словами хотя бы. Своими словами, тахана Нохчийчохь еш арми ю боху, цуьнах кхераш, ну, цара хьийзадо, дӀасакхуьйсу цара, ну, явно видно, тахана Нохчийчохь еш йолу арми ю, цуьнах кхоьруш нира оьхуш бу уьш, и шайн латташ, вай цаьрга латташ хьадогӀур дуй, и хаьа царна, и ду-кх. А то, что он там говорит хабад, мабад, это мне нахрен не интересно. Доцца дийчи, аха, всё, всё, Зурзукетти, кхин юкъа ма вала. Дехар ду хьуна, даже не вопрос не задавай, не вмешивайся, дальше продолжите, Ира, тем. Конечный ответ ясно, твоя позиция ясна. Церан нира оьхуш ю. Всё, отойди в сторону. Дальше. Моя позиция чётко, ясно. Только Вай всё, поэтому будь добр, отойди в сторону, слушай. Просто кхидӀа къамел де дара паргӀат. Мегаш дуй? Да, соьга ца алийта, ас хӀунда боху, тахана селхана Ӏоьхуш ву со. А, хӀунда боху, уже другой разговор, это другая тема. Со вели, со вели. Ажиев ву-кх Закаевн арми йолуш. Дон цхьа Гаджиев боху, дон цхьа суьйлий газ юххе яьккхина, коьрта касканаш тиллина, тӀом беш бохуш. Суьйличарна хӀунда беш боху тӀом? Суьйлича тӀом ца беш, шаьш тӀом болуш бац нохчий. И хӀун дара цара, хӀума йийр йоций. Хьо веларий аьлла? Всё, кхин ма ду яхь тӀетуху дӀадаккха. Всё, кхетта, всё. Дальше продолжаем. Хаттар делар, коротко, коротко дийца. Коротко, этот человек непростой, этот анализ очень непростой. С одной стороны, там пахнет теорией заговора, с другой стороны, фактами подтверждается то, что он говорит. Но не будем зацикливаться на этом, цо боху. Вот мы там, ну, грубо говоря, вот это вот троицы, троица, лакцы, там, даргинцы, приплюсовать бо цара. В общем, Дагестан карара йолуш ю, нохчашка дӀаделла ша дерриге даржий, ша дерриге ахчий, бохчий, Ӏедал. Там ещё один момент был. Я не считаю чеченцев. Дела да ма гӀерта юкъа. Ма гӀерта юкъа, хьо ваьллера, аьлла ваьллера. Хьо хӀунда гӀерта хьо юкъа? Хьо аьлла ваьлла хилча, хьо юкъа хӀунда гӀерта хьо? Главное, у них подгорает уже. Подгорело. Эксперт, что на Западе, что на Востоке, то есть актуальность и дӀаяьлла. Хьалха, когда был злой чеченец мятежный, они были актуальными. Хороший плацдарм, служба и так далее. Погоны получают, двигаются вверх, перспектива, социальная лестница. Социальным лифтом у наших соседей были чеченцы, короче. На чеченцах они были социальным лифтом. Чеченцы, которые были всегда в опале, то есть против. Сейчас вот Хабат, короче, туда-сюда, позиции укрепились у чеченцев. Сейчас они потеряли эту актуальность, они не актуальны, они все уже просрочены. Там начинаются митинги. Подведём краткий итог. В общем, из этого ясно, что они испугались, у них паника. Церан карара, шайн карара яьлла аьлла, то есть ма-дарра хьааьлла, хьагайтина цара, изнутри показали, что у неё есть проблемы. Поэтому он косвенно обращается ко всем, хӀара вай карара даьлла, хӀара гӀуллакх нохчашка кара дӀаделла, и самое страшное, что вот эта организация, самая серьёзная организация в этом мире, которая имеет влияние в мировой политике, геополитике, имеет свой интерес, сделала ставку на нохчий, то есть на нохчий, царна дӀаделла, цаьрга арми кхоллийтина, ша дерг дина, массо а агӀор чӀагӀбеш бу уьш. В общем, уьш типа доцца дийцчи, по идее, получается, ну, у них другая, кхин хӀума ду церан проблема, с учётом того, что там их депутат там высказывал, серый кардинал национализма аварского, то, что только салафизм может противостоять этой системе, только салафизм может удержать Кавказ, бохуш, церан теманаш. Короче, одним словом, арабский мир с еврейским миром чуть-чуть вогӀуш положение хуьлуш ю цигахь. Но нам как бы они делают вывод, что нам нохчашна ставка, еврейша нохчашна йина, а царна арбойш, арбойш их кинули, в итоге получилось, что на данный момент их арбойш кинут бина, и они остались не на той стороне. То есть им сейчас их не признают, они сейчас просят, доцца дийцчи, задача ю, как можно максимально нохчийн кӀел ког таса, хӀуьттаренна, гаманна, массо а агӀор, короче, и инсти перехватить ещё, потому что с учётом того, что статистика, количество учитывать, если Северный федеральный округ, если возьмём, ну, как есть говорим, да, цигахь второе место ду вай по количеству. Но плюс ещё, если учитывать, они это прекрасно понимают, у нас есть потенциальные союзники, что на территории Дагестана, что где, вот даже так посчитать, мы первый гӀазкхи аьлла базбина бу, но под гӀазкхи может быть всё, что угодно, кто угодно. Их 2 миллиона, а нас там 1,5 миллиона. Ну, с учётом наших потенциальных союзников, лезгины, кумыки, ногайцы, гӀалгӀай, часть истинных, да, тайпанара гӀалгӀай буй хууш, къоман нохчий буй хууш болу нах. То есть с учётом этого, там черкесы, адыги и так далее, мы даже можем ну, большинство, скажем так, получается, и, ну, количественно, и качественно, сабр де, сабр де. Грузии, и они это видят, эту угрозу, эту угрозу. Наверное. И царна и угроза хета, количественно, качественно нохчий на Кавказе доминируют, они это видят. Цундела церан цель ю максимально ахча, бохча, массо, все ресурсы переключить на то, чтобы нохчийн кӀел ког таса. То есть эладита хабар, все средства для этого хороши, полный чу тоха боху цара, доцца дийцича. Можем ли позволить себе вот допустить такое, да? Вай чучче чокх Ӏийча гӀуллакх дуй те, когда тут решаются вообще серьёзные вопросы, хьо дияр вуй, сияр вуй бохуш, Ӏийча гӀуллакх дуй вай чу? Хьо бусурба. На национальной почве надо объединяться. Давай, религию. Давай, Суьйли, давай. Давайте послушаем мнение Мухаджира. Давайте, бисмилла. Давай послушаем. Эксперт только что же разговаривал, да? Да, я ссылался на анализ Деньга Халитова о том, что Хабад рулит, Хабад поставил ставку. Ну, я не верю в эту теорию заговора, хазарский там каганат, прочее, но, ну, с одной стороны. С другой стороны, да, там вырисовывается какая-то картина. Но я больше сейчас укрепился во мнении, что всё-таки Хабад рулит миром. Исходя из того, что сказал Деньга Халитов, что якобы сделали ставку, Хабад сделал ставку на чеченцев, из них сформировали там несколько Они на и дали бабки, и полностью дали зелёный на Северном Кавказе. При этом, ну, дагестанцы, которые, ну, костяк дагестанской будущей нации, недоделанной нации. Нету дагестанской нации. Верхушка. Да, сабар дой. Подождите, дайте сказать, да, дайте сказать, я же его послушал. Мухаджир, я сейчас закончу. Я тут не прервали. Я сказал, недоделанной дагестанской нации. Костяк недоделанной дагестанской нации. Аварцы, даргинцы и кто там, не помню. Короче, лакцы, да? Верно? Правильно? Что означает недоделанный? И сформировал. Ублюдочное сборище. Да, сборище. Для этого есть другой. Он до конца не сформировался. Просто на полпути это остановилось. То есть до сих пор существуют кумыки, до сих пор лезгины существуют. Ну, недоделанные. Послушай, послушай, если ты так хочешь выражаться, ты отношение себя подобным можешь выражаться. А ты как ещё выразишь, если интернационал? Интернационал. Ты сказал, что тебе больше нечего добавить. Отойди в сторону, не вмешивайся, дай разговор, диалог. Нет, я не буду вмешиваться, пускай он представится, какой он национальности. Ой, подожди, сих мало, придём, а дай да, ма палбар, бумай. Ты закончил или ещё? Ну, там то, что там между делом, между строк кто-то там что-то вкладывал, не отвлекайся. А у меня просто сейчас вынужден вопрос задать. Что ты думаешь по этому поводу? То, что Деньга Халитов вот такой вот анализ провёл и сделал вот такой вывод. Ну, вот то, что ты говоришь, недоделанный, это ты в первую очередь себя начинаешь. Это я тебе прямо буду говорить. Я за это сразу тебе ответил. Я за это, сабар, сабар. Эксперт, если он недоделанный, сабар дой, хьо хӀунда гӀерта юкъа, делда, хӀунда гӀерташ вай юкъа? Пускай он скажет. Хьо аьлла ваьлла, дукха, хьо аьлла ваьлла. Дукха да, дукха. Шен дела ду шу, цхьа паник ма яккхай. Дени, давай, временно хотя бы. Свободи, эксперт. Если он говорит, что он недоделанный, пускай скажет, какой национальности. Вот и всё. Я отвечу, да, Казамавалок, ты своё мнение сказал, отойди в сторону, не вмешивайся. Я скажу, я отвечу за свои слова. Вот в чём проблема? Тогда скажи, какой он национальности. Я хочу знать, какой национальности. Это ты вообще-то виноват. Ты сказал ублюдочный. В этом проблема сейчас. Из-за тебя я вынужден сейчас оправдываться. Недоделанные это и есть ублюдки. Ну всё, давай, да, отвечай ему, почему они ублюдки. Отвечай ему. Потому что интернационал. Потому что интернационал. Алвели, но. Всё, давай, ну, давай, Анчи, всё, давай, сейчас тема дӀахьо, юкъа давай, лешин пока временно. Эксперт, бехк ма билла, цхьа секунду. Поэтому я не встреваю, когда зуртукете здесь не лезу в обсуждение, что это невозможно. Аж дай Ну, ты умный для человека. Делахь, Зурзукс баш, хӀо аьлла хӀума дацара, со кхеташ вац, паник сине. До князя нам далеко, конечно. Эксперт, продолжайте свой диалог. Да, походу, это никому не интересно. Давайте ещё чуть-чуть, да, и Мухаджир, Интересно. Мухаджир, интересно. Мухаджир, я, сабр, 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 Зурзуке сабр, хьаллатина, аш давай, давай, нет, кӀентий, вай, сабр де. КӀентий, вай цхьа жимма цхьаммо хӀун боху а хьожуш, цкъа цхьаъ вистхуьлуьйтуш, цо бохучуьнга ла а дугӀуш, цхьа иштта цхьа. Жимма цхьа вроде бы воспитанный нах ма дара вай, цхьа вовшийн перебивать ца деш, шайн къамел хӀунда ца долуш? Диктатор ца волчу гӀуллакх дӀа ца доьду, бойсхар. Ну, извини, так уж получилось. Ас аьлла хӀума дац. Если рабы, пускай скажет, какого народа. Что я Ну, тогда смотри сюда, эксперт. Князь, эксперт, я не знаю, с чего начать. Мухаджир, у меня к тебе претензии сейчас. Сабар дай, алвали, алвали, кхин хӀума ду я. Кхин хӀума ду я. Мухаджир, у меня сейчас к тебе претензии. Вот почему ты отвлекаешься на выкрики из зала? Почему ты так себя ведёшь? С тобой даже не интересно обсуждать что-либо, понимаешь? Ну ладно, ладно. Просто если это ваш чат, ваш чат, это порядок, не перебивай, я отвечу за свои слова. Я сказал, недоделанная дагестанская нация. И мы есть объяснение, почему ты спросил. Я ответил, потому что до сих пор существуют кумыки, ногайцы и так далее. Сколько там? 36 народов, да, разные языки, разные законы там и так далее, культуры разные. Это означало, что она ещё с того времени, со времён, с эпохи, как вы любите выражаться, Шамиля, недоделанная. То есть его пытались сформировать, сделать, создать нацию Дагестан, но, извини меня, проект провален. То есть сегодня он провален. Понял, да? Всё, не будем отвлекаться и дальше пойдём. Щас смотри, не-не-не-не-не, щас смотри сюда, щас смотри сюда. Ты говоришь, дагестанская нация, да? Дагестанские народы, дагестанская нация никогда не была. Никогда она не была дагестанской. Народы были, да. А вот то, что вот недоделанное, ты говоришь, а ты с чего взял, что твоя нация доделанная? Потому что мы не стесняемся представляться чеченцами. Подожди, подожди, эксперт, эксперт. То есть, подожди, Зурзукете, подожди. Давай, давай, этот эксперт, эксперт. Я-то тебе скажу, что мы состоялись, и как положено состоялись, не на национализме, не на этом, не на вот этом. Ты можешь сказать, ты из какого народа? Я Уьш чубаьхкина вай дош луш, юкъабитина бу. Хаза дац вай лелар. Ай, хаьа суна, и мила ву, и мила ву ма хаьа суна, чу а витина, цунца хабар дуьйцуш ма ду вай. Чу а валийна, цунца хабар дуьйцуш ду тӀаккха вай, чу валийна хилча вай хуу елахь, и хуу елахь. Какой национальность, он не может сказать. Хьаьнга дӀа а догӀуьйтий, чекхвалийта. Чекхдаккхийта, цуьнга юкъа ма гӀерта, цо болийна некъ цуьнга чекхбаккхийта. Мухаджир, если хочешь дальше. Эксперт, смотри, ты долго говоришь, ты долго говоришь, да, вот это вот. Я вынужден был долго говорить, потому что ты отвлекаешься на выкрики. Понимаешь? Не, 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 это, ну, видишь как, это ваш чат, вы порядок делаете здесь, не я должен порядок и молчать на эти оскорбления. Не ваш, я такой же гость, как и ты. Вот сейчас диктатор проснётся и вырубит нас двоих. Тебе же никто ничего не говорит. Мне же говорят, хотя вот этот, который говорит, хотя ты кафир, да, я мусульманин, да, они к тебе лучше относятся. Понимаешь, я тебе прямо буду говорить, и им буду прямо говорить. А, слушай, Мухаджир, давай ты жаловаться не будешь. Ты скажи, с чем пришёл. Есть ты на чё поговорить. Ты нам тут учить нас не надо. Давай ты вот задал вопрос, тебе ответили. И тут как наш чат, не чат. Мы тебя сейчас пинком как выкинем отсюда, как запустили. Так что давай ты свой базар нормально веди, а. Всё, давай, давай, бехум, юкъера. Кхин хабар дийца меттиг бац, чо, вай хьал. Дени, вай зудчун сий тӀе кхийдинарш нер ю хьуна, так что чуьйта ме тоьаш яц хьуна. Со вообще ца кхета, как вы с ним общаетесь, чу ценитани. Мухаджири? Сайга лично хезна хьуна суна, лично, так что чуьйта оьшуш нер яц хьуна. Эксперт, и Мухаджир вацар, он даже вот это аудио, он этим аудио восхищается. Вот, церан чат чохь гуш ю суна, да? Они не так её поняли, у них даже хьекъал дац, ойла дац, кхетий. Они там единственное, что взяли. Тахана хьехина ма дан, нахара, я просто не могу дождаться, пока ты закончишь. Я просто знаю заперёд. Ой, обсуждать динери предварительно. Мы оценку, в принципе, дали. Я лично хотел перепроверить эту оценку. Ну, конечно, цхьа дика иштта подвернулся человек, который, вот Мухаджир, вот, можно было с ним прогнать этот вопрос и выслушать его мнение. Но тут, извини, тут не получилось, потому что у нас демократия, походу. Из-за этого у нас не получилось. Цундела вай дика. Эксперт, Дала да хьуна хала ма хета, соьга уже лаца лоцу цунна къамел дац, цунна ца вешаш къамел дуй. Нохчийн мотт хууш вуй, до того дика нохчийн мотт хаьа цунна, вай юкъара хьал дойчу цунна. Массо а кепара вайна цхьа ала гӀерташ дац, шена гуш долу цӀа гу дац иза а доцуш. Адам, Адам, с таким успехом можно выключить всё, закрыть уши, выколоть глаза. Так не бывает, так не получается. Эксперт, он, и волларг, и накъост, массо а нохчийн сайташ тӀехь ву хьуна. Не, мы знаем это. И вуй хаа хууш, Сакинец, хьажай, вуй хаа хууш. Я его называю полезным идиотом, понимаешь? Ты понимаешь? Я его называю полезным идиотом. Хаа хууш, и вуй хууш. ДӀадахьийта деза хабар, дӀадахьуьйтуш, схьада дезарг схьадахьуьйтуш, вот, паргӀат, спокойно, дӀа а ца оьхуш, схьа а ца оьхуш. Къамел дан дезара, къуьйса ца къуьйсуш цунца. Къуьйсуш схьа а вацара, юккъе хийцалуш, хабар дӀа ца дахийтара. Понимаешь? Ца дахийтара, да. Иза гӀурт юккъе, салам, хьан ца оьцу, претензеш еш, хьо, Дела да, ма тамашийна ву хьо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьакъ мел долчаьрга салам-маршалла ду. Со хьакъ мел долчаьрга къастийра ахь тхо хӀинца, Дела да ала. Хьуна муха ду? Хьакъ доцург ву оцу чохь хӀинца, ахь дийцарехь, вуй? ЛадугӀа, эксперт, цхьа хӀума ала мегар дарий, мел берш бистхуьлуш кхогӀу чохь. И чу веанарг вари, ахь чӀогӀа хаза дешнаш олуш дара, юкъ кхийсалучара жимма собар дина хьоьга алийтинехь, ахь охьатаӀор варий хаьа вайна. Сиха бу кху чохь массо а. Жимма сиха ца луш, ладогӀа деза хьан хӀун боху хьажа. Сиха ду вай. Вай нохчий ду, вай цхьаъ хила деза. Сиха бац, овдал бу. Бусалба ду вай, юха нохчий ду вай. Дала мукъалахь. Ши правило. Явный провокатор ву, мила ву массарна хууш ду вай. Шуна тхан зударий сий тӀе кхийдинарш дац, шуна мегаш буй тхуна хууш дара нохчий раб Аллахьа, ну ша вега иштта хӀума моьтту. Чавака. До лохчий боху. О, сан брат, евро-доллар ву. Евро-доллар, а кхосал цхьа жима евро-доллар. Сий тӀе кхийдина, ца кхийдина, суна ца хаьа, сий тӀе кхийдуьйтур вац вай цхьа а, Дала мукъалахь. Нохчийчун тем более, цо дуьйцучуьнга цуьнга дош алийтина, экспертиг дуьхьал дош ца алийта, сиха дели шу. Цуьнга вайга а алур дара, цу и ша тайпа мила ву, кто-то из народа аьлча, цо дагестанец аьлча лаца везаш вари, хӀунда аьлча не сформировавшись ю ма бахе. Ша наци ца алалора цуьнга, вай нохчий ду аьлла вайга алало, а цуьнан яц цхьа а наци. И ца алийтира аша цуьнга сиха делла. Делахь школьникаш санна лелий хӀокху чохь эхь ду, эца яхкелла суьйличун хьалха эхь ду хӀокху чохь лелийнарг. Делахь масийттаза аьлчи, 30-за аьлчи экспертс дузакетти, собар де, а тӀе баьхчи кхин сацам ца сеци. Как специально цхьа провокатор санна. Дзюзукетти вообще галволуш ву, воккха мел хуьлу, хӀун латехь цуьнан? Иштта меттахь дехарш дан дезаш дац, дӀавай веза юкъа лелхаш верг. Цунна хӀума а ца хилла, хӀун олу цунах? Хуьттаренна лелаш ву-кх, суна ма аьлла. Аша дог ийдош ду цунна. И ду меттехь, и правоверный ву-кх кху чохь, и хьалато мегаш вац. Лахчал гай. Мегаш ву-кх, любойниг хьалато мегаш ву, куьг гайина ву иза. Латвен, латвен, правоверный. Гайина вац. О, Мухаммад правоверный, мой брат. Давай, включите микрофон ему. Покажи этим лохчи, покажи, где раки зимуют. Давай. Включите ему микрофон. Мухаммад православный, чу ваьлла ваьлли? Мича ву православный? Цо-м чан дӀатасийтар шуьга. Ай, чан, чан дӀавохуьйту, чувак, чувак дӀавохуьйту чан. Чачан поносу шо ю. Мухаммад, шо ю бутылочки. Мухаммад, марш вогӀийла. Мухаммад, марш вогӀийла, хьо сан ваша ву хьуна. Правоверный Мухаммад. Ты мой брат. Мы с тобой этих лохчей будем. Какой ты такой брат? Мы этих лохчей. Хьай мила ву, ахьа вали тӀаккха дуьйцуш ду вай. Хьай мила ву хьалта? Со нохчо ву, хьо гӀалгӀа ву. А хӀорш со гӀалгӀа ву, хьо лохчи ву. Со нохчи ву, хьо гӀалгӀа ву. А хӀорш суна йовза нохчи, лохчи махка, суна вовза. Хьо ма хӀетта йовза. ГӀалгӀай бохург хӀун ю, гӀалгӀай хӀун ю? Бе хӀум, бе хӀум, зря дац, бе зря эрн, эрн аьлла ца ду, бе хӀум. Осетинаш, белхийнаш буй уьш, цхьа гинера суна, цхьа видео яра суна цхьа. ЧВК Вагнер, эй, слышь, где ты пропадаешь? Гейша из Европы. Что ты, беженца, беженка? Что ты пропала? Товарищ, этот, товарищ диктатор Бувайсар, выключите этого Магомед на секунду. Я хочу ЧВК Нохчи или там кто там, обратиться к нему. Нохчи, ЧВК, вот хьо вара кхийсалич, я как есть скажу. ХӀинца хьоьга дукха. Кхийсалича ца Сабар дой, хӀинца ахьа мукъан сабар дой, ахьа мукъан сабар дой. Ца да, да, ва, хьайн деги валийла, да. Ас хьайн деги хьо хӀинца хьой воккху. Хьо жима ву, ӀатӀе, ЧВК, хьо жима ву. ЧВК, хьо жима ву. Эксперт жима ву бохуш, аша иштта вахтуьйтур вай. Всё, дӀаделла. Интернет чухула ву. Хьо хьалхалерниг вац. ЧВК, хьо хьалхалерниг вац, хӀинца ваций? Воккха хила, хили. Суьйца забарш ма йилахь, со хьалхалерниг вац хьуна, бая. Или хӀун бан? Цхьаъ дуьйцуш хир ву кхо, хешан вац хьо. Хьо хьалхалерниг вац хьо, вуй, ЧВК? Да, даг чо, а молодел чу. И Мухьаммад правоверный аьлла, газо чуьра ара хӀунда ца йоккхуш, и Назрановций тӀаьхье шу лохчург шу боху. Не, Мухьаммад правоверный, лохчург обоснованно олуш ду цо, нис олуш ду цо. О, хӀара нах мел бу цо, эр ду и, кхетий, хӀокхара далуьйтуш ду и бахьана. Евро-доллар а кхузахь цхьа поклонник ву моьтту суна лаха. И хӀун хилира экспертиза, со араваьллера, вистхилийта. Йистхилирий, вистхилирий? А, бен гӀучӀ дӀахӀитталиствелла, кӀелвитар-кх со. ЧӀогӀа дуьхьал, хӀинца и оьгӀазвахана Ӏабади санна, хӀинца дуьхьал хир ду шу дийца хӀума доцуш. Тела, жоп ца дели. Окхара ЧВК кхийсавели, цуьнга жоп хаттар дан гӀерташ ву. Жоп ду хьуна, иза денгис, хьуна. Хьаьнга? Иза денги ю, и денги. Перебиваете. И дукха шу гӀиллакх, и денги, хьуна, и денги паникехь ю Умаханов, денги. Диктатор ца хилча, дахалур долу нах ма дац, эй. Шун диктатор веза, шун шед етта еза. Шу иштта эксперт, дела, диктатор. Ма оьзда хьо гӀиллакх дац. Перебивать, перебивать. Эксперт, хьо со вистхилла, хьо моьтту суна. Эксперт, а хӀунда ву перебивать, хьажа, дугӀа? ХӀунда ву? Эксперт, полная милитаризация нужна Чечне. Чечне полная милитаризация нужна. Да, да, я рад буду. Со хьагуш долу картина, а? Хьагуш долу картина, диктатор веш хьал ду, вот, диктатор хила веза. Гитлерца дагадогӀу 30-е годашкахь. Иза ду Нохчийчохь дан дезаш. Пока СВО, полная милитаризация. 100-тысячная армия. Всю молодёжь надо военными сделать. Дела, ребят, и нохчалла цхьамма кхечо лело лаьа моьтту суна шуна массарна, шаьш доцучара любойчо лело лаьа моьтту суна. И гӀиллакх, и оьздангалла, и цхьаьнга ладугӀуш, и аьлла ваьлча важа вистхуьлуш, и хаьттинчун жоп луш, иштта хила дезаш дара и хӀума, хьо чохь шайна гуш ду шу. Дела, ма пайда боцуш эфир ю хӀара, я? И ши-кхо стаг дӀаваккхий шо чуьра? ХӀун базар ю? Даха боху, соьле вистхуьлуш валахь, шен национальность алийта цуьнга. Ма бахийта дагестанец. Дагестанец нету. Ӏовдал хила деш ма вац цуьнга и къамел. И эксперт аьлла валлалц собар дай. Вукхо хӀун олу хьовсе, эксперт ваьллачийнахь шайна луург тӀетохийначу дукха дахарш. Шул Ӏовдал ма ваций эксперт. Суна ас аьлла интерес дара. Цуьнга шен национальность алийта бахара ас, кхин хӀума дац ас аьлла. Вот тебе интересна его национальность, тебе не интересно его мнение. Интересно, конечно. Я же должен знать, кто он такой. Опять, опять, кто он такой, кто он такой. Хьоьгахь я жоп дац ас дала дезаш долу хаттар. Хьайгахь жоп доцу дела хьо йист. Недоделанные дагестанцы аьлча, хьуна реза воцуш, Вай, это моя проблема. Я отвечаю за эти слова. Эй, дукха ваха, ты не должен отвечать. Ты не должен кричать, юкъа лоьхуш, ублюдочный, ма, хьан гӀуллакх дац. Отключать бай, ма ве, ма ве, тажим, тажим, Ӏамийш къамел дан, ма ве, ёлки зелёные, ма хилийша. Недоделанная нация, боху. Мурзук, цун лички чу вай, хатта. У меня есть основания, ас хьоьга ала оцу жоп, цхьа проблема, я недоделанный. Ага, опять ты не дослушал, это моя проблема. А сан жоп ду цуьнан, сан жоп ду сайга, хаттар дайтархьама, и хӀун ду алийта, хаттийта аьлла ду ас. Недоделаем, потому что Даниил не смог довести до конца проект Дагестан. Объяснить ден бар, реза воцуш, ас ублюдочный бар, недоделанный хилча, ублюдок ца хуьлу. Хьажа, да, хьажа, да, да, короче, вала делла. Хьайга деллачу хаттарна жоп дац, хьо юкъа ву гӀерта хьо дечу къамелан. Цо шен национальность аьлча, дӀадаьлла дара. Ой, хьалта, лички чу хатта. Хатта, лички. Хьо ма ву цуьнца интервью еш. Къамел дан дуьтур дац, дӀачӀагӀа мегар ду. Массара мнение ю вай. Эксперт, хьайн дуьхьал вена оппонент. Нохчий хилар, главное хилар. Къоман мила ву алийта, и всё, кхин хӀума ца боху ас. Эксперт вало, эфир латайо хьайн канал чохь. Цхьа хӀума обсудить дан лаьара суна. Чи хьо дуьнен тӀехь главный наци хилар диц ма де, диснарг шен мнение ю массеран. Главное, после Хабата, Хабат на нас ставку сделал. Всё, главное, главное. Хабат яц, Мабат яц, нохчий. Хабат яц, Мабат яц. Дара, сар, хӀинца хьалхо хӀара эфир пайда боцуш ю аьлларг мила вара ву? Я подтверждаю его слова, потому что, значит, демагогия, къамел дой, дӀадохуьйтуш дац, цуьнан дара аьлла, я подтверждаю. Массеран микрофонаш хьаллатийча а реза ца хуьлу шу юха, цхьанне дӀаяйча а реза ца хуьлу, да, цундела хӀара кхин пайда боцчий ца доккхуш, дӀадерзаде вай аьлла гӀертара со. Нийса бо, диктатор веш нах бо, шош дӀабазбина, гӀана отдельно цхьа пансионат. Эксперт. Главное, берриге хьабехк бу, эксперт. Цо ахь недоделанный элира, цо нохчий недоделанный бу элира. Ас нохчий недоделанный бац, хӀунда аьлча я не стесняюсь представляться чеченцем. Ахь, хьо мила ву аьлча, он говорил, вот и всё. Висни ари, ас вега перехватить дина дара къамел. Ты полез чужой. Ахь недоделанный аьлча, хьо мила ву аьлча. Цхьа хӀума ала мегар дарий? Вала, Дела да, вала. Вам как вообще мозг кому бобеш? Ты меня не слышишь, да? Не слышишь? Цхьа хӀума ала мегар дарий? Айтта ала, ала, базар дӀайолуш ма яц. Дела, экспертий, зурзукетий, шу шиъ ву хӀокху чохь. ДӀадуьйций, хьадуьйций, цхьа базар яй, тӀаккха массарна а тӀе шуна диктатор везий, шуна цхьа хӀун ден дезий боху. Массарна а тӀе кхуллу тӀаккха. Шу шиъ бен хӀокху чохь луьйш цхьа а ма вац. Абу Маймун, да, багар да. Савденц, дайте шанс на оправдание. КъинтӀера долу бехк ма билла ас, гӀуллакх доцуш хьайна тема яра, кхин лар тӀе цхьа пайден дерг дийци вай, цара и ма боху, хӀун аьлла хеташ шуна аьлла иштта. И пайда хир бу моьттуш дийца долийна хӀума дарий, тӀаккха уггар хьалха Зурзукетис юккъе а ваьлла дӀахӀоьттича, тӀаккха хьала ваханца хьоьга хаттар лон, юккъахь вон, так что отбивайся, аьлла иштта положение яра, цуьнга шега хаттар деш, он до конца не выслушал, он даже понятия не имел, о чём речь, но он сказал, что в курсе, но всё-таки выяснилось, что он не в курсе. Но далахь, цо жоп делларца шена, короче, всё, короче, це нереал. Ну, хорошо, дика ду, зафиксировали. Хьо хӀинца йистхилла юкъа ма гӀерта, кхидӀа и тема дӀахьур яра. По этой теме тӀаккха цхьамма хаьттий, хӀун дара, вкратце я объяснил, и как бы пошло-поехало. ТӀаккха юкъавели, и тема больше заинтересована вег. Цуьнца цхьа къамел доли, раз аьлла, юкъу иккхина, ара важа аьлла. Эксперт, ас хьоьга иза национальность, национальность алийта, или кхин хӀума ца, и ца алийта. Со бала бац национальность, хьо хӀунда, ахь хӀуьйтрен дина ма дуй суна. Суна ма. Билай, билай, дац. Ас хьоьга маситтаза эли, ас накъостий представить дайта, какой он национальность. И цо ца олуш ас вара, ахь и ца алийта. Сан микрофон дӀа а еана, ас аьлларг цуьнга передать дина, Мухажир, ты какой национальности народа аьлча, дӀадаьлла дара. Далее, дальше. Да, хорошо, он ответил, аварец. Дальше. Что дальше? Дальше. Всё, говори дальше. С аварцами никакого разговора, пока наша земля не вернётся. Вы на хараме, вы не мусульмане, вы враги чеченского народа, и вы не кавказцы. Йо, алло, гараж. Я про другую тему с ним разговаривал. Я с тобой не разговариваю, Мухаджир, потому что ты не вернул мною землю, ты аварец, дӀадоли? Нет, суна хӀун дара, къамел деш, муьлхха хӀуман ву, хьо денга, хьуна денга, по-моему, хьуна хи чу нисделла, хьуна хи хӀинца хӀун нисделла цунах? Со баде, денга муьлхха хӀуман ву. Ва хьайн курсе ву ца бари, мила ву, хӀун ду? Ты же в курсе. Примерно кумык, кумык, чух со суна ца хаьа точно, мила ву, я. Ты же в курсе, ахь соьга ала ма аьлла, хьуна хаьа ша дерриге, ахь пересылка шина лично, къамел дойзу бара. Ас и голосовой пересылка шина, но и денга со голосовой ла кумык, кумык, чу суна хьалха хезна и. Хьо галваьлла, деш къамел дала. Хьо галваьлла, хьайн ца йойчул тема юкъахь хаа бохуш, хӀуман ала, цхьаъ яра суна, мила и шериге. Ну, цхьаъ ялахь, тӀаккха Ӏаддита, стенна хоьттуш ду ахь соьга? И мила ву ала хӀинца къоман денга? Сан балам бац цуьнца. Хьо ма ву и обсуждать тема гӀерташ, хьуна къоман мила ву ца хиъна? Мне не интересна его национальность, мне интересна его должность, его род занятий, и с этого я сделал очевидный вывод. Ну, хӀинца вайна Мухажир оьшуш яц и хӀума де хьуна, хӀинца вайга дийцийта тӀаккха, хӀинца хӀун хаттар ю? Зурзукети. Зурзукети. ДӀадуьйртхо, собар де секундан. Хьо со цхьа а юкъаэцаш воцчу хенахь самый радикальный суьйли вац, цуьнга имам Шамилна такфир дайтинарг эксперт ву хьуна. Ткъа хьуна и муха кӀант хета? Хаьа, хаьа, суна со вара цара уьш кегочу хенахь, цхьаьний дара тхуна. ТӀаккха вай Ӏад ийчхьана цо дӀахьуш йолу тема юкъа а ца Ӏуьттуш, наци, ца наци, уьш объединиться дина бохкуш ма бай уьш, ключевой точки тӀехь объединиться дан деза бохуш. Нохчашна дуьхьал объединиться дан лаьаш бу уьш. Кхетий хьо? Дагестанский. Они с дьяволом объединятся, лишь бы против нас были. Мега вай юкъа ца лелхаш, тӀаккха цо цхьа тема дӀахьунчу хенахь, эцу кӀанта. Дела дӀа варсул, ӀатӀаш дуьгӀун, ас Эксперт. Сабар деш, и по теме цхьа хӀума алийтуш цуьнга. Сабар деш, экспертиг цхьа хӀума алийтуш, бехк ма буьллуш кӀентий. Эксперт. Хезий? Хеза. Алло. Хеза, хеза. Ну, я вот, получается, Кавказехь нохчашца шарӀ дӀахӀотто свободный Кавказ я нах ца хилла юххе бовла. Нохчаши хабатца берта яхана Хазари восстановить деш положение юххе, походу, или как это явление, ну, как мы пришли к этому, чеченцы, вот. Ну, мы, вот именно. Свобода, шариат, никто рядом с нами не встаёт, короче, да ну нафиг, короче, хьадуьйлуш хабат. О, я еза гири шуна оккха аьлла, да, иштта. Иштта тема хийцаш ву-кх со иза. Хьакъ деш вуй, действительно, къонахойш. Цхьа агӀо буй, шолгӀа агӀо бу, ахь аьлла агӀо маловероятно, но есть другая сторона, шайн таро йолуш, ахча, бохча долуш, шайн идеологи йолуш, шайн цхьа хӀума долуш, дуьне шайн луъчохь хьийза деш болу нах. Так, хӀара вайна пайдена хир ю аьлла, къаста а бина, хӀокхахь дош лелаш берш муьлш бу, за последнее время выбрать бина, так, хӀокхунна тӀе ставка еза вай аьлла, дӀаяккхалара арабский мир, схьаяккхалара турецкий мир аьлла, и зачистить дина, и в итоге шайн гӀуллакх деш бу уьш. Но вопрос ещё не прозвучал, вопрос ду шуна цигахь важный, кхолладала дезаш. По его теории, динга Халитовс де къамел тӀетойсчи, иштта кхолладелла хьал ду, но тут почему-то динга Халитов Путине предъявил. Хул цигахь, почему? Потому что всевидящий Путин как будто не видит это. Он считает, что он не видит это. Цундела он обиженный, говорит: «На нас почему ставку не делаете?» То есть косвенно он цепляет там всех нохчий, типа армию, то есть и так далее. Нам не позволили создать армию, хотя мы могли создать этот 23-тысячный корпус. Хотя есть другая версия, что мы в курсе, что мобилизация его, я чена, лаьмнашка хьала а бахана, шлагбаумаш хӀиттина, къайлабевллера, бедные нохчи вынуждены были пойти на мобилизацию. Ну, вот, эксперт, что зига, ну, в 99-м году же. Вопрос это. Да, плюс ещё 99-й год, там, годовщина защитников, там, ополченцы и прочее, из-за ду цига. Не, я что хочу сказать, эксперт. Армию же у них есть 12-тысячная, которые были ополченцы. Это ветераны, это военные люди, у них ветеранские, они получают деньги, они на балансе, это Министерство обороны, 12-тысячная армия, которая против нохчий была из ополченцев. Йолуш ма ю церан, короче. Ишша хӀун ю хьан хӀинца собар. Не, иш хӀу елахь, короче, сабар деза. Давай обсудим. Эксперт, вайна мухӀажир оьшуш вац. Давай хан луш догӀуна, высказывать дайтахьа догӀуна, ас сайна кхетаг олу. МухӀажир, вайн дийчам, вай жоьпаш дац, вайн ковёр дац, вай. Ну, хӀунда дац, вайн цхьа мухӀажир оьшуш яц. МухӀажир нужен был для других целей. МухӀажир нужен был для других целей. И та мухӀажир, ас локхо хӀинца хатта сайн жоьпаш до. А, делла жоп цернир яла, всё, вопрос закрыт. Ца делла, со занятый вар, аватар шеш хор со сай. Ха, хӀинца давай разберём. Нам не нужен ни этот мухажир, ни такой другой. Они уже шаьш олаг аьлла бойла уьш. Путине кхайкхамаш бина цара. Дехьара, сехьара, массо а ма дина. Давай тӀаккха хӀинца разберём, хӀинца Путин не видит, бах, Путин всё видит. Суна хӀун аьлла хета, хаьий, ты заметил? Деньга Халитов думает, что он не видит. Бо, я комментирую. Видит, видит, Путин всё видит. И деньгу видит, и всех видит. Хорошо, хорошо. Эксперт, это не я, не мои слова. Эксперт, я давай разберём, всё это не разобрать, не, и деньга, давай. Давай, разбирай, в курсе. Ну, ты заметил, что аьлларг ша дӀаволучу хенахь, чеченцы не дагестанцы, аьлла дӀадахийтина гири он цо? Цигахь ши часть ю, шолгӀа часть ю, которую я внимание обратил. Первая часть — это другое совсем, по истории прошёлся он, типа они там недоделанные, то есть Мухаджир как раз его цитирует. Голосовой шен хӀо чохь лато йиш яц, яц и лато вай. Со вариант яц, йоккха объём информации, каждый, если заинтересован, пусть изучит, и латаеш, пауза таӀош, видишь, дика хир дара наглядно разобрать. Там текст есть. Текст юш, это эксперт. А текст со экран чу хӀоттийна, листать ца йоло, пройти ца дало. Со яц и вариант, ну, суна хазар хьажалахь, хӀинца я могу щас даже, не знаю, вот насколько я помню, ас масийтта лам доьгӀна цуьнга. Цо нохчий дагестанцаш бац аьлла, чётко элира. Цундела сан бух ма бара, что Дагестан недоделанная нация. Это у меня было что сказать по этому поводу. Цундела я был вооружён. Не, это и хорошо, что он, не, и там, мухажирам, и та, Зурзукети, Зурзукети, бусурманаш бац аьллара цо, отличие от дагестанцев. Собар яц, соьга иза ладогӀийта ша, дистхила ша, заново. Этот чувак в первой части вайга хьакха хьаеллел информацию, то есть обозримую, то есть доступную нам, людям всем, там не конкретно, просто изучайте, анализируйте, шайн мнение, что как бы, короче, ну, чтобы мы, ну, как бы, может, иштта юкъе доцдийча. В первой части он прошёлся по нашей истории, что мы такие ущербная нация, которая недоделанная нация, потому что у нас нет писанной истории. Когда у них есть писанная история, у них всё написано, вплоть до там, до времён динозавров, а вот они, у них ничего не написано. Но тут у меня претензии, возражения. Пока нохчи занимались, создавали историю, они в это время сидели в тени, пальцем ковыряя в носу, писали, то есть на свой лад. То есть этот аргумент не работает, во-первых. Во-вторых, то же самое прослеживается со стороны западных наших соседей из риторики, то есть один источник, ю боху беш дац, и питается из одного источника. Нохчи, когда боролись против империи, многочисленных империй, они уже жили под империями, кхетий шу. Они уже ложились под халифат, потом под Российскую империю. Ну, да, империи ложились, короче, да, у нас дагестанцы. Много чего есть сказать, возразить, да, там, Нохчи боролись в это время. Нет, даже нету необходимости даже спорить о том, что было когда-то. В принципе, за неимением писанной нашей истории, вайн плюс ду-кх, мы будем писать так, как мы хотим. Всё, да, да. А за последние 30 лет нам достаточно истории на 500 лет вперёд его расшифровывать, что же происходило даже. Это никаких проблем нет. Если считаешь, что у нас нет истории, у нас она есть. Вот Меркель, Да, эксперт, нийса бу, за последние 30 лет такой объёмной истории, ситуации, которая за 500 лет у этих народов даже не происходило столько событий, то, что чеченцы за 30 лет пережили. Так что и богатая история была, да, это объём событий, те, что происходили. И ала гӀортара, с одной стороны, приём, и для того, чтобы перепрыгнуть, сказать, что, объяснить вот вопрос ма, да, а чё они такие, а мы такие, аьлча, жоп ма дай цуьнан сразу лучше, короче, а потому что они такие ущербные. Вот потому что они ущербные, поэтому, то есть следующий этап, и поэтому они то ли продались Хабату, или Хабат их купил, а суть волуш маневр. И в итоге он переходит на этот уровень и начинает там объяснять, что такое Хабат, кто такие чеченцы, почему они ставку сделали на чеченцев, а не на дагестанцев. И тут же с обидой говорит, что дагестанцы не до конца созданные нации, то есть не смогли, проект уже провален. И он пытается, да, с кумыками что-то там, и кхиберш буьйцу, то есть он пытается, проблема в голове. Дайте нам гарантии, что нохчи на территории Дагестана не захотят там вместе с беженцами. То есть тхуна юкъ дац али гарантия лойш, оставьте нас, короче, отдайте вот эти территории, тхуна хьаеллара, мы эту территорию будем осваивать. То есть посыл такой. И со времен Шамиля и вот это вот, у них тянется вот это вот. Цара вайна ма ца ял эксперты, вай хӀу с какого перепуга царна Не обязательно было это сказать, потому что там следовало другое. Цундела царна вай а ца елли, вай царна а ца елли, не надо вот это переходить. Вот мы къийсацарца, хӀума дац, они признали, признают, что они не состоялись, что на них ставку не сделали, у них обида сейчас, они просят на это обратить внимание. Если б не они, так нохчий, арваж, то есть в это уровне къамел деш хилчи, не стоит вот это. А у вас, а у нас бохуш, картнаш беркел дечи, вот это в базаре надо прекратить. Эксперт, деш юкъадала, и Хабат вуй вообще, и хаалуш вара со. Цо дийцарехь, Хабат, это сильный, серьёзный, короче, там, идеологизированный, основанный на иудаизме, короче, структуре, которые имеют доступ золотовалютный, там, не знаю, ну, короче, в резервный фонд Америки, там, имеет глобальной мировой политики в России, геополитики. Короче, шайн интерес продвигать еш организации ю боху цо дийцарехь. Шайн кхидӀа доцу сказкаш выдумать деш, сказкаш дуьйцуш ву кхидӀа доцу дийцча. Ну, видишь, там есть всё-таки кое-что, чем-то пахнет. Там Хазария, Хазарский каганат, евреи, это тоже есть тема, ну, с этим тоже. Но есть факты и другие. Ну, всё-таки она граничит с тем, что теория заговора. Ну, главное... Эксперт, хӀинца нисса элира, и шен, иш дӀо, и заговор шен, хӀора шен бохуш, кхерабаш кхуьйсуш бу иш. Цхьа а хӀума яц и Хабат, бабат, даже и Хабат хилчи, нохчашца царна дуьхьал юкъаметтигаш лело гӀерташ балахь. Вайна дика ду-кх, вай по-любому цхьаьнца юкъаметтиг лело дезаш ма дай. Ас ам гӀо ду ца бо, суна дика хета. Кхин хир, какая разница? Цуьле шам гӀоле хир ю-кх Хабат. Цхьа проблема яц, мне кажется, это нормальное явление. Хабат хуьлийла, Шабат хуьлийла, араб хуьлийла, турк хуьлийла. Если он считается, что считается с тем, что мы есть нация, нас признают, за нами признают влияние Восточный Кавказ минимум, да, бразды управления готовы передать нам, пока не вернут черкесов домой, пожалуйста, никаких проблем. Вай гӀуллакх ду еврейш лехий, туркаш лехий, Ӏарбаш лехий, вай гӀуллакх дац. Мы просто погода, если поменяется, вайгахь зонтик ду, ешахь куй бу, как, вай дукха кийча хила дезаш, Ӏовдал доцуш. Вай, еврейш бо бохуш, ала йолуш, не, вот тут важно ду, кто мы, если даже так. То есть не зря мы не искали в этих турбинах евреев, да, это, эксперт? Повезло, мне кажется. Цаьрга хаийта деза вай реза. Мы согласны. Нет, дело не в том, что согласны, не согласны. Има дац дуьйцург. Мы обсуждаем теорию человека, который не маленький, серьёзный же взгляд йолуш, он даже был советником чуть ли там аппарата президента, там много регалий. Такой вот непростой чувак, короче, такой о нас говорит. Так, для чего гӀуллакхана дуьйцуш ма дац цо? Он обращается шей нахе. КӀел ког таса беза вай, кхин дан хӀума дацахь. Даже къамел хилла дацахь, мы должны со своей стороны посыл дать, что вай раьза хьегна ду хьуна, даже это если не планировалось, чтобы с ихней стороны движение пошло какое-нибудь. Нет, мы не должны быть инициатором каких-то движений. Если это не от нас зависит, мы должны своё знать чётко. Кхилма дадзига. Мы не должны быть инициатором. Мы ни в коем случае. ХӀунда аьлча инициатор, ну, в общем, под раздачу попадает всегда. Инициатор. Вай тӀедеъниг лалуш Ӏаш ду-кх вай, какая нам разница? Главное, вай национальную идентичность, если не трогают, если не лезут в нашу душу, если нам не говорят, когда вставать, когда ложиться, а сосуществование хир ю-кх на равных, пожалуйста. ГӀазкхи вала, но мила вала, арму вала. Какая нам разница? Главное, если он признаёт, что есть нахский мир, всё, элементарно. Эксперт, хӀинца, я могу щас и сацаеш ву со второго телефона и голосовой WhatsApp тӀехь карий суна. Дика ду, да, хьайгара комментарий еш, хӀинца ешийта соьга, да, хӀинца хьажалахь цигахь. Эксперт, получается, что мы всё-таки от Ноя происходим, да, как бы? Ну, получается, уговорили, хорошо, уговорили. Ну, поймать, и надо, там, всё, вай потерянное седьмое колено Израиля, вай. Итиш ад, ишам хӀу, йицу цара, вай, да, вай запутать дан гӀерташ, баришам. Со баде, голосовой ешийта соьга хьалдаца. А специально аватар йина шуна, и хӀинца он Байсангура там упомянул. Это специально аватар, это аватар тӀехь, Байсангура, оцу Гунибера, хӀинца шай цхьа учёный, цхьа зуда ю-кх цо юьйцуш, цо дуьхьал доказать дина ца хила бохуш. Церан учёныша хӀинца теша дезаш ду-кх вай, вайчарах теша дезаш дац вай. ХӀинца, хьала, вай хӀума дуьйцуш дац. ХӀинца хӀокху сан аватар тӀехь йолу текст ю, ас шуна гуш елахь. Кинди олуш цхьа юрт ю оцу Ӏанди юкъайогӀуш ю юрт. Ӏандой къам дуй, иза ду вай санна, скорее всего, цхьа тайпанаш долуш хилла. Церан дуьхьал, тиндинций, хьуьнах диниг бохуш. Вай муха бу цкъонтарой, беной бохуш. Юрташ долу тайпанаш хуьлу-кх вай. Мержой, хьуьнах дина кхидӀа. Ӏандой иштта, и группа ю иза, андойская группа, она тоже иштта юрташ царна ю-кх церан, можно сказать, как тайпы. И тиндинций олуш, Тинди юрт ю и. Вот эцу тиндинчий история села Тинды аьлла, шайн книга ю цара яздина. Оцу книги тӀехь эцу тиндинча, хӀинца эцу текст тӀехь ас ешча гур ду шуна. Оцу Гунибе цӀа вогӀучу хенахь оцу Тинди чу гӀур ваьлла. ХӀунда аьлча эцу тиндинчий цхьа наиб хилла чӀогӀа цӀе йоккхуш дуьхьал, эцу Шамилелла уьттаза чӀогӀа волуш дуьхьал, и Шамил маца уьттаза, воьчуьра кӀелхьара а ваьккхина, тӀемало маца хили Шамил. АчӀичӀалав бохуш, и тиндинец хилла, и Байсангуре доттагӀа хилла. Оцу Гунибехь веллачух тера ду и АчӀичӀалав. ТӀаккха шен эцу Гунибера ара а ваьлла, цӀа вогӀучу хенахь, эцу Тинди чу вирзина и, церан юьртахо, церан и хьалхаваьлла баьчча вуй церан и тиндинчий наиб. И цуьнан велла аьлла, иштта хабар дӀа а тухуш шен накъоста. Оцу тиндинча шайгара придумать дина цхьа а смысл юй тиндинчан шайн книги тӀехь, Бойсхар дуьхьал Гунибе цӀа вогӀуш, иштта чу вирзина, иштта дӀавахана аьлла. Соьга кхаьчча цхьа а смысл ма яц. Значит, нохчех ма теша, со-м теша оцу тиндинчех шайн цхьа книги тӀе цара яздина хилча, значит, у них это передаётся и дошло до сегодняшнего дня, что Байсангур из Гуниба возвращался. Проскочить, это не столь важный вопрос, просто на заметку. Да, был хорошо, отлично, цхьа проблема яц. Не был бы, ну, пусть будет. Докажи, что Штирлица не было, аьлча вопрос убивается напрочь. Цу тӀехь гӀоьртина цхьа а ма дац вай. Мы должны дальше. Не зацикливайся, продолжи. Не, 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 аса аватар тӀе хьовсийта. Цхьацца болчара Доказал ты, что он был, существовал. Ну, иди дальше, вайн проблема яц и. Мы знаем, что он был. Ладно. Я сейчас голосую, повторить ещё раз голосую. Цо хӀун боху дӀаволалуш? Салам алайкум, друзья. ХӀун дина, дагестанцы, я не отношу чеченцев к дагестанцам, чеченцы больны национализмом, боху цо. Ну, национализмом больны, комментарий ю шуна ас. Национализмом больны бахахь, это что, плохо, что ли? Не знаю, я не считаю, что это плохо. Освободилось. Салам алейкум, дорогие друзья, дагестанцы. Я к дагестанцам не отношу чеченцев. Значительное число чеченцев, которые больны национализмом, ультранационализмом. Это феномен, который мне открылся ещё в 90-е годы. Постепенно я стал осмысливать этот феномен, значит, в терминах этнопсихологии, этносоциологии, исторической социологии, пришёл к следующим выводам. У этого народа есть на уровне бессознательном своеобразный комплекс неполноценности. Ну, у этого народа на уровне хӀунал есть комплекс неполноценности боху цо. Экспертийн канал чохь текст ю хьуна, Зурзукети, 36 национальность, нохчашна дуьхьал объединить ян гӀерташ волу накъостана, конечно, национализм вредит, короче. Да, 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 и ма боху ас тӀаккха, и интернационал ян гӀерташ бу уьш, кхетий, вайн дуьхьал. ТӀаккха, конечно, и интернационал еш хилча, и ваха боьрзуш цо юй, и хьалавойр ю цара, и байлакх дуьхьал. Выражается. Он выражается в том, что у них нет писаной истории. Вся их история основана на преданиях стариков, старейшин. Неизвестно, какова цепь передатчиков того или иного сведения, той или иной информации. Неизвестно, насколько достоверен этот источник. Чего уж говорить, если учёные со званием доктор наук, академия наук. ХӀинца хӀун боху, хӀинца у них нету истории боху, у них история передаётся. А что, история разве по-другому бывает? А что, если она передаётся, что она не история? Вай иллешкахь, эшаршкахь, там, эпос, там, сказки, иштта, всё равно цхьа история ма яй, хьан йохуш. Обязательно хӀокхуьнан книга яздина, церан зудчо санна дуьхьал. Зудчо книги тӀе яздичи, багахь дуьйцуш хилчи история, шен-шен тайпано дуьхьал, шен передавать деш. В итоге царна массара передать динарг дуьхьал, царна и собирать деш, цхьа история ма хуьлу иза. ТӀаккха он плавно переходит, а что если, ну, муха боху цо, кхин хӀун эр ду цаьрга, если даже у них хьуна динарг доктор, хьуна учёный подтверждает якобы Байсангура Гунибе. ХӀинца и Байсангура Гунибехь хилий, ца хилий аьлча, и истори вай оцунах мах хадош ву кхара. Кхетий хьо? Байсангура Гунибехь хила йиш йолуш ву, ца хила йиш йолуш ву, но и Байсангура хилла ма вай. ТӀаккха оцу Гунибе дуьхьал, Нохчийчуьра и дӀавахча дуьхьал, и арми дуьхьал, Нохчийчуьра цуьнан дӀаяхча, муха хила йиш яц цигахь, нохчий дер ю цигахь хила йиш? Отвлекайся, проскочи этот момент. Это для тебя, для таких, как я. С Богом, неполноценность. Оцу хӀуманна тӀехь вай неполноценный. Да, ты правильно сказал. Хила йиш ю, хила йиш яц. Но речь не об этом. Дальше пошли. Альчан, Муэло, не зацикливайся, Баз, на эти мелочи. Собар де, да. С пеной у рта доказывать, что на горе Гуниб был Байсунгур. Им говорят: «Ребята, вот, пожалуйста, все источники, которые проработала Патимат Тахнаева. Нигде там не сказано, что там был он. Даже более того, ясно, чётко доказано на основе документальных свидетельств, что когда Шамиль предлагал Байсунгуру и другим, кто из них пойдёт на Гуниб, место, где он готов был принять очередное сражение, сразиться с русскими войсками. Байсунгур отказался. У Тахнаевой это всё чётко, ясно написано. А тем не менее, этот доктор наук с пеной у рта доказывает: у нас, мол, предание такое. Предание основано на Ну, в общем, можно я скажу кое-что? Имам Шамиль, Не, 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 соьга цхьа, не, хаа суна, цхьа алийтахьа соьга, бехк ма биллахь. Почему Шамилю надо было покинуть осаждённое Ведено и принимать бой в Гунибе? Он что, в Ведено не мог драться, что ли? Он же сбежал от войны в Ведено, короче, из окружения. Нет, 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 Нахар, тут надо применить то, что есть у нас. У нас есть информация, что он был уволен за 2 года до его капитуляции. Ну да, это тоже. Он был уволен. Не, эксперт. Ведено в осаде. Подожди, Ведено в осаде, и он решил, короче, пойти в Гуниб драться. А здесь Ведено в осаде. Здесь почему не принимаешь бой-то? Не, наоборот, Нохчийчохь и тӀом хьаннаш йолуш, дика болур бу-кх и, оха калаш тӀе вуьйчу вала. И хьажа, хӀинца цо боху последний бой яла вуьйчу вари, шу мила догӀу аьлча. Ва зная характер Байсангура, ва лата вуьйчу валахь, Байсангур точно вур ву цига, догӀу. Байсангур воцург кхин бахьана хир бу цига, скорее всего. Дела, ца бахьана, нийса ца бахьана. Вопрос просто элементарно, можно проскочить. Он был уволен, всё. Он через 2 года ушёл, потому что он не нужен стал, он безработный. Он ушёл себе домой. Эксперт, дийцина ма суьйту, эксперт, хӀинца история аьлларг дац, хӀинца неполноценный ду боху цо, вай история яц боху. А муха хила еза история? Вот какую он предлагает? Лично достаточно, даже не заглядывая туда далеко, несколько фактов. Есть факт, 6-8 тысяч лет назад зафиксирован археологический, лингвистический и так далее, что нахский язык на всей территории хилла бу, нахские племена жили, всё нормально, то есть никаких проблем. Это шозлагӀа, даже за последние 30 лет недостаточно этой истории, чтобы его изучать на протяжении ближайшие 100 лет, оценки ла даже, шорт историю. Эксперт, а и динга къоман мила ву хиъна хьуна, ала йиш юй, къоман мила ву? Цунца мне не интересно было, но я знаю. Богом, кхин къаьмнаш дац, допустим, кумыкаш хьалоцур вай. Не зацикливайся. Юзукетти точно не кумык, суьйлий хезни суна и цӀе динга бохуш. Суьйлий. Цо хӀин нохчийн история яц боху. ДӀалоцур вай тӀаккха кумыкаш, он же обращается к кумыкам, кумыкаш нормально ма кхета цуьнан. Да потому что кумыкам, подожди, ты не понимаешь, он национальный шайн система юкъахь наци кхоллуш, белхаш бина хууш ву. Он именно к кумыкам обращается, потому что кумыки... Свободный эксперт. А сабар де, кумыки хӀун история? И при чём тут не отвлекаешься? А ты отвлекаешься. Я тебе пытаюсь сделать так, чтобы ты не отвлекся. Кумык, ажа, кумыкши, суьйли, вовши чучбан бу. Кумыки. Кумыкши хӀун история? Эксперт, со цхьа голосовой сацаеш, стоп, таӀо, вопрос разбирать деш вара. Со бадне ас хьоьга дуьхьал кхин хӀумаш дийца бан. ХӀинца цо нохчийн история яц боху. А кумыкши хӀун история, которая он кумыкам же, он как бы царна тӀегӀерташ ма вай, царна союзе. А кумыкши хӀун история? А жоп долуьйту? Ло, ло, хӀинца нохчийн яц боху, а кумыкши хӀун история? Нет, ты зациклился. Нохчий яц истории, ара важа, и он обращается. Вот, чётко вопрос делал, кумыкши хӀун историю, ала хьан? Ва али танцы. Ты вообще не понимаешь, о чём он говорит. Тавал. Ладно, эксперт яга ца луш, эксперт, хьо саций, нахара, а кумыкши хӀун история, нохчий яц боху история. Ну, деньгага хаьттича, нохчий йоцуш йолу история хир ю-кх. Ну, кумыки же, мы же знаем, они 500 лет назад образовались как народ, татаро-монгольский, тӀаьхье ю и. Ну, церан йолу история ма ю вай, хӀунда аьлча и гӀазкхий чубаьхкина 500 лет бу, Ших-Мурза Окотский царна тӀе нисвелла, оцу 500 лет назад, ну, 500 лет назад. Это гӀазкхий история тӀехь ма дай вай, дон, тӀаккха, 500 лет история ма ю. Ваьлла лагӀур ву и къахш. Цо иштта, он их поднимает в своих глазах, цо иштта айбеш как союзников, да, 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 совершенно верно, да. Вот именно, они боятся, что кумыки с нами в союз пойдут. Они, в принципе, согласны быть в союзе. ХӀунда аьлча вай двора дайшдийнаш, вай нохчаш латти тӀехь бина барт бу, иштта даха, но только ара мохк ларба безар бу, ши ларба карх ца дала, лохкар ду ша аьлла, иштта условия битина нах бу, они это всё прекрасно знают. Цундела суьйлаш карабахийтчи, ца карадогӀучара мохк нохчашна гӀоли ду бохуш Ӏаш бу и нах. Цундела, вот именно страх, понимаете? Цаьрга къовсам равнини тӀехь бан, а равнини тӀехь царна союзникаш боцуш цхьа гӀумки бан бисана. Вот этой троице им не хватает гӀумки. Цул гӀена уьш хьуьста хьуьсташ, царна езахь истори придумать дигга цара, шу дика дан, шу что угодно, и шайн союзникаш хелчхьана. Те любой же истории вот, должно начинаться с того, в таком-то году мы пришли, или там мы оказались здесь, мы встретили там кого-то, дуй лишь истории. Они прекрасно это понимают. Цундела, у кого начинается история с того, что в таком-то году, веке пришли, уже факт, что они не местные. ТӀаккха хьо шалахь буй хууш, бухахь болчеран хӀуманна тӀе а ца кхийдаш, бертахь баьхчарна уьш бойла, и это уже... Со базе хӀинца, со хи дӀа йишита, хӀинца нохчийн история яц элира цо, он кумыки упоминает, кумыкаш история ца хаьа суна. В принципе, церан ерриге истории, и это наследие вот этих перемещений, этих империй, то от персских гарнизонов, то от других гарнизонов, хьайолу къаьмнаш ду цигахь. КхидӀа цо хӀун боху? Нохчий картанаш переделать деш бу боху цо. Дагестан хьехар ю цо, хӀун Дагестан хьехар ца хаьа суна, 200-300 лет назад уже Дагестан яма яций, Дагестан ала гӀазкхи чу баьхкича ала ду суна Дагестан. Но иза картанаш хедичи, вай хӀун Сулаккан сехьа хилла бу суьйлий, цхьанхьа дан ма дац, Сулаккан сехьа суьйлий хилла. Эксперт, знаешь, что я понял сейчас? Самое до арабов, до России, до персов, до турков история — это Хазария, да? Тот, кто В общем, короче, кто первым восстановит Хазарию, тот и хозяин, короче, кхетий? Ну, так вот, из теории диалогчи там много чего полезного найдём. Мы увидим много чего, потому что, если не ошибаюсь, Хазария, она из осколков Алании объединиться дина, цхьа союз хилла, иштта, как Евросоюз, иштта система хилли. Но там проблема возникла, главный дин муьлхха хила деза аьлла, къовсаме даьлла, цхьаболчара христианаш хила деза, вукхара Ӏарбош, короче, ну, то есть ислам хила деза аьлла, иштта къовсаваьллачу хенахь, там был момент такой, фрагмент, где это описывалось. Ну, кто-то говорит, что это враньё, там, но кто-то говорит, что это факт исторический. Булан вуй, предводитель Хазарии тогда. Он, получается, он принял иудаизм после того, как этот вопрос решился в пользу иудаизма. Он дальше. А если он принял иудаизм, он, значит, автоматом не был ни мусульманином и ни христианином. То есть отсылка идёт на то, что он из аланов был, то есть предводитель. Эксперт. Эксперт. Иш Хазарих тасбала леш балахь, тогда им гӀумки нужны обязательно. Хазари, на границе Хазарии Сулак же был, а иш, ерш бек горцы, они никак не могут к Хазарии относиться, только гӀумки. Иш цар шайх тосахь, так они могут. Знаешь, хазари, это евреи, ну, можем предположить себе такое. Евреи обижены на себя, в первую очередь, за то, что сами же своими руками его уничтожили, разрушили эту Хазарию. То есть шай, да, писал хьалха яьлла, бухахь долу цхьа кхо къам ду цара хьехош, истории чётко описано, и кхо къам ду, существует. Хазари йолчу хенахь, 8 веке, 7 веке гӀунки хилла ма бац. Как вы гӀунки даёте хазарам? Не надо торопиться, в детали не будем уходить. Мы говорили сейчас о другом. История, Зурзукети. Но факт, что просто на этом местности только гӀумки могут зацепиться. Ерш бег ламахь ма хилла, а Хазария до Сулака была только. Да, там Хазария, проблема, Хазария, да, это проблема. Освободи, хӀинца. Цо хӀун боху, нохчий картанаш переделать деш бу, вай выход море хилла яц боху. Муха ца хилла вай выход море? А хьенан хилла, аварчий хилла выход на море? Вай муха ца хилла море? Чечен остров бу вай, Россия дуьхьа море тӀе хьаеначарна, Шихмурза Окотскийга тӀекхаьчна царна и хӀун ю, и Терско-Сулакский междуречье. Ну, это как исторический факт, просто зафиксировали. Когда это было? Речь идёт о том, что вот территории бывшего Хазарского каганата и современной ситуации юьйцург, эцу юкъа ца догӀу ахь дуьйцург. То есть, если судить по этому, мы вынуждены искать варианты аланской, вот, Собаде, эпохи. Отдельно да ма йийцу. Аланис цуьнга цхьа хӀума чекхдаккха дац. Коротко. Поверхностно пройти де, хьо хӀун дуьйцуш ву, со хӀун дуьйцуш ву? Эксперт, ахь юкъа тӀехь дуьйцур ду тӀаккха, голосовой со ладугӀуш, проходить деш ву со. ХӀинца цо хӀун боху, картанаш вай рисовать деш ду боху, вай море выход де гӀерташ ду, вай море дуьхьал 500 лет назад Россия еачу хенахь нохчий тӀе нисвелла цигахь, море йистехь. Цхьа аварец а нисвелла, цхьа лакиц а нисвелла, гӀункий дуьхьал шайн таркехь хилла, шамахальская тарки, и сулак дийхьа ю. То есть вай море выход ю, это даже не обсуждается, это уже факты ду. ТӀаккха сулак сехьа уьш ца хилли, это тоже факты. Юха цо кхин хӀун дуьйцу? Наха дагестанский бохуш къамелаш до цо. Наха дагестанский хуьлийла дуй, наха аварский, наха кумыкский, я ещё понимаю. Термин, со лично реза вац, хӀунда аьлча советский термин ю, наха дагестанский аьлла. То есть вообще-то нахский хила дезаш долу, цара и термин иштта придумать йина. В итоге щас пишут, что дагестано-нахский, то есть они всё перевернули вверх ногами. Не, дагестано-нахский, Дагестан цхьа къам хила дезаш дац. Ну, понимаешь, тут проблема, они до конца не сформировались. Проблема в том, что нохчи вернулись в 57-м году, и шадик карты перепутали. Вот, ну, ты должен это понимать. Я тоже противник вот этого. Говорит, наха дагестанский язык. О, сам дукха дуьхьал, нету дагестанского языка. Дагестан юкъахь, с 57-го года, юкъ туьха нагайчу бу цигахь, хӀуй, казаки, кизлярчу бу цигахь, вай ду дуьхьал, именно с Дагестанах дӀа а туьхна, ах вай ду цигахь. ТӀаккха наха дагестанский нийса ма ца хуьлий дуьхьал, и хӀума дӀадаккха дезаш ду. Цо юьсург кура ю цо дуьхьал. Вайнах Сибрехал бечу совцун бац и наци еш. Это вплоть до конца СССР они формировали эту нацию. Сон даг ма догӀи, в школе, везде, массо а хьан продвигать деш бар, прям до конца Советского Союза они эту нацию делали. Да, и проект, Секунду, со баде, ладугӀуш вара со. Цо боху, у чеченцев нету писанной истории, боху цо. А вот у дагестанцев есть писанная история 2000 там или там больше, 2500, что ли, 2000 лет писанной истории, боху цо. Как понимать, дагестанцев есть 2000-летняя история? Каких дагестанцев? Вот это правильно разве? У чеченцев нету писанной истории, боху цо, а у дагестанцев есть писанная история 2000-летней давности, боху цо. Хьенан, как это понимать? Каких дагестанцев? Навана уьш сказочник, году присоединена Горному Дагестану, в 21-м году всего лишь. Хелна яц Дагестан. Это... Нет, да, и хилийта, да, это понятно. Им хилла йоцу хууш ду Дагестан. Но 2000 историю боху цо Дагестан. Каких дагестанцев? Декъаста, по русским источникам, даже царь Николай в 37-м году, когда решил Шамиля назначить владетелем Кавказа, он там и как раз таки и писал Декъаста. Это Кавказ. Потом она перевернулась. 2000 лет назад Иисус Христос волу хан ю, христианство. У нас же летоисчисление идёт оттуда. 2000 лет назад хӀун история хилла, хӀун история хилла вот в Дагестане, я не могу понять. То же самое тебе, может, и щас с западным соседям обратиться. Иза ду цара дийриг, цхьаъ ду. Нохчий декъаста аьлла. То есть я щас к чему прихожу, это деньга, тот же самый Бузуртанов. Они друг друга дополняют, они выполняют завещание Шамиля, они вот этот договор, акт капитуляции, цу тӀера дӀабовлуш бац уьш, у них, потому что другого нету, будущего, прошлого нету. Единственный акт капитуляции Шамиля только у них есть. Но он как раз таки подразумевает. Это разные вещи, иш эв ма эву, и цхьаъ дац церан. Восток, Запад — это разные вещи, не надо их путать всё время. Ну, чӀогӀа бертахь бу уьш, чӀогӀа солидарный бу. Собаде эксперт, цо кхин боху, хӀинца войны все начинаются с карты боху цо. История карта боху цо. ХӀинца ас диллина карта Зурзукетина реза хир вац, и он види. Иштта вай сулак ца кхаччалц. Собаде эксперт, хьайбелла. Аслан. Ас боху, гу ду, хӀинца и карти тӀехь ас река Сулак царна ду боху нохчийн территория. Так я это могу доказать. В чём проблема? Ас хӀун нийса диллина и карта. 21 года Сталинца дӀаелла, цара юьйцуш йолу Дагестанская область дуьйгӀана, до 1921 года Дагестан даже хилчи, Дагестанская область и ма Сулак дехьа хилла ма ю Дагестанская область до 1921 года. Так в чём моя карта? Вот, собаде хӀокхара сехьа болчу гӀазкхашна хьалха болу тӀом беш хӀокхара оккупацийна, а хӀинца вай латта хьадерзадаьлла карта дича, юха вай тӀемца даже хьадерзо дезачи, вай хӀун бехк бу? Какой привет, такой ответ дац и? Ладно, ставка этийша цхьа жимма. Хорошо, давайте немножко буксовать ца деш. Сентября хила езаш конференци ю, очень интересно будет, что же там будет. Ужурма, первый имам Кавказа, аьлча цхьа хӀума ду. Кхин хӀун боху, цо, Собадела, я согласен с теми ребятами, которые говорят, никакой земли возвращать. То есть деньга стоит на том, что чеченцам нельзя возвращать землю. Цара тахана чохь еш йолу дуьйгӀана, полный цхьа освобождение Новолакского района, освобождение Новолакского района бохуш, и чӀогӀа ду цара трубить деш от каких-то непонятных международных террористов. Они, как понять, международные террористы, цӀе яц уьш, они что, с неба спустились, захватывают Новолакский район, что ли? Я не могу понять. Или чеченцы они были, или, не знаю, аварцы они были, даргинцы они были. Цхьа цӀе хила ца еза церан. То есть, и хӀинца гойту цара полностью, и 25-летие. Багаудин вуьйцуш вац, Багаудин ма вац. Да, да, и ше Багаудин ца вуьйцу. Догахь хилла йолу, Кадарский зонахь хилла йолу, и церан шайтӀане гнездо ца буьйцу хетайо. Международные террористы, международные террористы бохуш бу иза. Освобождение, освобождение. То есть хӀокху денга вуй, иза, и цара юьйцуш йолу, и хӀинца и памятная дата, это всё взаимосвязано. ХӀокху денга цу тӀехь боху, я согласен с ребятами, которые говорят, ни пяди земли. То есть, вайн латта хьадала гӀерташ вац хӀокху денга. У них есть свои заморочки, свои объективные, честные чеченцы. ХӀинца хӀун боху цо? Вывод один боху. Они сильны своим единством боху. Вай ду цара. Вай барт хилча сильный ду боху цара. Вот и ду-кх вайн тӀе ца тоьуш дерг. Вай декъа а делла Ӏаш ду, кхин декъо гӀерташ бу, и религи царний декъо ду цара, и самый дезаш дерг ду. То есть, вай барт хиларх кхоьруш бу-кх уьш. ХӀинца шу веана хила волу мухаджир ву-кх болх беш шу дуьйцуш. Беш бу-кх уьш вайн. Ахлю сунна суьйли боху. ТӀаккха и цхьа вайнаьхаш ду шаьш бохуш йолу, уьш цхьа осетинчаш боху. Лохчий олу церах ас, вайнах бохуш берш бац церах. Лохчий, ну, осетинчаш бу-кх уьш. ТӀаккха буьйш берш кӀезиг бу нохчий дуьйгӀна. Со ву, тӀаккха кхин маситта эксперт, Зурзукети. КӀезиг ду-кх вай диснарш, короче. Хабат ю вайна гӀо деш, короче. Нахара, нахара, кӀезиг далахь, зато хабат ю вайн. Да, да. Давай, сарказм приняли, дальше пойдём. Ну, и внимание обратите, ешум дон, в контексте он кому, вот вопрос, к кому же он обращается, бохуш, ойла ю сан. Вот всё время у меня в голове. Хьаьнга деш ду цо къамел? То есть он обращается то к одним, то другим, иштта вот направление, обращение. Он ко всем обращается, эксперт, бехк ма билла. Он с салафитом обращается. Я просто хотел обратить на это внимание. Уьш цхьана бертахь бу уьш, они единый монолитный республика ю, это вот страшно, иштта дӀаваха гӀерташ ву. Кхетий шу? За этим сразу он потребует гарантии, что нохчи вообще никогда в жизни на территории Дагестана интерес хьахор яц, дош даккха боху цо, понимаешь? А и дош делларш муьлш бу вайна хууш ду, Ахьлу Сунна ЖамаӀат вовшах а кхетта, цара сосветлицкий судья хаийна, это вопрос не обсуждаемый, аьлла, сепаратный барташ беш Ӏаш бу уьш. То есть это всё прекрасно гуш ду. То есть царна еза хотя бы минимум гарантию, чтобы нохчи сказали, короче, ладно, хӀара шу ду, то есть вай кинуть бе боху вай вежарий, понимаете, открыто кинуть бе боху, что ни в коем случае не полезем, а тхоьга гайта боху, мы тут дальше будем из них создавать нацию и варить йийр ю шаьш и борщ боху, аварский хинкали йийр ю боху. Ауховш царна, короче, куьйгаш Ӏуьттур ду боху, то есть они насильно аваризировать будут. И также продолжать аваризировать кумыков боху. Не мешайте нам, дайте гарантии, что вы не вмешаетесь, ала гӀерташ ву. То есть он понимает, что такой гарантии никто не даст, но он надеется. Не, короче, эксперт, важа алитан зукети. Эксперт, я салафитов-то я понимаю, когда они, ну, короче, земля туда-сюда, эту тему убейте туда-сюда, это их братья-мусульмане по вере, 2 метра туда-сюда. Когда они говорят, я нет-нет понимаю. Но когда вот здесь, которые сидят, ламан марзочур, когда они начинают: «Ты чё про границы говоришь? Ты даже не хозяин своих штанов». Ишим, да, Кадыровн оьгӀаз бахана бу, церан личный хӀума ду. Не, асам, церан личный дуй, Кадыровн оьгӀаз бахана бу. Не, я не знаю, короче, церан нохчалла хӀойтне дона, къаьде бохуш Ӏаш болу нах. Нахар сихлур дац вай, сабар де вай, хӀунда аьлча тут вот в этой теме, вот с этой точки зрения, да, всё, что личное, должно быть уйти на второй, третий план. Однозначно, однозначно. Личное, да, дуй, обиды, личное, Кадыров, да, вийна, да, если у тебя национальный вопрос стоит, ты должен, да, хьайн дӀадаккха дезаш ду, национальный. Хьайн личный дӀадаккха дезаш ду. Цо де къамел, это не просто так къамел. Это проект. Азлан, хӀинца ас ладуьйгӀира, эксперт. КхидӀа цо хӀун боху, СВО хьан цо нохчий дегӀана, СВО дегӀана, иштта, и Кадырович дегӀана, не в лучшем свете себя показывать, али оттар хӀу дара цуьнан иштта хьайнца. Боьхамаш ю цигахь, и тӀом дика ца бо бохуш, одним словом, гӀазкхашна тӀехь бу, и Ӏуттуш хила хир ву иза, и СВО хьан цо, юха цо хӀун боху, къаьмнаш, кумыки, аварцы, лакцы, даргинцы, мы должны быть едины. Так, вай дегӀана, да ма дац и цу юхахь, цо дӀаволучу хенахь, ала ма элира, чеченцы это не дагестанцы. То есть, дегӀана, цо прямо хьан боху, чеченцы для нас угроза, бах цо. Так, латтанаш, хӀун боху цо, со велион. Так, латтанаш хьан цо, это наше внутреннее дело, боху цо. Чеченцы это не дагестанцы, а чеченские земли это уже ихнее внутреннее дело, это я думаю. Иштта дегӀана, цо деш долу къамел чисто дегӀана, нохчийн къоман мостагӀа къамел ду. Не лучшем свете боху ду, хьан, цара арми кхоллийтина аш, ну, шайга накъолла ма яра и, не лучшем свете, и тем более, дегӀана, ну, короче, туда, ну, в общем, шаьш кхин диканиг кхоллур яра аьлла, иштта движение. Сделайте на нас ставку, мы тоже сделаем армию, а так мы его не сделаем, боху, понимаешь? Я цаьрий арми 99-й годехь массарна почти оружие йийкъина царна, оружие карахь, карахь я цаьрий арми йоцуш бац уьш, буьхьаш бац, Там, если то же самое будет, мохали, равный противник, с безоружными проще, конечно, там власть де цари кара, герз да цари, а тут, если ещё против такая же армия, страшно немножко. А герз цаьргахь долуш да, царна дийкъант герз, хьаьрххе. Не, герз хилчам тоьаш ма дац, герза ду, дуьхьал герза ду, это не всё. Но армия юй профессиональная, единая армия, тӀом баха, штагӀан Курской областехь дуй, именно формироваться деш ю, вот, чеченская армия, хӀунда аьлча дӀогахь, Донецкехь, цигахь цара беш бегам тӀомам дуьхьал, это было так дуьхьал. Но именно тахана хӀара иза Курской областехь дӀайоьдучу мясорубка юй, именно цу чохь йогӀун нохчий дуьхьал дуй, уже Ӏемаш на самом деле, и кадыровцаш боху, сам армия юй, нохчий ма бай уьш кадыровцаш вай алах. Вот именно из Курской области хӀара хӀинца недели две дуьхьал, я уверен дуьхьал, и украинцаш хӀаллакбийр бу. Вот и дуьхьал, и нохчий армия юй, оцу чохь цул тӀаьхьа дуй, и Курская операция дӀаяьлча, гур дуьхьал, вот уже полноценная нохчий армия дуьхьал. Хорошо, вынудил ты меня. Цуьнах кхераш бу уьш, цуьнах кхераш бу уьш. Ты мне вынудил ставку сделать, я думаю, быстрее проскочит этот момент. Вот это вот мухаджир, который ходил этим христианам на их канал и жаловался русским националистам. А вот с ними он нормально, да? Вот суна шега по-своему, короче, суна, типа, он один атеист, каратист, аьлла, лавагӀай, но это работало у него, работает. Среди нас это работает. Цара вайна цхьа цӀе тиллчи, вай оп-оп, кату вайчун. И он прекрасно это знает. Но этот же чувак, цуьнан голосовой шишин, масала, жаловался русским националистам, которые говорят, что Сталин их бог и вождь, цаьрца нормально къамел деш вуй и жалуется. Вот нохчий, короче, специально там тӀе бахана, специально там тӀе бахана, чтобы научиться воевать, а потом они придут, короче, захватят всё, бохуш, къамел дина цо. И этот же разговор, вот недавно русский националистический канал тӀехьа юхакхалдаьккхина и разговор. Ан гӀазкхашна тӀе хало еш, бовда кечбелла нохчий, короче. Понимаете? Они, эти же люди, бух гучуболуш бу-кх цуьнан, вот, всё раскрывает, да? Да, да. Бала боцуш болу. Им плевать хотели они на то, что у нас, лишь бы порядок был, то есть, понимаете? А они их травят на нас. Кхетий шу? То есть болх беш ма бу уьш, поймите правильно, они работают, у них хорошо получается, кстати. Нет, тӀаккха и угроза дуьхьал СВО хьан получается, именно и Кадырован армех кхоьруш ма бу уьш, паника. ТӀаккха и Кадырован армех уьш кхоьруш, и Кадырован ма яц, нохчий арми ма ю, нохчий армех кхоьруш бу уьш. Уьш цхьаннех кхоьруш. Уьш до Курскехь нохчий бохуш долу эладитан тӀе а тевжина, шен юьйцуш хӀумаш ю нохчашна тӀе нехаш хьокхуш, кхетий хьо? Да, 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 да. Арми, марми дац кхузахь. Ты просто щас забуксовал немножко. Мог дӀавахийта гӀерта со кхидӀа, потому что это во второй части он объясняет, почему, откуда это, вот эта ситуация, почему сложилась. И армии, в кавычках или там без кавычек, армия, это ши пӀелг тоьхчарна тахана юй, кхана яц, это вопрос элементарно решается. Ну, вайн хаа ма хаьа. Но кхин ма дай вай дуьйцург, хилча дика дуй, хила еза, гӀарчӀа, шен, ну, къоман хӀума лардеш, хила безаш бу. Вот. Но вопрос в другом. Он это говорит, типа, короче, нохчи в принципе не состоянии что-либо создавать, аьлла, тӀе нехаш ма хьакхарий, история яц, но они обиженные, но он подразумевает во второй части, что это некая организация, которая всем миром правит, она сделала на них ставку, из них, короче, создают такую ситуацию. Царна арми кхаьллина цара, цара яй Кавказ дӀалуш ю цаьрга, мы не удел боху цо, понимаешь? Вот, и ду цо дуьйцург. Цундела эс тӀекхаччалц доккхур ду вай. ФРС хьахийра шуна. Да, да, хӀара дуьне шайн луъчахь Ӏийзош долу хабат яц, и бах заказчик, короче, нохчаша цара спеца дина боху. Уьш Ӏункарх хӀоттахь, неизбежное, это неизбежное. Нохчийн къам сацо долуш дац цара. Цундела йо, цаьрца цхьа а ма оьшуш яц. Самое интересное, гу ду аьлча. Если так, цо ма дийцар бакъ далахь. Нохчий всё-таки притворяются большинство мусульманами. Хабар цаьрга барт гӀур ма вац бусулба валахь. Делахь вай массарна вайн дуьнен тӀехь мел долу къам вайн ямарт дуй хиъ, вай вовший бен вежарий доций хиъчхьана, паргӀат хила там бара вайн массо а агӀо. Ну, по поводу, это правда, неправда, хазары, там, хабар, это можем отдельно просто поговорить, и цо хӀунда деш ду и къамел, цуьнан тӀехь кхин гӀерташ. Им продолжить дича дикар дара. Эксперт, хелча хала тар ма ло, жуьгташна, им же тоже не безразлично, хӀинца у территория тӀехь хеггйолу порядок, союзникаш, нормально союзникаш хилчхьана. Тем более, это в истории уже было, вай союзникаш хилла цаьрца. Им неплохо это, если нормальные союзники у них будут здесь. Почему нет? Вот, вот что, ну, вот смотри, мы не можем на погоду влиять, правильно? Ну, адам, человек не может. Он, цо шайн заранее кечло, цо куй оьцу, пальто оьцу, зонтик оьцу, вот, то есть он готов, да, любой погоде, да? Это, а в этом смысле, хьаьжчи, нас, в принципе, тут получается, вообще-то, по его версии, никто ничего не спрашивает, просто некоторые там организации решила там свой интерес протолкнуть и за кулисье вагӀа, же так, корж, короче, хьан тӀе ставка йира, а, нохчий боху, а, нохчий ставка йира, вайн цхьа арми кхуллур ю, ахча тоттур ю, гӀаланаш йийр ю вай, короче, из неё сделаем мощную силу. Так, короче, Дагестан, короче, Иран дӀаяккхал, Турция дӀаяккхал, Саудовская Аравия, церан интерес вай бала бац. Так, воккхахь черкеш бу, цӀа балор бу вай. Но в итоге мы такие добрые, а вай, короче, нанойх территория тӀехь долу деш Ӏийр ду. Сталин же нам обещал отдать. Понимаешь? И у нас есть история, Хазарский каганат. Мы же когда-то были, жили. Ну, с учётом прежних ошибок, можно такой, как бы, будущее заложить. Ну, второе, нах лело хӀума ду, коьртаниг гу ду, чтобы нас никто не использовал, лой до турбинаш шолани, с еврейш лоьхуш, вукху арабой лоьхуш, цхьа акха долу дой дас ца йитча, просто наблюдать и смотреть. Цо бохург хӀун ду, цигахь и Хабад хьагӀийчу хенахь, цо яхьа-яхьана и Хабад американцашца связать еш гира хьуна. То есть, хӀинца Америкица ду вай цӀахь долу Ӏедал, Хабад вай церан Ӏедалца ду, а Хабад уже Америкица ду. Йо, дон пекъара Апти хьагӀий цо, цигахь волу хьуна, у него отчество Аронович баха. Цуьнан ден цӀе Харон хилла ю, эццахь ошибка а даьккхина, хи ца диллина, Арон диллина цигахь дон. А так цуьнан ден цӀе Харон хилла ю. Просто и даже цуьнан отчество даже дон, еврейское ю аьлла дон, хьовзийна дон, хӀинца и жуьгташца, Америкашца, гӀазкхашна Ӏедална дуьхьал даккха гӀерташ дон, хьийзош дара иза газа дон, да пошёл он дон. Хьажа, цхьа вариант допустить ян мегий вай? Украинехь хӀинца суна цуьнан фамилия дага ца йогӀу, цхьа накъост вара, кхин ша, иштта ша жуьгти ву, цхьа сийна бӀаьргаш болуш. Иштта и дийр ду, важа дийр ду бохуш. ТӀаккха хӀинца и Крым, Новороссия жуьгташ шайна кечъеш хилча, Ӏаьрбаш юкъера сехьа бовла. ТӀаккха и дӀа Туркестанчех закрыть ца деш, иштта вайна тӀе ставка а йина, иштта и вариант ян гӀерташ бу те и Хабад бакъалла? Уьш Украина территория зачищать деш бу под жуьгтий, в этом я уверен 90%. Оцу Израилехь и тӀом баьккхина специально чу еттуьйтуш. Цигара тӀом ма бу специально бахбина. Украинехь берг санна бахбеш бу иза, хӀунда аьлча Цигара жугтий ма бу дӀабоьдуш. ХӀинца оцу жить небезопасно бохуш, цаьрга ракеташ чу а еттуьйтуш, они готовы шайн часть жугтий байа для достижения своей конечной цели. ТӀаккха цундела вай эцу Сулай-Колсехь цхьа къиг ялуьйтур ма яц цара иштта вайн вариантехь, примерно, нохчаша. Цундела арми ма еза вайна, и дан цуьнан армех кхоьруш бу уьш. Арми цара ши пӀелг тоьхна йийр яра, им проблема яц, главное, вот, кем они нас будут считать, либо недоарабами, либо нацией нохчий ши бух болуш. Вот вайх зависит деш ду-кх, кем мы представляемся. Вот и всё. Вай ара важа, Ӏарбой байракх эцна вай дӀадовдахь, иза палестинча динниг дина, тӀулгаш бетташ йийр ду вай. И они будут жить и припевать, хӀунда аьлча вай царна дуьхьал боху. Цхьа барт болуш нохчий хилам кхоьруш бу уьш, цхьа барт болуш вай нохчий хилчарна. И бу-кх церан кхерам. Къам ду дац, и ду коьртаниг. А община, это не то, это уже. Община праваш яц, община там вай ма Ӏер общине гӀерташ, вай хилла даьлла къам расформировать дар дойла, вай бусулба вециг, нохчи ваций, хӀан диниг, важий бохуш, и коьрта чу долуш ду вай. Къаммий, общиний, религий, динний, это вообще цхьа путать дина, цунах каша йина, гӀурт дӀабина. Феномен власти Чечни и супер большой отряд Ахмат боху цо. Ну, одним словом, и жуьгтий, Америка, цаьрца вай иштта гӀазкхашна дуьхьал даха лелош хӀума ду-кх цо. Жуьгташца царна юкъаметтиг лело еза, цхьа а проблема яц цигахь. Короче, у них агония, агония у них. Если поддадимся их провокациям, вот тӀаккха церан тӀехула дер ду церан гӀуллакх. Если не поддадимся, къам хилла дӀайийр ду аьлла, тогда нормально. А так, хьалхалера трюк йина, братья-мусульмане, помогите, аьлла, юха дӀа гӀовва, цхьанхьа дӀабойда, юха схьабойда, дуьненан, короче, дин даржо миссий тӀе а кхоьссина, дуьненна тӀом кхайкхина религиозный, эцу рельсаш тӀе юха, цуьли, церан Ӏилма ду цаьргахь, действительно, они умеют манипулировать нами. Эксперт, Европарламентехь, хӀинца уьш бусалба вежарий хетачара, и момент дагаяийта шайна. Вай нохчий заманить бина цара шайна гӀо дан, юха на весь мир обвинить бина цара, напали аьлла. Европарламенте вахана, сан фамили дага ца йогӀу цуьнан, цхьа мекх долуш ву-кх церан цхьа суьйли. Эццехь цо нохчашна йийцина хӀуманаш. Эцу ролике хьаьжчхьана, уьш мел вежарий бу, ган дезаш дара-кх царна. ЖожагӀатехь ву хьуна и суьйли хӀинца. ХӀун бара? ЖожагӀатехь ву хьуна иза. И волларг ахь вуьйцу. Махачев вара и. ХӀаъ, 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 вара Махачев, вара. Шайга тасалуча Горит синим пламенем. Даим вайн кӀел ког тийсина. Всю историю, шайн момент яларций вайн кӀел ког тесна нах бу уьш, уьш бусалба вежарий муха хета кхеташ вац со, церан мозгаш хӀун деш ю те? Уьш бусалба бац, бусалба вежарий бац, тем более цхьа а вежарий бац, уьш кавказцаш бац, уьш дӀо хьаяхна дуьхьал, империш санна. Вай уьш тӀаккха хӀун ю хаа ма дезара ду кетий, эцу динций шаьш использовать муха бойту нохчаш тӀаккха? Цундела уьш вай мостагӀий буй хаа дезаш ду-кх вайна. Уьш бу, вуьш бу вай мостагӀий бохуш. И мила вара и? Воккха стаг, бах, иштта цхьа опер ву, хӀун нах динчеран. Малхбалехьа болу вай лулахой оперш бу, бах, вайна кӀел ког тасса, цхьа хӀумаш язъеш. тӀаккха цаьргахьа гӀо доккхуш, шу ларлолушний, хӀунах динарг делушний бохуш, цхьа и нехан суна хаьа цаьрга, и терпеть муха дало те хӀума. Суна сайн нохчочун еш йолу кӀело, сайн нохчочун аьлла гӀониг суна Ӏотталуш ду и, и царна цхьа а Ӏотта а ца луш, цаьрца иштта в любви объясняться а деш, иштта дружить дало-кх цаьрга цаьрца. И ларлолаш аьлла, мишта элира ахьа, и ларлолаш, ларлолаш боху дара. Вай нохчийн махка бохучу хенахь, шайн цу ламара зурманаш а лоькхуш, тойш а деш, хьаьрха а буьйлуш, вай юьрташ чу охьабисина нах бу уьш. Салам алейкум, маршалла. Ва алейкум салам, маршалла. Веппи, и чӀогӀа хала, иштта, белла нах, мацалла леш, шело нах леш, белла нах некъа йисте дӀа а бухкуш, и къиза, къиза охьабаьхкина бу бохуш яздина ма ду церан сайт тӀехь, и вообще, къематде ду, и вирсаш тӀе а хевшина, бела а буьйлуш, хьататтабелла бохуш бу бам, но на самом деле, чӀогӀа иштта декъаза, тӀехаа ворда йоцуш, гӀаш, короче, инзаре страшная история ю цигахь яздина, как их переселяли с родных мест, как они плакали. Я, цхьа воккха суьйли вара, ваьлла иза. Цо дуьйцура шаьш тхайн юьртара нохчий Ӏаш болу латтанаш тӀе, нохчий юьрт. Шаьш уже укхартахь Ӏийга шу аьлла, определить дийна меттиг шаьш чу даханчу хенахь, печа тӀехь боккха ечахь, кхахкина жиг ду охур девх. И жиг дийра ша оху, шен дагадогӀу оху. Ша зимиг вара оху цу хенахь. Делахь, кӀентий шу. И церан синкъераме нисвелла волу нохчо хилла, къонах, Дала декъала войла. Он рассказывает, как он вспоминал в детстве ша. Радовался я, когда мы с гор спускались. Марша ма гу шу массаьрга. Марша вогӀу. Вай берг ссылкера цӀа беча, последний раз карт хьажийта аьлча, даже ца хьажийтинарш бу. Царна юкъахь диканаш ма бу олу, тӀаккха вай вежарий ма бу уьш, бусалба ийман дерш ма бу царна юкъахь олу, ийман дерш хӀумма олуш бац шайчаьрга. ДӀа шайхе хаьттича, иштта цхьа под сомнение дуьллу цо и вопрос юкъа, иштта цхьа кего дезаш нисло и, вукхеран наркоманаш бехке ца хуьлу, короче. ХӀуъа дичи цхьа а бехке ца хуьлу, иштта цхьа бехк боццушехь нохчий, иштта цхьа бехке уьш. Оккхул и хасуху Магомадов, и хилла, кӀант, Дала декъала. Церан уггар диканиг Ӏабади ву, дехьа эфир чохь хиъаш дош чуьрча аса. Оцу Ӏабадис шай, и абади йо вай, и Бужартано и ши хӀума саца хӀунда ца йо аша, цо дуьхьал хӀун эр, аша Кадыров хӀунда ца сацо боху? Как это понимать? Причём тут Кадыров, глава республики? Русских пабликов повторяет. Не придирайся к личности, бехк было он. Не, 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 и дика ву, и дика ву, и уггар диканиг ву, ва, Ӏабади бохуш, оцу чохь дуьйхьа, Ӏаш ма бу уьш дуьйхьа. Цо элим сразу элира цо. Вай аша дуьйхьа, и Бужартанов, и Абадиев, и саца ца ло шу шуьга аьлча. Аша Кадыров хӀунда ца сацо боху? Вот его ответ. И дика хилар, я. То есть он тоже, он подтверждает. Иштта манипуляция еш, гӀуллакх деш буй нах. Они привыкли вот такими манипуляциями. Он неосознанно, отбитая личность, не надо, оставь, он повторяет всего лишь вот эти вот нарративы ингушских пабликов, всего-то. Цунах база, ну, цхьа абади, да, бабуин ма валла. Ас ма бийца боху, 90% такие там. Потому что у них другого нету, у них другой истории нету. Но всё-таки есть надежда, что сюли помогут им, руку подадут. Эй, понимаете вы? Сайга хаьттича, ша берг цхьана метте чу гулбалийтина, потом объяснил бы, кто редиску сажает, кто его красит под землёй. Ах, больше, цхьана метте гулбалийтина догӀу. Чони же лара определить бахтар, кто свой, кто чужой. Атеист стенга баха, тӀаккха баца бохуш. КхидӀа дог ца де, Зузуки дина. Продолжить. Вай, со сацве, вай, бо, вай, тӀе сабар де, аьлча, сийсалуш вацара, вот тут уже всё. ДӀаели же мотивации. Выдохся, да? Да, мы всё, да, разобрали вроде бы. Суна веш яц и суьйле уча. Вот, суьйле болчу дагӀо я, вот им донеси то, что ты хочешь донести. Дика дацара, под рукой хилла, дика дацара, ала дезарг да, аьлла, дӀавохуьйтур ма вара, а тут щас догоняй их щас. Да нахрен он Эксперт, цо сайт, цхьана стримехь Даргин ван аьллара хьуна ша, по нации дагадогӀу, дагадогӀу суна. Да, он там то ингушом, то этим, значит, хӀумаш ду цели. Его задача, просто они, их мало, скорее всего, энтузиастов, они, цундела роляш, короче, вынуждены менять. Коьртаниг гу ду, питана дукха царна шайга, всё у них вот, массо а хӀума и нохчийн Ӏоттар йичхьана, и всё. Манипуляции ю, полный рост дӀайоьдуш. Вот вайн юкъа а хевшина, шайн гӀуллакх деш Ӏаш бу, короче, не знаю. Ладно. Пусть так. Хаттар дан мегар, эксперт. Ну, кху чохь мел волчуьнга боху ас. Тахана цара дуьйцуш дерг го вайна. Юха дӀадийца дуьйладелча, юкъера барт боху хӀуманаш дийца а боху. ХӀун дан деза вай, вот? Какой выход из этого? Я цхьа противостояние, цхьа пропаганда еза вай, хӀун дан деза вай? Ну, сайга хаьттича, я бы не делал бы ставку на пропаганду. Надо диалоги вести, дискуссии вести. А пропаганда, да, лергаш дакъойла, чу етта, это уже другая история, это не наша. Цундела ХӀунда, эксперт, непосредственно кто это разводит, цигара источник, и исток, источник. Оцу нахаца контакте вала, я цхьа хӀума дан подтянуть ван, къамел дан возможность юй вай? Возможность йолуш, гонах хьийзаш берш буй, уьш бац, их же использовать. открыто: «Так, ты кто? Ты полезный идиот или говорящая голова? Вот, значит, слушай внимательно». Хьайн шайхаш дӀакхача делла бохуш, их же использовать обратно. И всё, атта ду-кх. Уьш, например, уже WhatsApp чу, массо а чохь чукхуьйсуш ма юй цара уьш. А мы ничего, цхьа вай деш хӀума дац. Бакъдерг дийцича, цунах кхечанхьа ца хилийта. Жамалди, хьажал, был момент, делахь, хабар дан муха кхочу те, хӀун дан те, хӀун дан, къийсам къийсаро хьарах, пайда болий те, мел пайда хир бу аша. Вот был случай такой, хаттар дара, хӀоттина долу хаттар дуй, делла долу хаттар, ну, ши цхьа хан яьллачу хенахь, цхьа ира даьллачу хенахь, до шайхас бахара аьлла, жоп хьадеачи, это уже был показатель, что этот человек всё-таки донёс этот вопрос туда, куда надо. То есть тебе не надо было искать кого-то, ты, значит, хьайн дӀакхачо деза хабар коьрта чу диллина, цуьнгахь и жоп дац, и жоп ца хилчи, Ӏад вуьту ахь хье ца веш. И жоп хьакараде, тӀаккха къамел дийр ду хьуна аьлла, Ӏад вуьту ахь. И жоп доцун дела, хьоьца къамеле валийчи, он вынужден искать ответ. И цу вагӀо лулахочуьнга хотту, и кхечуьнга хотту, он пока дойдёт до шейха, он получает ответ, и тӀаккха хьавогӀу, суна жоп карийна хьуна аьлла. То есть ты уже потревожил своим вопросом всех его шейхов, то есть, понимаешь? И след. Я хочу сказать, вай масийтта платформа ю, нийсо ю, дехьа АЦР-ш ю, ЗакаевгӀера ю. Ну почему никто цхьа а ма реагирует? ХӀунда ца до цара решевать хӀуманаш? Вот это, почему мы одни сидим здесь, рассуждаем это, почему все не подключаются к этому? Эксперт, хьажа, и болу и накъостий, и дуьххьара чу беана, и дин къовсург ду бохуш болу. Хьажа, и цхьа а вац иза чохь. Самый цхьа серьёзная проблема яра обсуждать деш ерг, будущее национальное. Им всё равно. Бег чуьра гулбелла дӀабаьлла. Никто не остался, им плевать на национальный вопрос. Да, это серьёзный национальный вопрос. Дарий, жоп дезаш дарий, оьшучу хенахь цхьа а вац, гон. И дийца волавеллачу хенахь, и гӀуллакх дӀа ца дохуьйтуш хабар юкъа лоьлхуш, къемат де дина цунах. То есть косвенно они тоже играют на руку вай мостагӀий, потенциально мостагӀий. Цара шаьш хьабохку, шаьш вай мостагӀий ду, вай-м за ба, вай-м Ӏаташ ду, вай-м, вай вежарий ду, лулахо ду, хьалавахь, иштта хоьттина-кх хьалабо. Ну, церан даг чохь дерг кхин ма ду, церан шайн даг чохь дерг хьадийшар, хьадийцар, вай мостагӀий. Вай а сурт гуш а, Аслан, минута. ХӀинца а сурт вайна санна, оцу кхечарна а ца го, цхьа а вай ца къовсуш, вистхуьлуш. Почему? Оцу массо а чохь йоьдуш ю-кх цара дуьйцуш дерг. Все они видят, почему это они ничего не говорят. А дукха доккха хӀума. ХӀинца, допустим, хӀара информация яри, если вай са разжевать дина, ю са жоп лаха дезаш информация ма яр, на самом деле, простой хӀума дац хӀара. И цаьрга хаттар дала дезаш ду-кх, аса накъосто дуьйцург хӀун ду, хьадийцал. Так, Муслим, хьо дика хууш ма вара, или там Сулейман, или там Жабраилов ву, Жамбулатов ву, хьанех, минлех, короче, и так далее. Костецкий, цуьнан ден бокъ, отвечайте, бокъ. Кхетий, вот цунна жоп деза, хьо хӀун боху, хьо дуьйцург хьалсел бохуш, да, беркъала ветта везаш ву-кх иза массарна а, цаьрга жоп де дезаш ду. Неважно, что ответит. Эксперт. Кадыровс дала ца оьшу, Кадыров делает армию, этим он даёт ответ. Жоп дала дезаш берш. Ас дуьйцурш кхин бу, понимаешь, ас суал валийта, жоп дала дезаш берш Закаев ву, Джамбулат ву, Муслим СС ву и так далее. Ас аьлла, повторить де, со бостнен дуьйцуш ву, со ладугӀуш вацахь, ладугӀуш вац хьо, ас бохург ду, и хӀара ма Деш вац, хьан мысль продолжить деш ву. Ну, понятно, жоп хьало, то есть все те, которые говорят нам, как правильно жить, пусть отвечают на этот вопрос. Вот это сталося дуьйцу, ну, вайна санна ца хезча ма бац олуш, Дурзукетти, вайна санна хаза ма хеза царна, почему они молчат? Дукха доккху. ТӀаккха эфире хьакхайкхина ответ разобрать де аьлла дийца, кхин деньгас дина долу къамел. Ну вот, и Юха а хатта дезаш дерг вай ма ду, кхетий? Эй, вайна оккхул тӀекхуьйсуш яра, Поклёпаш ю, яра иштта, цхьа а хӀума а ца олуш, Ӏад мел Ӏа дукхо хьан тӀе а кхуьйсуш, Ӏаш ма буй олуш. Хотя бы цхьа официально йина, цхьа заявление еш бац олуш. Официально бу бохуш, лелаш нах ма бу олуш. Это а ду вай дуьйцург. Уже WhatsApp чохь ли, массанхьа чохь дӀасакхуьйсуш ю-кх цара, вуй голосовой оцуьнан. Ана вас мила ву ца хаьа, бакъдерг дийца. Вот царна как Антитеррор, нету. Царна как раз выгодная информация ю-кх, и цӀахь долу Ӏедал еврейшна болх беш ду ван Ӏай аьлла. Наоборот, короче, они царна хӀун эр дара те бохуш, иштта Ӏаш бу уьш. Нормально ду-кх, тӀетовжар бу-кх уьш кхин, наоборот. Лахара, лахара, ЦӀер беш ма бац а хӀума вообще хьехош ма бац, цӀер беш ма бац а хӀума хьехош, кхетий? Уьш карзах бахарш дац и дийца, цӀерчеран бала а бац. ЦӀерчеран гӀуллакх дац и дийца. Уьш, наоборот, вай карзах бахарш лелаш бу-кх уьш. Карзах бахарш лелаш бу-кх. Кхетий, аса иштта всё равно хада ма гӀайта цхьана моменте терпение. Понимаю. Китае, Джамалди, вот ты внимательно. Вот цӀерачара шуьна хӀун хета те аьлла выставить йина, то есть шуьна хӀун хета те, только аккуратно, ойла е цу тӀехь, ойла е хӀума ду шуьнара аьлла, иштта йиллина массарна доступно. Оха шайн тхайгара хӀума ца олу, но далахь, у нас есть мнение, но хочется ваше мнение услышать, бохург дуй. Иштта аша шуьна хӀун хета, шуьна хӀун хета? ЦӀерачеран мнение хеза яц, эксперт, хьан даш юккъера. Хезар яц, суна хаза оьшуш дац. Главное, чтобы каждый пришёл сам к своему мнению и вопрос. Тидаме деллина, талла теллина, агӀар боху. Сам вай мнение ши тахан. Аз на официальном уровне хила дезаш дац а хӀума. Каждый чу вай дийцча, хӀун нислан ду? Понятно, Джамалди, всё понятно. Тебе тоже нужен диктатор, который указывал бы, куда идти. Вот и всё. ЦӀерачара хӀума ала дезаш дац. ЦӀерачарна дуьхьал волуш ма ду, и цӀернаш шайн арми еш бу. А вуьш хӀун деш бу? Вукхара ала деза. Цо бохуш ду, суна хезна WhatsApp тӀера чу. Вай цхьа а вовшах къасто везаш вац суьйлаш, тӀаьхьа вайна юкъа къасторг ду, вай тахана армиш кхолла еза, иштта а хила деза, иштта а хила деза бохуш юьйцу голосовой ю-кх иза. Суна хезнарг. ЦӀерачун армех кхерабелла ма бу уьш. ЦӀерниг шен арми еш ву, у него всё нормально. А вуьш хӀун деш бу, Джамбулат, Закаев? Зудзукъоти, къоти, шун тикток войска йий, цхьа саг вац чохь кхераш, нереально шун тикток войска. Нереально. Шун пашлами, шун нергуши би, шун нерници би, нерници. Ма дийцахь, хӀуманаш ма дийцахь кху чохь, оьшуш дац суна. Дийцийта, дийцийта, дийцийта. Дала ма дийцахь. Вай дегга, аз цхьа бала бу, аз массеран бала бу. Вай тахана, иштта, вай ма дац и уьш дуьйцуш, но дуьйцуш хилча, цхьа а дуьхьал а ца олуш. Именно голосовой йинарг вац, и хьо чӀогӀа историк цхьа хӀунехь динарг ву аьлла, ша истори хӀунехь динарг гу нийбаш кхуй, мел лекъ йийца а ийца, хьан чу дуьйцу къамел ма дуй иза. Оцу накъостаца дийца дезаш ду аса, хьан верза хьо мила ву? Мичара даьлла хьуна бух? ХӀунда кегош ду ахь аса аьлла? Всё, кхечаьрца дийций, къийсий бохуш хӀума дац и. Цхьа доступный волчу саг. И Мухьаммад вистхилийта. Аз, то есть, хуьлуш вацан, ца бал бац, ца новкъост ма лу, шун аудио кхычун орахь, гӀалгӀай къамах орахь хьаэхаш до, зудкаьжний зи, царг яхаз. Шун нир яьлли, шун яьлли нир, кхы яьлла. Шун маса хини нир. Шун маса хини нур яьлли. Лохчи йий, шо лохчи, маса ца хини къотал дина. Хьо зуд зурдзукети вац, хьо зуд зукъути ву. Хьо ю, хьо зуд зукъути. Хьайн ян сий ян, лохчи, хьайн ян сий ян Буданови, хьайн ян сий ян Буданови, къот ду хьо, бойсха. Ну, бег нохчий бу ба, аба. Хьайн дуьйцу дона, юха, Мухьаммад, тхьо мила ца дийцийт, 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 дийцийт. Ох, хьакхалаш дона ас. Суьйлий вежарий бий аьлла хатташ цунга. Буданов, эцу хӀири бу шун, кхин гена баха ца еш шун, цига къастадайша аш. Шен нана гуьржишна кӀелхуссур ерг вуй. ДӀаяьккхайша, и хӀумаш обсуждать ма ейша, хӀу иза. Цаьрга дӀа а ма дийцайша вообще. Сар, иштта чу яа валахь, сразу дӀаваккха аз, оьшуш вац хьуна, дуй. Ца оьшу питумаш дуй, оьшуш дац кху чу. Вай бохург дерг ду. Тахана цхьа официально цхьаммо, цхьана саг аз распространять деш делахь, вай тӀекхача вевзаш саг велахь, верзахь, оккхуза чу къастадайтахь, хьуна тӀекхочуш вац, тет-а-тет вац, вовшах лата гӀерташ вац, оккхуза чу цхьанхьа хьайиллахь аьлла, цунна тӀекхача возможность йолуш, цуьнга связи вала, цхьа а вевзаш саг каро вац те хьуна аьлла. Ша вац аьлла цо. Ша вац аьлла цо. Ша вац аьлла цо вистхилларг. Он открестился. На ровном месте питана ду-кх аса лелош дерг. Валлахи, ду-кх. Питана дац, вайн хир дерг ду-кх, вайн угроза ю-кх и, хьан гучудаьлла-кх и. И церан чаташ чохь дерг ду, хӀинца цо чохь хилла волу и Мухьаммад вара и правоверный. Иза шайн чаташ юй, шайн юкъахь дуьйцуш долу хабар ду, цо чу веана дуьйцуш. И стаго дийцинарг шайн идеологи, шайн национальный идеологи ю церан. Именно нохчашна дуьхьал. Маршо хьалатве, хьалдала бекхам белуш. Вай массо а вист мел хилча метте, ма дийца а хӀуманаш, ма бе а уьш, ма дийца бохуш Ӏаш. А ани а мел дийца, иштта хьан чу доьттуш Ӏаш бу-кх уьш, доккха хӀума а ду-кх. ХӀума ца ду-кх чу, маршо. Ахьа ма дийца, ахьа ма дийца, вай вежарий ду аьлча, лохчий ю олу цара, кхетий хьо? Отпор луш, олуш ца хилча, цундела лохчий хийта, атта хийта. Бехк бац хетчий. Куьг айина вахана, дена, куьг айина вахана. И Мухьаммад Ӏад Ӏаш вара шуна вист ца волуш, иза хьалато мегаш ду шуна. Вай ваша ма вай, гӀалгӀа ма вай. Ай, ашхӀаду биллахӀ. Вайнех ваша хьалатвий. ВаллахӀи, и накъост суна-м ца го, иза шуна гуш вуй? Велахь, бойсхар а, милла а велахь, ваша велахь, деваша велахь, осал цхьа ца оьшу хӀумаш дийца, дӀавай мегаш дона. ГӀуллакх дац кху чу хӀуманаш дийца. Ина осетин Кулумбекос 92 года вайтана вуй. Валлахи, ца хаьа, а массо а Северный Кавказ уже вайна дуьхьал аьлла охьахиъна, вай хӀун дина царна дан? Цхьа а вац вай цига вуьйцуш, вай пачхьалкх меттахӀоттий, вай гӀуллакх дийча Ӏаш болу. Йош бу-кх уьш, массо а Ӏуьрг. Массо а бац, именно вай латтанаш шайн кара дерзийнаргаш бан, шайн бала бергаш бий, которые зацепило. Именно латтанаш юхадала ца лаьаш, которым придётся вернуть. Да, да, да. Салам-маршалла ду шуна, Дела салам-маршалла ду. Дела салам-маршалла, гӀур маршалла. А Мухьаммад чохь вуй те? Ду лахахь вон хьалатвинчу Мухьаммад правоверный. Дела Мухьаммад. Дела да, лар тӀаьхьа багара дош долуш дац, уда волу цунах хьалатина. Латве, латве, латве. Цо дуьйцур дац и хӀумаш кхин, аьлла ваьлла иша волуш верг. Зурзукетиг ала дийш дисина дара цуьнан. Воккха стаг ву, иштта хӀумаш муьйца Зурзукетис цхьа а хӀума аьлла дац. Freedom Зурзукетис, наоборот, девнаш да, оьшуш дац аьлла, вай нацизм и хӀумаш оьшуш яц бохуш ма вуй цуьнан. Ву цуьнан и хӀума аллал. Со Глигви ву, и Мухьаммад сан ваша гӀалгӀа ву, хьалатвинчу. Маршо, хьан ваша ву, хьан ваша велахь, тхан иштта ваша а лоруш ву. Ну, ваша велахь а, цхьа ца оьшу хӀуманаш дуьйцуш хилча, сацо декхар ду ахьа а, ас. Вайна юкъахь иштта хир ду аса. Оцунна хӀумма а аьлла ма ца бахий, Зурзукетти велахь, милла а велахь, Зурзукетти кху чу цхьаьна а осал хӀуманаш дуьйцуш, кхин хӀума дуьйцуш вац. Хьан чу а ваьлла сразу Зурзукетти кхуза ечу кхин тема ю, оцу темех лаьцна делахь цхьаъ дара аса. Вуьшта эрна, эрна хӀунда цу юкъе юха а барт бохабан хӀуманаш хӀунда дуьйцуш ду вайна юкъе хотя бы? ГӀалгӀашний, нахчашний юкъе аьлла гӀо ду аса. Кхузахь юьйцучу кунза эгӀа. Хьол суьйлиший, церан юкъе бевлла, уьш бу цхьа кхин керла голосовойший, дӀайоьдуш политик ю. ТӀаккха шен по теме хьажа а хьаьжна аьлла, Зурзукетти эцциге личку дӀаала йиш йолуш ма ву аша олуш. Аьлла цо, Жамалди, хьалатвайти, цуьнга хатта а, хьан даш юкъа йолу делахь а, иштта хьоьца цхьа бакъахьара къамел дийр дара цо. Дела, суна-м ца лаьа цуьнца къамел дан, аса цхьа мелла а сиха а ву, как я могу ему объяснить. О, Жамалди, о, Жамалди, леррина вовшах а кхетта, леррина консилиум йина, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь лечить ван гӀиртина, гӀиртина, всё, пациент не подлежит лечению, шайга методаш применять дичи гӀуллакх лацахь, подлежит усыплению аьлла, вывод йина, чекхдаьлла цуьнца долу гӀуллакх. Аса цхьа ладугӀуш иштта, наггахь латош дӀавоьдуш. Ну, цо бух болу-м цкъа конструктивный диалог цуьнца ялуш яц. Жамалди, цо суна лички чохь аьлларг аса хӀокху аватар тӀехь выставить ма дина. Бойсхар, адам хьалатве, аса ца хууш, Далла, ну, юкъара ваккхар нисделла сан вистхила гӀерташ. Вистхила, метка баьллачуьра вистхила вара-кх. Маршалла ду шу. Ӏаш дуй шу товар санна? Ӏаш ву. Мила ву дисквалифицировать винарг? Мухьаммад правоверный бан. Яр Зурзукети, хьан цхьа а прогноз йий, и вай хӀинца юьйцуш йолу и событеш йий, хегга йолу срокаш я хезан, я хьайн прогноз ялахь, цхьа мохале, ма ца хегга йолуш событеш, я хийцамаш бий хӀинца хегга болу, цу суьйлаш дуьйцуш долу хӀума, кхидолу хӀуманаш. Ну, глобальный вай къоман связанный. Максимум 5 лет. Йоккха срок ма яй, сон бар кхесехи хег да меч. На что я? От 3 до 5, 3 и 5. Если раньше закончится, и мы не успеем это всё осознать, понять и принять то, что нам полезно, вай тишхьал ду шуна, цундела расслабиться не надо, надо больше, глубже изучать историю, надо всё это переживать. Цхьа еш йолу цхьа яккхий проект ши, международный аэропорт, уьш шега чекхвелчул тӀаьхьа. Укрупнение региона будет. И тӀом цул лаьттаг бахаш ва, оха, я цун связанный дац и. И тӀом ам хӀинца гӀазкхаш выиграть бийр бара цхьана шарахь. ТӀемца связанный ам да и дерг. ТӀом гӀазкхаш выиграть бийр бу однозначно. Бойсхар, Freedom хьалачи. А, вай ху ду тема, ху ю? Ху деш ду вай? Зур ду, что цхьа жимма. Соном цхьа разница яц, хьакъ и выиграть, но цунца дац оха кхаьа. ТӀаккха цунца связанный хилац кхин тӀемца. Хазари восстановить деш ду-кх тхо, Адам. Хазария, Хабат, наш союзник. Да. Ну, нормально, поддержки вай, да, и Шу страх яц по поводу арабов, уьш напрасно ю, цундела, короче, можете забыть, мы на подмогу. А, цхьа страх яц цигахь, страх шу хьабо по поводу арабов. Ну, аса вообще иштта, можете выдохнуть, волцунах. Со братья, кӀелхьаро йийр яц аьлла, шу кхо вуй? Хабат, я договорился, мы договорились с экспертом, эксперт проявил инициативу, короче. Вайн дацун царах излуш Ӏаш, бакъдерг деза, ца вообще причина ца хилла, царна хьалха страх держать де. Шайн да хьакхийца валийца. ХӀинцалц ма валлар. Вайна юкъе гучаяхайша, къайленаш, вайна юкъе гучаяхайша. Та, вайна юкъахь дуьйна, дац гучудаккха дезарг делахь гучудаккха. И дика ду вайн пайден дерг билггал. Оцу суьйличо раскусить декхар ша ерг план, короче. Ва цара рисовать еш цу планаш царна дехаш дац, вай суьйличо планаш рисовать еш уже несколько веков хватит, наверное. Вай план рисовать е, вай шабаш бита-бита шайн да хьакхийца валийца. Ма чӀогӀа дуьйна дац и шарахь. ХӀинца и по поводу арабов боху, хӀинца вай по поводу дуьйна вот этих же гӀалгӀай, по поводу вот этих же суьйлий. Ну, вайгахь мел йолу страхаш кӀезиг хӀума дац уьш. Оцо реально, оцо кхераме хета вайна уьш. Адам, цхьа а кхераме дац. Вазах, Жамалдин, сабар. Вазах ас арабел опасный нах бу кхуьш. Жамалдин, сабар деш. ХӀора волуш ван, иза денгас, дин долу къамелехь, заметить дирий цо хьагӀош долу къаьмнаш. Бехк ма биллахь, Зурзуке, динга хӀу занимать деш ву вообще, мила ву? Ну, и цхьа ву-кх цигахь, не последний человек. И тахана кху чохь хилла мухаджир тайпа сакам вац? Вац, он идеолог аварского народа. Яра ишам суал валийтеш, хӀинца аш заметить дирий, цо кумыкашам просто так тӀе ийзош бара, цо кумыкашам цхьа чот хеташ вац. Ну, церан муха дара, и хьалхе дуьйна, и Сталинс иштта, и образовать йичарна дуьйна, церан чётко ши-кхо къам дуй, основной, царна юкъахь екъа яра и должносташ там, республика иштта, народообразующая эр ду-кх и, аварцаш. Ши къам, ши къам да, даргинчаш, аварцаш. Ну, шиъ-кхоъ хилийта, там много, дӀасакхосса йоккха ма ю Дагестан, там министерств много, то есть церан чётко екъна яра. Аварцаш как бы народообразующий дара, хьакимаш в основном аварцах хила везаш вара, юха даргинец вара хила везаш. ТӀаккха чисто дуьйна царна тӀаьхьахӀоьттина лакийций, ну, там, кумык чисто так символически иштта. Иштта екъна яра церан. Иштта екъа а екъна, иштта цхьа, как бы, шайн цхьа дай болуш, ну, цхьа да хир, ши да хир, иштта кхо да хир, и чётко хьабохуш бара. Цо олуш хезирий шуна, дуьхьал хӀинца вайн варягаш бу чу эгӀуьйтуш, дуьхьал. То есть хӀинца Москвано и церан клановый, дуьхьал, и егги, и коррупция ма ю, дуьхьал, и уже надоело вот это, чисто уьш гӀазкхи эгӀа беш Ӏаш буй, церах накъостий хир боций. Цундела цаьргара иштта дӀа а лаьхкина, но Меликов хьан а ваийтина, варягаш бу цигахь, то есть там уже цаьргара хьабаьккхина, и там буй, и тӀаккха кхузахь хьагуш дерг хӀун ду, Кадыров муха вала вацахь, цхьа да ву, цхьана дано еш шен частный арми бохуш, кхиссар юьйцуш вара иза, дуьхьал частный ялахь яцахь, нохчий ма яй арми, Кадыров тахана ву, кхана могуш хир вац, но и арми юьсур ма яй, оцу армех кхоьруш ву и тахана, СВО ма хьагӀийра цо, дуьхьал. То есть, дуьхьал, и паник ю церан, кхин хӀун ала гӀерташ вара со. Церан ю паник, вайн причём ю, вайн цхьа опасность ю церан паник вош. Ю опасность, что мы поведёмся на их риторику и споткнёмся, что вайн юкъа питанаш туьйсу, кхидӀа продолжить дийр ду, и гуш ду вайн религиозный тематика, чӀогӀа карийрзина царна, на этой основе вайн юкъа питанаш деш бу, цундела надо это вот межрелигиозное противостояние нохчийн къоман юкъахь, придётся, наверное, было бы лучше мораторий объявить на 2-3 года, чтобы думали о другом, о других проблемах. На самом деле, Хьалха ваьккхина мила ву оцу группе, хьалха ваьккхина? Хаттар дара. Муьлха группе? Суьйличо юьйцуш йолу группа яц, и Хабати, Шабати, церан главный представитель мила ву? Иза-м цхьа Хабати яц, Мабати яц, и догӀу иштта цхьа хӀума ду моттий догӀу, Москва сигналаш еш бу иштта вай Хабати яхьа а яхьа Америка. И вай дуьйцуш хилча, иза а дийца Зурзукетий, хьалха ваьккхинарг мила ву? Берлазар хирг хир ву. Мила валахь суна бен дац и догӀу, ас боху, хӀун да и дац ас. Важа дийца баса, дийцахь суна ца хаьа, хӀинца ахь дийцахь, веза хеташ дукха шу дац, Ӏедал дезаш ву аьлла Рамзанега, эпти вейта ма вейтийша, Делан дика ма вейта. Причём эпти? ДӀаваха цхьа пал дуьйцуш ву и наласт. Цхьа конкурента бу, цхьана башан. Да, до лоьхарг сан цхьа хӀу. И да, эца Кадыровых кхоьруш, церан Кадыровых личный хӀуманаш ду гӀер ду. Не, и церан хьалха ваьккхинарг ахь юьйцучул и Шабат ю, Мабат ю, цара представитель. Соловьёв ю, Шабат, и Шабат ю, ца хаьа. Соловьёв, Апти ву. И дийца бара сан, иза дерг хьаделла, до Ӏарбоши молланаш санна тӀехьа а ца лечкъош дац, и ша дерг хьаделла. Ас хьоьга хьаделла, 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 сан мега. Зурзукетий, Саваден, Бабай, Сизбек АстхтӀимар веанчохь лам чу хьала гулбелла оборонять динарш бац царна, массарна а шаьш вовшийн вежарий буй хиъчхьана, дика хир долуш ду-кх ша дерриге. Хьалха ваьккхинарг мила ву алийша база? Ахь ала хьайна хаьа, хьо хьоьга алийта хетарг, хьо эхь хеташ ву, ахь ала, хьо тхо долу нохчий вац, вистхуьлуьйту хьо, вистхила, ма-дарра дийцахь, дац. Яр Зурзукетий, хьан дац? Цухолчо, гӀазкхи меттахь ма аьлла и ши послание, и хьаьнга я те и послание? Нохчашка я, гӀумкашка я, гӀазкхашка я? Москва, Москва, Москва. И дерг хьаделла Зурзукетий. ХӀара до, хӀара до СМ бохуш йолу лохчо ю, дац цхьа придурок. Вара иза, ма чуьра, Кадыровн цхьа личный хӀума ду цуьнан, сан Кадыровн цхьа личный хӀумаш дита а дити, хаттарна дала жоп ло дац, дац, ала тӀаккха. Со цуьнан цо хӀун боху? ЛадугӀа, ладугӀа, хьайн вывод не, хьайн шайн-шайн хетар. ЛадугӀуш вара, хаттарна жоп лош, ладугӀуш Ӏаш ву. Ас баха ма баха, и Хабат, Мамат, это просто тӀекхуьйсуш хӀуманаш ю, Хабат аьлла юха до Америкица, и связать дина Америка хьагӀий цо, ю Апти ваха а ваьхьна дуьхьал, да хьагӀий цо, Аронович аьлла, да, какая у нас Израиль есть. Израиль олуш, да, оцу тхан юьртахь Израиль, Израиль. Не, иза Хабатто ша дерг дуьйцуш, и дийцахьара хьан йиш ялахь. Ас олу хьуна, ахь ца алахь. Дийца, дийца, ва Дела, доккха баркалла ду, хьо аьлла валахьара. Иза Хабатто хьалха ваьккхинарг Апти Аронович ву, Соловьёв ву. Уьш бу-кх вайн хӀинца паргӀато яц бохуш берш, ладогӀалаш оцу балха. Васи, харц ву хьуна, абсолютно не в теме ву хьуна. Йо, темехь яц, Ӏовдал ву. Апти веа чу кхерам бу, Апти веа чу кхерам. Суна бац Апти веа чу кхерам. Сабар де, букс ца еча, теш сабар деш. И масалан валин ву цо, вот, например, аьлла. То есть это что значит? А цо боху, салафитчик, это я считаю, что он с салафитом обращается. Понимаете? Еврейш бу бохуш аьлла, вайна дуй, нехчалаш тхьа. Суна Апти хилчи, Рамзан хилчи, Къуддус хилчи бен вац, оцу Нохчийчуьра нохчий хилчарна. Цу арми йича. Не, не, ас сайна хета. Хьом ю Ӏовдалун, сабар де, эсен, сабар де, хьом ю придурок. Хьо дӀадуьйцуш, кхеташ яц де он, да не, лично он ала ца, вуди де он. Он де он, сабар де, сабар де, зузукети. Он са объёмный хӀума ду дуьйцуш, хьо юкъа метти хьала, са Апти йийцо, кхи йийцо. Суна Апти, Рамзан, Ахьмад, Тумсо бен вац. Да, суна хеза, придурок, ха, сала скорость ца ховш, не абех, брат. Да, я придурок, хьо цхьана тӀехь зацикливаться дац. Ас хьоьга юха дахам, свободне, свободне. Апти хилча хӀун ду цигахь? ХӀумма дац, ас ма-дарра дийца бахара, кхин хӀумма ца боху. Не, свободне, суна Апти хила лаьа цигахь, вот хӀун ду цигахь, хилча хӀун ду, Апти хилча хӀун ду? Ингуш хилийта цигахь тӀаккха. ББ, ингуш хилийта. Суна таханлерчу дийнахь оцу Россия царна дӀаяхьа лаьа кхара нохчий, хӀунда аьлча суна хӀара Россия еза. Суна хӀара Россия еза, хьо ца кхета, суна и Москва чохь нохчий хила лаьа, тӀаккха хӀун ю цигахь проблема? Суна Хасбулатов муха вара иштта йогӀун, парламентехь нохчий хила, премьер-министр нохчий хила, министр нохчий хила. Санна ма хилалахь тхуна. Хилалахь, Хасбулатов законный кандидат вара, Дудаев велла оьшуш ма хилалахь, пурум дац тхуна. И Хасбулатов витина хилла дарий, и Дудаев боху агент ю, и чу веана цо цӀийла керча нохчий къам де. Цуьнах святой ван лелаш ю ЧДП. ЧДП-но Дудаев святой хӀунда веш ву хаьий шуна? ЧДП опирается на Конституцию 92-го года. ЧДП вообще слабакиш ю. Ибрем вуй гуш ду цигахь слабак. ЧДП вообще. ЧДП. Свободен, етита соьга, соьга, соьга. Хьо вай яьккхина свобода деш вац. Мичахь яьккхина ахь свобода? Мичахь яьккхина ахь свобода? Мичахь яьккхина ахь свобода? Тахана, ничего себе, цхьа тӀом выиграть бина, охьахевшина Ӏийна бац, хӀун дийца? Зурзукети, Зурзукети, 6 августа 96-го года 800 кӀант гӀала чу вахана, кӀегамира а тоьхна, ядерный держава юьхьӀаьржа а хӀоттийна, араяьккхинера-кх Нохчийчуьра. Нохчий кӀентий. Сражение яра, сражение яра, сражение выиграли. Сражение, чеченцы всегда выигрывали сражение. Дальше что было? Сражение яц, сражение яц, тӀом выиграть бина, ара а баьхна, договор, ахь хӀун дийца, дийца, Зурзукети. Дальше вай бусалба вежарш кӀел дахийтира-кх вай. Бусалба вежарш кӀел дахийтира-кх вай. Паниковать. Аух мохь цхьа ву чохь. Свободен, аух мохь цхьа ву чохь. Аух мохь цхьа ву чохь. Аух мохь. Хьо чохь ма вуй, аух мохь вуй хьо? Он. Вуй. 200 тысяч, 100 тысяч вай нохчий къоман дакъа дуй оцу Дагестане, аух мохкахь. Свобода ярий цигахь? Свобода хиларий 96-й, 98-й, со Дагестане ахчанаш дуьйш. Ица а Зурзукети вай цигахь паргӀат болу битан бац, питун ма дийца. Вай а хӀуманаш къастолли нах меттабаллалц вай дитан дац, аса гӀаста ма дийца. ХӀу а ухийца. Хабат дийций, хабат. Свободен, Абак. И аух мохкениг вистхилийта, свобода ярий аух мохкахь? Яцара. ХӀинца яц. ХӀинца Ингушетияра, хӀун ю, Псидах мохкера, орстхой ва ву чохь цхьа. ХӀинца яц бахцо. Эцара кхин свобода, хӀун дуьйцуш ду шу, хӀун дуьйцу Вай, цхьа свобода яц. Дитан дац, цхьа свобода яц. Зурзукети Абдулатипов, глава Дагестана, 2004 года, Бажевец къамел деш аьлла цо. Ельцин до начала Чеченской войны отправил меня в Дагестан. Сиц волшун 30 секунд. КъинтӀера довлаш. До начала войны в Чечне за полгода ша Дагестане, вот, там, и ещё в другие кавказские регионы проверить настроение, вот, кавказских народов, как они отреагируют на войну в Чечне. Другие народы, кавказские народы, не, вообще ещё плевать ду элира, а вот дагестанцы поддержали войну, они поддерживали её. И поэтому Ельцин начал её. Если бы кавказские народы были бы против войны в Чечне, то эта война не началась бы, бахара цо. Так что цигахь нохчий цхьа. Делда бехк ма билла, хӀун дуьйцу ца хаьа хьуна, делда ца хаьа, делда ца хаьа, бехк ма билла, да. ХӀокху аьлла хӀун боху, хӀорш ах территори мостагӀана бу а йитина, свобода йо шаьш бохуш бу. Шу хӀун свобода ю, дехьа а ух мохк дуьхьал, бухахь бу, Малая Чечня бухахь ю, хӀун мичахь ю свобода? Кстати, насчёт Ауха, то вопрос тархса. Хочу ответ лораш. И восстановление Ауховского района в составе Дагестана ю по закону. Салаф, салаф, дийца душ. Мадар. Са лечкъа ца деш. Бурден, Дурзукетти, ас ал хат, меги ас ши-кхо дош, вахлаг вац. ХӀунца тахана вай мел динарг, ты к чему подводишь? Хаттар ду-кх сан. ХӀунца вай оццул Мы проиграли. Мы проиграли. Мы проиграли. Нет, мы проиграли. Къонахий бац, ма ца боху. Мы проиграли. Проиграть дина, второй тӀом бу. Первый тӀом бу. Договор подписать дина, Собар де, секунду. ХӀокху кхаа шарахь, иштта дуьйцуш, вуьшта дуьйцуш, хӀинца хӀокху чохь бакъдерг дуьйцуш ву. Хьадийцийта, Россица хила деза боху. Хьадоьллуш ду вай, марша. Да, марша догӀу. Хьадийцийта иштта, он один раз хоть в своей жизни бакъдерг дуьйцуш ву. Чем Россица хилийта лаьа боху. А вы ему так не дайте, не перебивайте ему, дайте ему рассказать до конца. Россия, полная Россия, Россия, да, Россия, что давай, мы тебя слушаем. Хьадийца, хьамадар, хьадага, хьадис, давай. Нейтральный мой, нейтральный военный, нейтральный русский канал. Давай, хьадис, ладушку. Мадар дийцла. Дийц до, дийц до. Россия, Федерация Россия. ХӀара Россия яц, хӀара Федерация Россия. Федерация хилча сайна манипулировать дан йиш ю сан. Нохчийчоь национальный субъект ю. То есть отдельное государство, которое образует федерацию. ХӀара федерация ялахьа, по правильному часть управления они должны отдать по квотированию, по численности. И федерация еш йолу къаьмнаш дуй, гӀазкхий ду, татараш ду, нохчий бу. Иза хьалха эш буьйцуш ву, Зурзуке, хьалха а ма витта эш буьйцуш ву. ДӀа ма доладар деца, дӀа ма доладар деца. Да, это уже эш буьйцуш, ма дар дийца, ма дар дийца, ладугӀуш бу нах. Не, не, муха дуьйцу? Айлар-кх суна Россица хила, Россия хила, Россица хилийта лаьа. Федерация Россия, Россия, а, Федерация, Россия, Федерация, Федерация. Проиграть дина бацо, проиграть мичахь дина хьадийца, мичахь дина вай проиграть? Ой, Абак, чӀоза дитира, гӀуллакх доцуш, дел даба гӀуллакх доцуш дитира. Ага, выиграть динера. Собане, а выиграть динера. Не, не, уже он понял, что ошибся. Ва чу бан, дов эскар ара а дехкан, договор заключить дина. Охьа ца вайшна. Хьо вела, хьо вела, хьо. Собане, хьо вела. Жамалдин, и ца бах цо, в стратегическом плане проиграли бах цо. Аух мохкернаг висхалийтиш. Аух мох, вай выиграть. Аух мох, шу паргӀат доллери. Цхьа хаттар да, яр, ахь юьйцу вариантал, да, армяне сеннег бегӀе яц тӀаккха. Шайн отдельное государство, но у Россия чохь карахь вег, мел ду нам карахь долуш. И вариант яц бегӀе тӀаккха. чохь холчул. Нет, федерация Россия хилча, федерация Россия хилча, хьо федерация боху ду хьай? Валлахи, биллахи, таллахи, вер со зурза кехта вуй. Шай Ӏедал да цаьрий на чёрный день, чохь баиш, еккам каралаьцна, и дац баьгӀи. Чу хайна Ӏачал. Ир Ӏедал муха ма хаьа, сегодня одно, завтра другое. Цхьа тешам боцу Ӏедал ма да и. Вайн отдельное государство йин, чохь дац баьгӀи. Со, подожди, отдельное государство в каких границах? Исконных наших. Чеченской Республики Ичкерия. Ичкерия, Ичкерия, исконных землях. Да, да, да. Свобода, хӀинца цхьа отдельное государство Ичкерия боху. А ух мохк юкъ боху цига. Вот именно, ялгӀарчу ворхӀ со, вай ма ду вай тӀаккха. Это маленький кусок, полностью на исконных. Подожди, подожди, ты хочешь, чтобы тебе было хорошо? Подожди, подожди, тебе, подожди, подожди, тебе хорошо, а ух мохк хьадбича мукъа буй? Наверное, сразу ца нисло иза, цигахь пункташ яра, цигахь до какого-то года дӀаелча хан яра, юха нислаш ду. Не получилось, не смогли. Ма хӀунда дуьйцуш ду ахь, Дела, зурзукетти? Ма дийца ахь, цхьаннахь кхечахь. Собар де, собар де. Аш независим. Масала, сторонник ши иштта, юха иштта. Сторонник. Более объективно. Дов къам бидал, бидал, Адам, Адам, сабар де. Хьо мичахь вара, хьо мичахь вара, хьан дийца зурзукетти, тӀом буьйцуш мичахь вара, бакъдерг дийца. Со волчехь, со волчехь, точно, со волчехь, точно. Зурзукетти, сабар де. Сабар де. Сабар де. Эй, а личный момент тӀедаьккхина, и тема затронуть дина. Сабар де. Сабар де, дукъо. Сабар де, ахь хӀунда даьккхи иза тӀе? Аша хӀунда даьккхина? Независимое государство. Сабар де, вистхилийта, в каких границах? Всё. Ахь боху, ахь боху, ахь боху, ахь боху. Всё, понятно с тобой. ТӀаккха хӀинца сабар до ахь? И мила вара, Жамалди, хьоьга, важа мила вара, и цхьа скобкаш йолуш цхьаъ вара, цӀе яккхийша, цӀе яккхийша. Ай, дукха даш, вообще, мы обсуждали кхечо дина къамел, вайх лаьцна дина къамел. Как это понимать? Как мы должны понимать? Сабар дой, ахь сабар дой, ахь хьайна тӀедерзийна ша дегги. Ахь хьайна тӀедерзийна, я аьлла, пайда боцу яьккхи хьай тема. Дер дерзийна. Дер дерзийна. Собар дайш, цхьа секунда. Ахь сабар де, ахь сабар де, сабар де, скобкаш ег, сабар де, ахьа вообще пайда боцу даьккхара. ХӀунда даьккхара? И хӀинца вистхилиг вац, селхана догӀу салафиташ, охьа поддержка, хьо со брат, сабар де, сихмало, тему закрываем, тӀаккха шайн чу-чу чуьйр ду, тема закрыть яйта, тӀаккха. Хорошо, тема закрыть еш ю шуна. И дийцинарг а до, цуьйли махкара вахийна, вайх лаьцна дина къамел, муха кхета цунах ала, иштта вовшийн батош ца оцуш, кхетар дарий те вай, вайна хӀуьттаренна ду, гамонна ду, диканна ду, гӀонна ду аьлла, обсудить деш дара. Юкъа а иккхина, цӀераш, цӀераш, вообще понятие яц, хьан хӀун къамел ду, хӀун дуьйцуш ду. Хьадел меги ас, эксперт, хьадел меги ас. Ахь дилча диканна хир дара, ахь масийттаза аьлла кхуьга, хьан даста. Давай сначала до конца комментировать де цу дина къамел. Сабар де, соьга алийта, хьо стукач ю, хьо стукач ю. Хьан яза, эй, сабар де, сабар де, сабар де, ша хьан дост боцург, дастийта, ма даккхийша, пайда боцург, ма даккхийша. Эксперт, эксперт. Селхана Муслим эсэс шаьш кортош дӀайохур ю шу аьлча, хьо хьуна тӀехӀоьттинарг со ву. Хьо сан брат ву боху. Сабар де, хӀинца хьан даст волавелча, может, кхетам чу вогӀур ву, может, ты не понял. Сабар де, вистхилийта, дастийта цуьнга. Мегар дуй хӀинца хьадасте? Шин дешшехь хьадасте. Дукха цхьа юкъа ма гӀерталаш тем, бойсхар, дӀавайла. И суьйли вуй, ма дарра, тхьайн паргӀат. Цу дин къамел иштта вайна муьлхха чӀагӀо кхета деза, иштта, объяснить дича. Цундела бац, хьадоьлла аса нахана и хӀума. И суьйли вуй, и къамел дина волу, собар дел хӀинца, ладогӀа. И къамел дина волу суьйли аша хӀокху чу а даьккхина, уже масийтта сахьт тӀе кегош ду, и гӀуллакх кего оьшуш дац, кхин дӀадерг тӀехьа а ца дуьллуш. Оцу суьйличо дӀа, и дӀа ма волавеллина цо аьлларг, оцу группировке хьалхаваьлла, и Шабат, Мабат юй, аша юьйцуш йолу. Цунна хьалхаваьлла Соловьёв вуй, Соловьёв лайв вести еш волу, РТР. Иза Апти хьалхаваьлла ву боху оцу гӀуллакхана, дац. Ца боху, хьо нийса кхетта. Хьо ца кхетта, всё ясно с тобой. Вообще понятия не имеешь, о чём он говорит. Со велон. Хьо кхетта вац хьуна. Суьйлича, суьйлича, чу кхочуш, яц, нах, клюнуть. Олуьйту аш цуьнга, да. И ши стаг оцу юкъахь ву ма аьллина, и лор тӀехь доций хӀунда ца хаьа шуна? Эй, придурок, ладугӀа. Соловьёвый Апти карахь ю федеральный резерв дуьйгӀна. Ахьа юьйцу. Ца хаьа суна, цуьнга лаца ца доьгӀа ахьа, лор тӀехь вуй хьо. Ас ладоьгӀа цуьнга, ас ладоьгӀа, хьо придурок яцахь, хьо жана вас дуьйгӀна. Федеральный резерв массо а доступ долуш. ХӀунда ахьа цуьнга придурок, иштта доккха, иштта доккха дуьйгӀна, хӀунда ца деш? ХӀунда ахьа цуьнга иштта? Иштта доккха цуьнга догӀу. Нормально къамел де кху чохь, цхьа придурок боху саг вац, кху чохь мел верг нохчи ву. Нормально вистхила ца хаьа. Лохчи ю, и лохчи ю, и ю, короче, ву чохь дуьйгӀна. О, чохь лохчи бу шу. О, цхьа провокатор ву кху чу веана велахь. ТӀадам а хӀоттийна, хьан веана, цхьа цӀе хӀоттийна, цхьа хӀоттийна, хьан чу ян вала. Собар де шайн. Декъе вай нохчо лохчи бохучун. До ингушиш бах шуна, до ингушиш бах шуна, цара мийр беттар бу шуна. Беттар бу мийра. КӀентий, кӀентий. Беттар бу мийра, беттар. Хьоьга дуьйцуш хир ду иштта къамел. Я хьайга дийца, хьай иштта Ӏеман дер дохур ду, а сен дуьйцу хьай? Ва и дийцча хьуна мегаш ма ду, цара аьлча мегаш волуш, аса аьлча хӀунда ца мега? Суна ца хезна цара. ХӀун олуш ду ахьа, верзан ахьа, хӀун олуш ду? Байракх лело дезаш дуй, ду цара аьлла. Олуш ду, цхьа берт ма вац со. Собна и лохчи бохуш волу абади цӀоган кӀелеван Ӏаш ма ду шу дехьа, целоваться а деш цуьнца засос. Цо аьлла, суна ца мега. Иза абади ву. Ас хьоьга иза абади ву боху. Абади, абади, Кадыров. Абади. Хьуна реза болуш, аш ма бац хьоьга ла а доьгӀуш дуьйгӀна, да? Абади, реза ду шу, реза ду шу. Аш со араваьккхира, аш Абадиев сацаваьлча, шун дуьхьал хӀу элира? Кадыров сацаваьлира цо. Абадиевс вай барт ма бохбе, барт ма бохбе. ХӀунда хӀу и алийша, и догӀа а ца деш, и хӀунда? Зукетти, юха а оцу питимаш тӀе хӀун воху хьо, доккхун ду-кх, Ӏалей, лай ду хьо. Ша специально вайтинчу санна, дӀа иттуза аьлча, ма дийца а аса, цхьа хан, шен хан тӀейогӀу ю. Собар дийша, собар хилийша. ЙогӀур яц, валлахӀи, йогӀу ю. ВаллахӀи, йогӀу ю. Массо а хӀуманна тӀе яа а ма ена. Собар хила. Я гӀалгӀай ма бийца, я суьйли ма бийца, дийцинарг вуй, это другое дело. Ма дийца хьо массо а хенахь, хьо ву-кх оцу чу, я темаш разводить деш лелаш. Даим массо а гӀазкхи хӀунда ца вуьйцу? Оцу гӀазкхичо гӀазкхи нах йоцу нах дуьхьал лелош, уьш хӀунда ца вуьйцу? И гӀазкхи вайна хӀун ю хаьа, ну и вайнахи бохуш, братья мусульмане бохуш. Уьш хӀун ю хаьа вайна, уьш ма чӀогӀа хьайна бан хӀума ца 300 тысяч, вай 300 тысяч вийвина Ӏаш беш бух буй? Свободне, гӀазкхи хьалха болу, гӀазкхи, да, веза воккхун дела, ас гӀазкхиш хьал вац вай хьо, ас элсманела, жоьжахатела. КӀентий. Хьо Абадиев Сани бузург. Грамотно саг бойса, хьажа. Нормально, грамотно саг во. Абадиев Сани бузург царна хьалагӀатта вой хьо. Ӏад бита, дебилов, оставь, бита. Уж уже тысячи раз бицна вай. Даьлла, хӀинца дӀадерзо деза вай, давайте, кӀентий, вай. Да, да, дӀадерзо деза, бро. Луьйш декъал йогӀийла шу массеран а, хӀу ю иза, юха пятница, цхьа а иштта чу вогӀу ца вогӀу хьош, хьаллатор ю вай. Абадин, куьг хьакхалаш. Реза хила, бойсхар, собар хиларна, дӀа ца вай. Не, яра хӀуманаш вай, йиш яц вай, лелда. Куьг хьоьхуш лелаш ма дац тхо иштта, массо а санна дац. Мила, Зурзукети, соьга луьйш ма вацара, Абадин. Куьйгаш Муз-Махьмуда хьоькху, Муз-Махьмуд вуй, цо хьоькху куьйгаш, тӀехьа бу аша тӀе а куьйгаш. Нохчий бац куьйгаш хьоькхуш лелаш. Отводи, ребят, ба. Оцените вы, Дуда, хӀара дӀакхийди, хӀара. КӀентий, шун массарна а Дела реза хуьйла, буьйса декъал йогӀийла шу, Дала диканехь вовшахтухийла вай. Нохчий Ӏадика йойла. Ӏадика йойла.